Sai, tau ʻai ʻetau kiʻi fakatalitali, ka māfana ʻi hotau ʻaho ʻi he ʻaho ko eni, ʻe ke tau fanongo ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fai ko e mui ko ē. Fai ko e hiva ke tau hiva. Himi pe ko e chorus, ko e hā pē ko e hiva te mui. 156. 156. 156. Ua, tolu. Mālō. Foʻi hiva mei he tafaʻaki ko Taione ko e fekau mālōlō. 287. Pea ko e 289. Ua, tolu. Ua, hiva. Veesi 3, tafaʻaki ko eni ʻo Taione Ua. Ua, tolu. Kātoa. 101. Hangē naʻe ʻikai ke mou breakfast he pongipongi ni. ʻAi mou kiʻi malimali mai. Ua, hiva. Veesi 2, kulupu pē mo ko eni, ē? Ua, tolu. Kātoa. Veesi 3. Hiva mai pē, ko e tama ko eni loto ko eni. Ua, tolu. Kātoa. faingamālie ke toho ai hoku ʻuha tāpuaki he ʻaho ko eni. Sai, ongo kiʻi finemui ko eni, ua ko eni, vaha mo ko eni. 320. Ua, tolu. Soko, ko e laini ko ena fakatai ko ē mo Suve mo Samu ki mui. Mo hiva ange e soko. Ua, tolu. Kātoa. Mālō. Misi, ko hao, mihi. Ono, nima. Ua, tolu. free blood, ʻoku ʻi ai haʻo foʻi inu. 43. 29. Mālō. 219. Fika 4. 23. fakaʻosi. Sai. Tau kiʻi tuʻu ki ʻolunga, tau hia e foʻi hiva ko e ʻOtua ko e teke fakataha. Ko e kiʻi tuʻu ko e tuʻu ko e suku na mohe nautolu, e fai hiva ka na mohe nautolu. Mou kiʻi tuʻu ki ʻolunga, ke kiʻi fakamāmāfanaʻi. Ngau, tapu mo e exercise e lotu. Mou kiʻi tuʻu ki ʻolunga. Ko hoi tuʻu ke lava tuʻu ki ʻolunga, tuʻu ki ʻolunga. Ko e kiʻi meʻa pē. Ua, tolu. ʻĒmeni. ʻOku mou kiʻi ʻā, ʻe te u malava ko te ē. It's a great day. ʻE ʻOtua Māfimafi, ke afeitaulalo hoʻo ʻAfio, ʻe hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ke kau fakataha pea mo kimautolu ʻi he fakafeangai ʻo e pongipongi ni. Laumālie, ʻo fofonga mai ʻi ho kakai houa ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafifio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hono taloni toputapu. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei, loto houngaʻia, loto hangamālie ki he ako tutuku ʻa e Kolisi ko Piula ʻi he kolo ʻo e kau ʻāngelo ʻi he hoʻatā efiafi ko eni. Tau lau ia ko e monū pea mo e tāpuaki ʻa e fakakoloa ʻa e ʻOtua Māfimafi, pea tau ʻinasi ai ʻi he tāpuaki hono hokosia ʻe he ako lolotonga pea mo e siasi ʻa e taʻu ʻe 130 tupu mālō ʻi he fononga pea mo e pilikimi ʻa e ako ʻa e siasi. ʻE kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he pongipongi ni ʻi he tala kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni, kae ʻatā pea mo e motuʻa ni ke fakahoko atu kiate kitautolu ʻoku tau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e lotu ʻi he hoʻatā efiafi ni, ʻa ʻeku talitali lelei kiate kimoutolu. Muʻa ke talitali ʻo e pongipongi ni, ko e ʻuhinga ko ʻetau kau fakataha ʻi he potu tapu ni, pea mo e fakaafe fakalāngilangi ʻa e toʻu ola ʻi he taʻu fakakoloa ni, ʻa ʻetau fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ʻa e palesiteni ʻa e Misiona Tonga, palesiteni ʻa e Siasi ʻAhofitu, ke hoko ia ko e tokotaha ke fakaafe fakalāngilangi pea maʻa e Kolisi Tutuku Piula ʻi he taʻu ko eni. Palesiteni, ʻoku mau lau ia ko e monū pea mo e tāpuaki. He koloa ʻoku faifai pea mau lave ai he pongipongi ko eni. Lolotonga ʻoku ke kei meʻa he sea, hoʻo hoko ko e palesiteni ʻa e Misiona. Pea ʻoku mau lau ia ko e monū pea mo e tāpuaki he toʻu ola he pongipongi ni, ke mau talitali koe ʻaki ʻa e loto ʻoku hangamālie, ʻa e loto ʻoku fakafetaʻi, ʻa e loto ʻoku fakamālō ʻi he pongipongi ni. Mau lotu pē ia, tuku pē muʻa ke hoko e koloa folofola, fai ʻa hono okooko, ke fai pē mei ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho, ke hoko ia ko e tāpuaki maʻamautolu ʻi he houa ko eni. Talitali lelei ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Faifekau Sonatane Kātoa Vunileva. Ko e tāpuaki ki he ako tutuku, he ʻoku kei talamuka pē. He naʻa ke hoko pē ko e kapiteni ʻi he ako tutuku ʻa e Kolisi ko Piula, he taimi naʻe kei fakakoloa ai koe ke ke ngāue pea maʻa e siasi. Mau lau ia ko e monū pea mo e tāpuaki ke talitali lelei koe ʻi he pongipongi ni. Talitali lelei ʻi he pongipongi ni ke aʻu atu ki he faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Konifelenisi pea mei Tonga, Sione Manu, he pongipongi ni. Ko e meʻa mai ke fakakoloa ʻa e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, pea ʻoku mau lau ia ko e monū pea mo e tāpuaki. Talitali lelei atu haʻa faifekau kuo mou meʻa mai he ʻaho ko eni, ke fakamonū e koloa ʻo e ʻaho. Pea pehē foki ʻeku talitali lelei ki he kau palesiteni kuo nau feia mai ʻa e hala fononga. Mau lau ia ko e tāpuaki ʻo e pongipongi ni, ke talitali lelei kimoutolu ʻa e kau muʻaki palesiteni ʻo e ako tutuku, kuo mou tā mai ʻa e fihi ʻo e hala fononga, kae ʻomautolu ʻa e pongipongi ko eni. Talitali lelei ki he palesiteni ʻo e ako tutuku ʻo e Vaotā Koula, hoʻo ʻafea e feohiʻanga ni, pea ʻoku mau lau ia ko e tāpuaki ʻetau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. ʻElia ʻi he pongipongi ni, ko e tāpuaki ia maʻa e kolisi tutuku. Muʻa ke talitali ki he laumālie kotoa pē kuo mou meʻa mai ʻo e ako tutuku. Tuku pē muʻa ke hoko e ʻaho ni ko e tāpuaki, feohiʻanga kuo tau kau fakataha ai. Tangataʻeiki palesiteni ʻo e ako tutuku ʻo e vahefonua ʻAmelika. Fakafetaʻi ʻoku mau laumālie ki he ʻOtua Māfimafi. ʻUli pea mo e tafoe ʻoku fai pea maʻa e kolisi tutuku ʻo e ako tutuku ʻa e Kolisi ko Piula. Mau ʻofa lahi atu kiate koe pea mei he touola. Kuo ke fakaʻuliʻi hotau vaka, pea kuo tau lele ʻi matangi, pea kuo fakahua, pea ko e lā naʻe tuʻu, kuo kamata ke mapakipaki ʻa e lā ko eni. Ko e ngaahi peau hake he hala fononga. Ka ʻoku fai pē ʻa e fakafetaʻi, naʻe kei ʻi vaka pē ʻa ʻAtonai Sihova ke ne fakamaʻu kitautolu ʻi he kaokao ʻo e Kolisi ko Piula ʻi he pongipongi ni. Talitali lelei ki he toenga kau ʻōfisa ʻi he pongipongi ni. Touola, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e fua fatongia leveleva e fakahohaʻa. Tau atu. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue ki he hoʻatā ni. Ko e 155 himi. 155 himi. Ke mou meʻa hake, ke tau hiva. Talu ʻeku tui kia Sīsū, ne u māmangia au. Fakahā ʻe he Laumālie, ko ia kuo ʻoʻaku. ʻOku ou ʻilo ia, ʻoku ou falala mo tui ki ai. ʻOku ne mafai ke tauhi ʻa ia kuo u tuku ki ai. ʻIlo ʻene ʻofa mo ʻene tauhi au, ʻo ne tali ʻeku lotu mo ʻaloʻofa mai. Hono nima ne lavea, kuo u tuku ki ai. ʻA ʻeku moʻui ni vaivai, ke toki foaki mai. Neongo ʻe mole kotoa, toe pē hoʻo ʻofa. Ko e tuʻunga pē ia ʻeku hiva fiefia. Kole ke mou meʻa hifo, tau kau fakataha he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e Tuʻi ʻo langi pea mo māmani. Ko e ʻOtua koe ʻo e ʻotua kotoa pē, pea ko e ʻOtua koe ʻo e ʻunivēsi ko eni. Ko e ʻOtua koe naʻa ke folofola pē pea hoko. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke fili ke hifo mei he māʻolunga, pea ke hifo ki he māʻulalo. ʻOku mau fakafetaʻi atu he pongipongi ni, ko e ʻuhinga ko ʻemau maʻu ha ʻOtua hangē ko koe. ʻOku ʻikai te ke lau ho ʻOtua ko ha meʻa ke pīkitai ki ai. Ka naʻa ke hifo he tatau ʻo e sevāniti, ʻi he tatau ʻo e tangata, pea ke talangofua ʻo aʻu ki he mate, ʻio, ʻa e mate he kolosi. Ko ia pē, ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻa homau maluʻanga. He ʻikai ke ʻilo ʻe he faʻahinga ʻo e tangata pe te mau tuʻu mei fē. Kae fakafetaʻi ko Kalevale, ke mau tuʻu ai he pongipongi ni, ke mau fakamalumalu ai he kolosi ho ʻAlo, ke fai atu ha fakataufolofola. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē, pea fakafetaʻi naʻa ke fofonga mālie ke fakatupu kimautolu. ʻO ʻikai he taʻu ʻe 200 kuo hili, ka ke mau moʻui, pea mau fakahoko fatongia ʻi he 2025 ʻi he māmani ko eni. ʻOtua, ʻoku mau ʻilo ko e kuonga ʻoku mau moʻui ai, ko e kuonga ʻoku tuʻutuʻutāmaki. Pea kuo tala pē ʻe hoʻo folofola, ko e ʻuhinga ko hoʻo ʻofa mai kiate kimautolu. Telia naʻa mau mūnoa pē he ngaahi mālie ʻo e moʻui ni, kae fiemaʻu ʻe hoʻo ʻAfio ke mau fakatokangaʻi e ngaahi fakaʻilonga ʻo taimi. ʻOtua Māfimafi, kuo ke hanga fakaulo e ngaahi maama. Kuo ke fakaʻilo mo fakatokanga kiate kimautolu, ko e kuonga mavahe eni ʻoku mau moʻui ai. Pea ko ia ʻoku hake ai ʻa e lotu he pongipongi ni. ʻOtua, kuo fai ʻa e ui, pea mau kau fakataha ʻi he vāhenga Hōfoni ʻa e kau ako tutuku ʻo e kiʻi ʻapiako ko Piula. kuo ke fakaʻatā ke tuʻu he puleʻanga, pea tali ke mau hoko ʻaki ʻa e moto, ko e teuʻi ʻa e tamasiʻi pea mo e taʻahine pea maʻa e ʻOtua mo Tonga. Kuo kehe homau fonua ʻi he ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ha maluʻanga ki heʻemau fānau. Kuo holofa e ʻākolo ʻo Selusalema. Kuo feʻaluʻaki faʻiteliha pē ʻa e fili. Ka ʻoku mau lotu atu, ko e kaveinga ngāue kuo ʻi heni ʻa e tangataʻeiki palesiteni, kuo fai e kīvoi kīkītaki e kau ako tutuku Piula ʻo ʻAmelika. Ko e ʻuhinga ke fai pē siʻano langa ha fakamalumaluʻanga, ke hoko ia ko ha toitoiʻanga ki siʻi fānau fefine, ke fai ai siʻonau akonekina. Pea ko e ʻuhinga ko e aʻusia, kuo aʻusia ʻe he kau fefine, pea mo e kau tangata naʻa nau fou mai ʻi he ʻovava māhanga, pea fai ai ʻa e manatu melie. Pea ʻi he ʻaho ni, kuo fai hono tātānaki kimautolu ʻe he toʻu ola, ke fai homau toe fakamanatua, ke fai homau poleʻi, ke fai hono fakakolekole ki homau ngaahi loto ʻe ʻOtua, ke fai ha lukulukuʻofa, ke fai ʻaki ha ngāue ʻofa pea maʻa e ʻAfiona. Kae tuku pē muʻa ʻEiki ke mau toe fakamanatu pē kiate kimautolu, ʻoku ʻikai ko mautolu ʻoku makatuʻunga ai ʻa e malava ngāmeʻa ia ʻa e ʻAfiona. Naʻe mei ulo pē uloʻi afi ʻi ha toe kiʻi fuʻu ʻakau kehe, pe ʻi ha funga maka, ka naʻa ke fili pē ke ulo ʻiate kimautolu. Pea ko ia ʻe ʻOtua, te mau vete homau topuvaʻe he ko e potu ʻoku mau tuʻu ai ko e potu toputapu. Pea mau lotu mo kole atu, meʻangāue ʻaki kimautolu. Toʻo homau loto ni, ke ke maʻu ia maʻau, pea te ke maʻu kotoa. ʻEiki, ʻoku mau tuku atu he pongipongi ni, tamaioʻeiki palesiteni kuo meʻa mai pea mei Tonga, ke tuku homau tala he pongipongi ni pea ko e lotu ia, tuku ke ke folofola mai ʻiate ia. Pea ʻe lava ke hoko e folofola ko ha heletā fakatoumata, ke ne hanga ʻo ʻio homau ngaahi loto ni ʻi heʻemau ngāue ʻi he moʻui ni, kae ʻoua naʻa ngalo ia kimautolu kuo ofi ʻa ʻitāniti. Ko e lotu ʻoku mau hake atu, fai tāpuaki mai ki he kau houʻeiki ako tutuku kotoa pē, tangataʻeiki faifekau mālōlō ʻoku mau kau heni, kau palesiteni mālōlō ne nau muʻaki e fatongia, ʻoku mau lotu atu ke fai tāpuekina siʻi ngaahi akoʻanga mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi ako kotoa pē pea mei Tonga ʻoku mau kau fakataha, kau faifekau mo e kau taki lotu. Noʻo mo haʻi kimautolu ʻe ʻOtua ʻaki hoʻo ʻofa pea mo hoʻo kelesi. Tuku ke mau maʻu he ʻaho ni ha ʻaho fakafiefia, ʻaho fakamāfana, he ko e ʻuhinga ʻoku longolongo ʻOtua, pea ʻoku longolongo kātoanga ʻa ʻemau haʻofanga. Ko ia ʻoku mau lotu atu he pongipongi ni, tekaki kiate koe, ʻoku ou lotu, fakamanatu, taʻu 130 ʻo e akoʻanga ko Piula he foʻi piliote, ke kau mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke tau ngāue fakataha, he ʻoku mau ʻilo kapau ʻe pehē, te mau lelei mo fiefia, monūʻia pea mohu tāpuekina, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. pē ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e kiʻi polokalama ko eni ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa e sekelitali ʻa e kōmiti ako tutuku Piula ʻa e vāhenga ʻAmelika. Ko e kiʻi polokalama mavahe ʻo e pongipongí ni. Ko e ngaahi toʻu ako foki ʻoku ʻi ai ʻa e toʻu paionia, ko kinautolu ʻa e kau toulekeleka ʻoku tau kau fakataha mo kei maʻu e faingamālie ke tau ʻi heni ʻi he pongipongí ni. Pea u talatalanoa mo kinautolu pea ʻi ai e niʻihi fakahoko mai, Palesiteni, ko au ia naʻe tuli au ia pea mei Piula. Pea naʻe mutukū ai pē ʻeku ako, hūfanga he fakatapu, ʻo ʻikai ke u maʻu ʻe au ia ha faingamālie ke u graduate ai pea mei Piula. Pea ko e ʻuhinga ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu. Ko e kau ako tutuku eni ʻa e toʻu matuʻotuʻa ko ē ʻo e ako tutuku, ko e kau paionia. Pea ʻoku mahuʻinga kiate kimautolu e foʻi lea ko ē ko e paionia. Ko e paionia ko e ʻuhinga ko ha falukunga kakai ne nau kamataʻi ha faʻahinga ngāue. Pea ʻalu e kuonga pea mo e taimi ʻi he ola lelei ʻo e fatongia naʻe fakahoko, pea aʻu ki he ngaahi toʻu tangata kimui, pea nau manatu melie kia kinautolu naʻa nau kamataʻi ʻa e ngāue. Fai ki ai e lave, ʻoku mau fie tangata he ʻahó ni. He ʻoku mau ō mai ʻo tuʻu ʻi he uma ʻo e kau moʻungaʻi tangata naʻa mou hanga ʻo fataki mai ʻa e ngāue ʻi he vāhenga ʻAmelika. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke nau kakato heni he pongipongí ni, ka ʻoku mau teuteu pē ha kiʻi fakamuna ke fakaʻilongaʻi ʻaki pē ʻi he ʻahó ni. Pea ka ʻikai toe maʻu ha faingamālie ʻo Sela, naʻe ʻalu foki ʻa Sela ia ki Fultoni. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe naʻe maʻu haʻane kiʻi laʻi pepa mei Fultoni pe ʻikai. Ko e tangataʻeiki faifekau, naʻe haʻu ia fakahoko ʻene ako pea maʻu hono ngaahi fakaʻilonga. Ka ʻoku tau kau fakataha pea mo Taione, tau ʻi heni pea mo Mele Sinaki. ʻOku ʻi ai pē pea mo e niʻihi ʻoku mau fakakaukaua, ʻo tau fakakaukaua fakataha ʻi he pongipongí ni. ʻOku ʻi ai ʻa Potauaine, Samisoni Pulu, ʻoku ʻi ai pē mo kinautolu ne nau hanga ʻo ngāueʻi mai ʻa e ako tutuku. Pea ʻoku ou talaange leva kia Veisinia mo Mānoa, pea mo e Palesiteni mālōlō. Ko e taʻu foʻou, mou paionia moutolu. ʻE ʻoatu mo homou certificate ʻa moutolu ia ʻi he taʻu foʻou, ko e kau fakaafe fakalāngilangi kimoutolu ia, ko homou fānau eni mo e makapuna, kuo nau hanga fataki e fatongia. Pea ʻi he tuʻunga ko ia ʻi he ʻahó ni, ʻoku ou fiefia ko e Palesiteni ʻo e ako tutuku Piula ʻi he vāhenga ʻAmelika. Tuku pē muʻa ke fakaaʻu atu ʻemau kiʻi fakamuna mo ʻemau kiʻi fakalaulaunoa pea mo e ako tutuku. ʻE ui pē ki he sekelitali, pea tuku pē muʻa ke u kole ange ki he tangataʻeiki Palesiteni ke meʻa atu pē muʻa ki hē, ke ne hanga foaki atu ʻa e kiʻi certificate fakalāngilangi. Pea toki frame pē ʻo tautau ʻi ho loto fale, ke fakamanatu ʻaki ʻa ʻemau houngaʻia ʻi he ngāue fakapaionia kuo mou fai. Ka ʻoku ʻi ai e certificate ʻuluaki, ʻo fakaʻamu pē tangataʻeiki Palesiteni, ʻeiki pē muʻa ka ke foaki ange, tangataʻeiki faifekau mālōlō, Faifekau Sonatane Kātoa Vunileva. Mou pasipasi mai ki ai. Kole atu pē kia Seli, kātaki fakamolemole, ʻomai e fineʻeiki ki muʻa ni. Ko e certificate hono ua, foaki atu ia kia Taione Tuʻikolovatu. Ko e certificate hono tolu, Foaki atu ia kia Sela, tau ʻilo ko Sela Pōhiva ʻAveka. Taʻahine pē mei Tavake Faiana. Pea ko e setifikeiti fakaʻosi ʻo e pongipongi ko eni, foaki atu ia kia Maʻamele Sinaki Teulilo. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he tangataʻeiki palesiteni, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kau paionia, ʻofa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu he pongipongi ni. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai ha lēsoni ʻe ua kuo fili ʻe he tangata malanga ke lau mo kitautolu he pongipongi ni, pea te u lau hoko atu pē ʻa e lēsoni ʻe ua ko ia. ʻUluaki lēsoni, Teutalōnome vahe 68, veesi 1 ki he 5. Ko e ngaahi fekau kotoa pē ʻa ia ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni, ke mou tokanga ki ai ʻo fai, koeʻuhi ke mou moʻui, pea tupu ʻo tokolahi, pea ʻalu atu ʻo maʻu ʻa e fonua ʻa ia naʻe fuakava ai ʻe Sihova ko homou ʻOtua mo e ngaahi tamai. Pea te ke manatu ki he hala kotoa pē ʻa ia naʻe tataki ai koe ʻe Sihova, ka ko e ʻOtua, ʻi he taʻu ʻe 40 ni ʻi he toafa, ke fakaangavaivai koe, ke ʻahiʻahiʻi ai koe, pea ke ʻilo ai ʻa ia kotoa pē naʻe ʻi ho loto, he te ke tauhi ki heʻene ngaahi fekau pe ʻikai. Pea naʻa ne fakavaivaiʻi koe, ʻo ne tuku koe ke fiekaia, pea naʻa ne fafanga ʻaki koe ʻa e mana, ʻa ia naʻe ʻikai te ke ʻilo, pe naʻe ʻikai ʻilo ʻe hoʻo ngaahi tamai, koeʻuhi ke ne fakahā kiate koe, ʻoku moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ʻoku ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ʻoku moʻui ʻa e tangata ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei he fofonga ʻo Sihova. Naʻe ʻikai fakaʻaʻau ʻo motuʻa ho ngaahi kofu, pea naʻe ʻikai fufula ho vaʻe ʻi he taʻu ni ʻe 40. Pea te ke tokanga mo ʻilo ʻi ho loto foki, ʻoku hangē ko e tautea ʻe he tangata hono foha, ʻoku pehē pē ʻa e tautea koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Lēsoni hoko, hā ia he tohi ʻa Luke, vahe hono 22, veesi hono 19. Pea toʻo ʻe ia ʻa e mā, ʻo ne fakafetaʻi mo tofitofi ia, ʻo ne ʻatu kiate kinautolu ʻo pehē, Ko hoku sino eni, ʻa ia kuo foaki koeʻuhi ko kimoutolu, fai eni ʻi he fakamanatu kiate au. Ngataʻanga e lēsoni kuo fili ke lau mo kitautolu. Tolu e lēsoni. Hā ia he tohi ʻo ʻEkisotosi, 13 e vahe, ʻuluaki ki he 3 e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Fakatapui maʻaku ʻa e ʻuluaki tama tangata kotoa pē. ʻIlonga ʻa e olopoʻou ʻi he haʻa ʻIsileli, ʻi he tangata mo e manu, ʻe ʻoʻoku ia. Pea lea ʻa Mōsese ki he kakai ʻo pehē, Manatuʻi ʻa e ʻaho ko eni, ʻa ia kuo mou ʻomi ai mei ʻIsipite, mei he fale hopoate, he ko e nima mālohi naʻe ʻomi ai kimoutolu ʻe Sihova mei ai. Pea ʻe ʻikai ha mā lēvani ʻe kai. Mālō. Sai, ko e taimi eni ʻetau hiva mavahe, ʻoku ʻi ai e kau hiva kuo nau fakapuna mai he pongipongi ni, ke nau mai ke nau fai hiva mavahe he pongipongi ni, ʻe Katilio Koula. Mālō. Tapu ki he ʻAoniu ʻo e ʻUnivēsi. ʻAfio pē mei he kilukilua ka ko e ʻImanuela hono kakai ʻi he houa ko eni. ʻOtua ʻiate kitautolu. Tapu atu ki he fānau pea mo e fanga makapuna houʻeiki. Meʻa heni he pongipongi ni. Tapu ki he faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā foki ʻa Haʻa Taulaʻeiki, pea mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa ʻAmelika, kae ʻumaʻā ʻa e fānau Kolisi Tutuku kotoa pē ʻo e ʻapiako ko Piula. Tapu atu ki he kau toulekeleka, ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni, ʻo aʻu ki heʻetau fānau. Kau kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ʻi he houa ko eni. Fakamonū e koloa ko eni kuo tō moʻoku ʻi he houa ko eni pea ʻoku ou lau ko e monū pea mo e tāpuaki. ʻA e faingamālie ko eni ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni koeʻuhi ko hono fakamanatua e taʻu 130 ʻo e ʻapiako ʻo e Kolisi Piula. Mei he ʻaho naʻe fokotuʻu ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou lau ko e monū pea mo e tāpuaki e faingamālie ʻetau kau fakataha ʻi he houa ko eni, pea mo e kei hā pea fotu ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga fai ki heʻetau moʻui, tangata pea mo e fefine Kolisi Tutuku kotoa pē, ʻetau kei maʻu ai e faingamālie ʻi he houa ko eni. Pehē ne pehē ko e lotu ia pea mo e fakatauange he tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kau fakataha pea mo kitautolu ʻi he folofola ʻe tau vahevahe ʻi he pongipongi ni. Fakamālō ki he Palesiteni ko ia ʻa e Touola, kae ʻumaʻā e Touola, pea mo e talitali lelei, kae ʻumaʻā e fakaafe ko eni ki he motuʻa ni ke u lele mai ʻo kau fakataha pea mo kimoutolu ʻi hono fakahoko ʻa e fatongia ʻi he pongipongi ni. Lahi pē ʻa e kakai lelei, lahi pē ʻa e kau aʻusia ke nau fakahoko e fatongia ni. Ka ʻoku ou lau ko e monū pea mo e tāpuaki ʻa e fakakoloa ko eni ʻoku ʻomi he toʻu ako, e Touola, ke u kau atu ai ʻi he fatongia ʻo e pongipongi ni, pea ʻoku ou fakamālō atu, Palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e Touola ʻi he houa ko eni. Kimuʻa ke u hoko atu ki he fakakaukau ʻo e pongipongi ni, ka ʻoku ou fie toʻo pē e faingamālie ke u fakafofonga atu ʻa e ʻapiako Kolisi Piula, puleako kae ʻumaʻā e kau faiako, ʻe toko 26 e kau ngāue ʻi he kolisi ʻi he lolotonga ni, pea mo e fānau ako ʻe toko 296 ʻoku nau lolotonga fakakaungātāmaki ʻi he Kolisi Piula. Pea ke u fakafofonga atu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni, koeʻuhi ko e ngaahi tokoni pea mo e poupou kotoa pē ʻoku fai ki hotau ʻapiako. Naʻe ʻikai ke pehē ko e fokotuʻu ako ko eni ko e faʻufaʻu ʻa e tangata, ka ko ʻetau tui ia, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ke ʻi ai ha ʻapi pehē ni ke teuʻi ai e moʻui ʻa e fānau, ʻa e tangata pea mo e fefine, ke nau ʻaonga he moʻui ko eni, kae ʻamu ange, ʻo hangē ko e hiva ko eni kuo tau fanongo ki ai, ke nau dwell ʻi he Beulah land, ʻi ha ʻaho te ne hāʻele mai ki he māmani ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ʻi he tapa kotoa pē ʻoku mou tokoni ange ai ki hotau ʻapiako, ʻoku mau lau ko e tāpuaki ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai he Kolisi Tutuku pea mei ʻAmelika ni, pea pehē ki he ngaahi Kolisi Tutuku, pea mei he ngaahi ʻapiako, pea mei he ngaahi fonua kehe. Fakamālō atu Palesiteni ʻi he fakanimanima ʻi hono fakahoko e fatongia ko eni, ke tokoniʻi ai ʻetau ʻapiako, ʻo hangē ko ia ʻoku tau vakai ki ai he ʻaho ni. ʻOku fakamālō ki he kau toulekeleka ko eni, ʻoku nau kei maʻu e faingamālie ke nau kei poupou pē ki he ʻapiako ko eni ʻa e Kolisi Piula. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, ʻe pehē ki he kau faifekau Uēsiliana, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē kau ʻaʻahi ʻoku nau afe mai koeʻuhi ko e polokalama ko eni. Fie toʻo e faingamālie ke u fakamālō kiate kimoutolu ʻi he tokoni pea mo e poupou kotoa pē. ʻE tuku pē muʻa ke ʻomi ha fakakaukau ʻetau kau fakataha ʻi he houa ko eni kimuʻa ke tau hoko atu he ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻAho ni ko hono fakamanatuʻi ʻo e taʻu 130 ʻo e ʻapiako ʻo e Kolisi Piula. Pea neongo naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi hisitōlia kehekehe ʻi hono fakahoko pē mei he ʻapiako ni, ka ʻoku tau tui ko e hisitōlia ni ʻoku tau ngāueʻaki mei he taʻu 1895, ʻo lele mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻIo, maʻu e kiʻi hisitōlia naʻe ʻomi ia pē mei he tangataʻeiki ko ia ko Poulivati, pe ko Vaati. Naʻe ʻomai ʻene kiʻi hisitōlia ʻi hono foha. Ka ʻoku mahuʻinga pē kiate au ke u hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi hingoa ko eni, ʻi heʻenau kamata ʻa e ako ʻi Tonga, ʻa e ngaahi hingoa ko e Hiliati, pē mei ʻAmelika, naʻa ne lava atu ki Tonga ke kamataʻi ʻa e akoʻanga ko eni ʻo hangē ko ia ʻoku maʻu he hisitōlia. Naʻe hoko atu e kau Pati, fakatatau ki he hisitōlia ko eni, naʻe ʻi ai e tangata ko eni ko Doctor Kellogg, naʻa ne foaki ai e meʻaʻofa fakahounga kimuʻa ke lisi e ʻapi ko ia ko Mangaia. ʻE hoko atu ʻa ʻEla Poiti ʻi he taʻu 1905, ʻi ai pē mo e faifekau ko William Palmer. Naʻe lava atu ki Lotofoa, kamata mai pē mei ai, ʻo aʻu ki he taimi naʻe foki ai ʻa e faiako pē mei Mangaia, pea ne haʻu ke leʻoleʻo ʻi heʻetau ngaahi ako, ʻi hono kamata mai fokotuʻu pē mo ʻetau ʻapiako ko ia ʻi Vavaʻu, ʻa Misipa, ʻo hangē ko e kiʻi piokālafi mo e hisitōlia ko eni ʻoku ʻomi he tohi hisitōlia ʻa e Siasi. ʻOku ou sio hifo kiate kinautolu ko ia naʻa nau ako, he ko e ako ʻa e kau pālangi. Ko e taimi naʻa nau ō ai ki Tonga fakahoko e ako ko eni, mahino pē ko e kau pālangi. Pea ko e kakai ko ē naʻa nau access ki he akoʻanga ko eni, naʻe ʻikai ke pehē ko ha kakai noaʻia, ko e kau māʻolunga eni naʻa nau ako ʻi he ʻapiako. ʻI he fale ʻo Vaea naʻe ʻi ai e ongo tautehina, ko Tuna pea mo Tupou Seini, naʻa na hū atu ki he ako ko eni, ke ako ai ʻi he taimi ko ia naʻe kamata ai e polokalama ko eni ʻi he hala Lavinia ʻi Kolofoʻou, naʻe ʻuluaki kamata mei ai ʻetau kiʻi ako ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe ʻi ai pea mo e tokotaha ko Uasi Halaholo Taimani, naʻe aʻu ki he tuʻunga fotu, naʻe aʻu ki he tuʻunga minisitā polisi. Sione Fatu, taha ia e kau tangata ko e Tuʻi Haʻateiho ʻi he fakatatau ki he hisitōlia, pea ʻikai ke ngata ai ko Haʻamea, pe ko ʻUlukālala, Malakai Sikuna, fakatatau ki he kiʻi piokālafi nounou ko e maʻu mai eni ia ʻi he 1893 ki he 1894. Ka ko e mahuʻinga e fakakaukau ko eni ʻoku ou fie ʻomai, ki he anga ʻo e kamata mai ʻa e ako ko eni ʻa e Siasi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau māmangia ai, ʻo hangē ko ia ʻoku tau tui ki ai he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e fakakaukau hono ʻomai kiate kitautolu e taʻu 130 ke kātoangaʻi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi. Ko e meʻa lahi eni ki he Siasi fakalūkufua ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou lau ko e monū pea mo e tāpuaki e faingamālie ko ia. Pōpoaki ʻoku ou fie lave ki ai he pongipongi ni, ʻoku pehē hono fakakaveinga, ʻoku fakakoloa ʻa e manatuʻi. ʻOku fakahoko ko e fakakoloa ʻa hono manatuʻi ʻo e ngāue ko ē naʻe fai. Ko e kaveinga ʻoku fie lave ki ai, pea nofo pē he tohi ʻa Teutalōnome, vahe 8, pea mo e veesi ko ia hono 2. ʻo hangē ko ia naʻe fakahoko atu he lau. Pea te ke manatu ki he hala kotoa pē ʻa ia naʻe tataki ai koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ʻi he taʻu ʻe 40 ʻi he toafa. Naʻa ne fakaangavaivaiʻi koe. Naʻa ne ʻahiʻahiʻi koe ke ʻilo ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ho loto, pe te ke tauhi ki heʻene ngaahi fekau pe ʻikai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻAfeitaulalo ho ʻAfio, hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, tokoni mai ke mau manatua ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku fai ki he akoʻanga pea ki heʻemau moʻui, pea ʻoku hoko ko e fakakoloa he ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Kapau te ke lave ʻi he talanoa ko eni, ʻoku mahino pē ko e tohi ʻa Teutalōnome ko e ngaahi pōpoaki fakaʻosiʻosi ʻa e taki ʻiloa ko ia ʻi he fānau ʻa ʻIsileli ko Mōsese, mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 30. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi ai ʻene ngaahi talatalaifale mo e pōpoaki ʻoku ʻiloa pē ko e farewell message eni ʻa e taki ʻiloa ko eni ko Mōsese, naʻe ui he ʻOtua ke ʻalu ʻo ʻomi e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Pea ko e taha eni ʻene pōpoaki he vahe hono 8, ʻoku ne ʻomi ai e kiʻi fakakaukau mahuʻinga ko eni, ʻo hangē ko ia ʻoku fakakaveinga ki he houa ko eni. ʻI he ngāue ko ē naʻe fai ʻe Mōsese, naʻa ne fakapapauʻi ʻi he kimuʻa ke hū e fānau ʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻe fakamanatuʻi kia nautolu ʻa e taʻu ʻe 40 ʻo e toafa. ʻA e taʻu ʻe 40 ʻo e nofo mo e fononga ʻi he toafa pakukā, pea mo e hā pē ʻa e nima, pea mo e tokonaki ʻa Sihova naʻe fai ki heʻene fānau. Pea ko e meʻa ē naʻe fiemaʻu ʻe Mōsese ke fakamanatuʻi maʻu pē ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻo hangē ko e fakakaukau ko eni: Kimuʻa ke mou ō ʻo koloaʻia, kimuʻa ke mou ō ki he fonua ʻo e huahuhu pea mo e hone, te u fakamanatu atu kiate kimoutolu ʻa e meʻa ko eni, ke mou manatuʻi naʻa mou ʻi he toafa, ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga. Pea ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai e lave folofola, naʻe teuʻi ʻa kimoutolu ke mou angavaivai. Naʻe ʻahiʻahiʻi kimoutolu ke maʻu ai ha kakai lelei, ke maʻu ai ha kakai ʻoku feʻunga mo taau, ke nau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pe te ke tauhi koā e fekau ʻa Sihova pe ʻikai, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko eni. Ko e pōpoaki eni ʻo e tohi ko ia ʻa Teutalōnome, pea he vahe 8 tō ai e fakamamafa ʻo e fakakaukau ko eni, ke manatuʻi ʻa e hala ko ia naʻa ke fou mai ai. Ke manatuʻi e hala naʻa ke fou mai ai. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻe ngalo ai e hala ko eni, heʻikai te ke fai ʻe koe e fekau ʻa Sihova. Te ke fokotuʻu ʻe koe e ʻotua tamapua pea ke lotu ki ai. Te ke falala ki ho ivi mo ho mafi. ʻO hangē ko e fakakaukau ʻoku ʻomi kiate kitautolu. ʻI he vahe ko eni ʻoku ne ʻomi pē e ngaahi fakakaukau lalahi ke tau sio ki ai. ʻE fakaʻilonga ʻi he toafa. ʻI he toafa, ko e moʻui naʻe discipline. ʻI he toafa, ko e moʻui naʻe dependence upon God. Naʻe fakafalala ki he ʻOtua. ʻI he toafa, naʻe faʻu ai e kovinānite ʻa e fānau ʻa ʻIsileli pea mo e ʻOtua. Pea ko e mahuʻinga ia e fakakaukau ko eni hono ʻomai kiate kitautolu ke tau sio ki ai. Houʻeiki kolisi tutuku, manatuʻi e hala fononga naʻa ke fou mai ai, ʻoua naʻa ngalo. ʻOua naʻa ngalo e toafa naʻe fakaʻatā ke fai ai hotau akoʻi pe ko e discipline naʻe fai ki heʻetau moʻui. ʻOua naʻa ngalo e toafa naʻe fai ai hotau teuteuʻi ke ʻiloʻi koā pe ʻoku ke talangofua ki he fekau ʻa e ʻOtua pe ʻikai. ʻOua naʻa ngalo ʻa e toafa naʻe tokonaki ai ʻe Sihova ʻa hoʻo meʻatokoni mei he halaʻatā. ʻI he toafa, meʻa pē ʻoku tau ʻilo ai, ko e wilderness ʻi he folofola. Ko e classroom ia ʻo e ʻaho ni. Ko e wilderness pe ko e toafa ko eni, ko e loki ako ia naʻe fai ai hono teuʻi ʻe he ʻOtua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Kimuʻa ke nau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea tau ako he lēsoni, tau lolotonga ako he lēsoni. Ko e second chance, faingamālie tuʻa ua eni ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, tau fou mai ai. ʻUluaki faingamālie naʻe kehekehe ʻenau report naʻe fai. Pea nau hanu ai mo lāunga te nau ʻauha. He taimi naʻe report ai e toko 10. Pea naʻe toe vilohi kinautolu ʻi he toafa he taʻu ʻe 40. Faingamālie tuʻa ua eni ko e toko ua pē naʻa nau hū ke mataki e kolo. Ka ko e mahuʻinga e fakakaukau ko eni ke tau sio ki ai, ʻa e toafa, pea mo e teuteu ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe ʻauha e toʻutangata kotoa pē kimuʻa kae hū e toʻutangata foʻou. ʻOku fie lave ki he fakakaukau mahuʻinga ʻo e ngāue ʻi he toafa. ʻUluaki, ʻoku fai ai ʻa e discipline. Ko e hā e discipline? Lea discipline he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke tau fuʻu saiʻia ai ke fai ʻa e discipline. ʻI he ʻapiako ʻoku fai ai pē ʻa e discipline. Ko e hā e discipline? ʻOku ʻuhinga ko hono fakatisaipaleʻi ʻetau moʻui. ʻOku ʻuhinga ia ki he ako. Ko hono akoʻi. Pea ko e meʻa pē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻIsileli, manatuʻi hoʻomou discipline. Naʻe ʻikai ʻuhinga hoʻomou discipline ʻamoutolu ko hono tauteaʻi kimoutolu he talangataʻa. Ka ko hono fakatisaipaleʻi, ko hono teuʻi hoʻo moʻui, ko hono akoʻi ke ʻi ai ha piula lelei ʻene fononga ʻi he kahaʻu ʻo e hala fononga. Manatuʻi, ʻikai ke ngata he lave fakakaukau ko ia, ʻi he taʻu ʻe 40, ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te nau tokonaki ai ha meʻa maʻanautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha tō ngoue. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha te nau fai. Ko e tipeni pē ʻi he ʻOtua, pea naʻe fafanga ʻe he ʻOtua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he taʻu ʻe 40. Kāinga, ʻoku ʻi ai ha taimi kuo ngalo ai ʻi he kau piula ʻa e taʻu ʻe 40 ʻo e toafa. Ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu ʻoku akoʻi ke tau falala ki he ʻOtua. ʻI he ʻaho ni ʻoku kehe. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻoku tau falala ki ai he moʻui ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga? Fonu pē tēpile. Fonu pē ʻa e meʻa kotoa. Lava pē. Ka ʻi he toafa, naʻe ʻuhinga hoʻomou fiekaia mo hoʻomou fieinua ke mou fakafalala pē ʻi he ʻOtua. Ngāue ʻa e siasi, ko e ngāue ʻoku fakafalala ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku ke ʻi heni ai, houʻeiki kolisi tutuku, he naʻa ke ʻi he toafa ʻi Piula. Naʻe fai ai hoʻo teuʻi. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, ʻo hangē ko ia ʻoku tau kau fakataha ai. ʻIkai ke ngata pē ʻa e loki ako e toafa, talangofua, ka ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e kātaki ke lahi mo e faʻa ʻūkuma. Meʻa ia naʻe akoʻi ai e fānau ʻa ʻIsileli ke nau faʻa ʻūkuma, ke nau kātaki ke lahi. Tui au ko hoʻomou ʻi heni he houa ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ngalo ai hoʻo meʻatokoni naʻe kai ʻi Piula. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe ngalo ai e supo kapa ika. ʻI he ʻaho ni ʻoku foki ʻa e kakai ke kai e supo kapa ika. Meʻa ko e moʻui lelei. Tau toe foki ki ai. Ka ko e meʻa ia naʻe teuʻi ʻaki ʻa e moʻui. Koeʻuhi ko ha ʻaho pehē ni. Pea talamai ʻe Mōsese kiate kitautolu e fakakaukau ʻoua naʻa ngalo ʻa e toafa mo e teuteu naʻe fai kiate kitautolu. Tonu ke tau ʻilo, ʻilonga kitautolu he ngaahi feituʻu ko e kakai ʻūkuma he ngaahi faingataʻa. Ko e kakai ʻoku lahi e kātaki. Ko e kakai ʻoku tau falala ki he ʻOtua, pea tau talangofua ki heʻene ngaahi fekau. Hono ua e fakakaukau ʻoku laveʻi mai ʻe he pēteliake he konga ko eni ʻoku ne talamai, ko e manatuʻi ʻoku ne hanga ʻo ʻoatu kiate koe ʻa e anga fakatōkilalo mo e anga vaivai. Lea ki ai e tangata poto he vahe 12 ʻo e tohi ʻa e Tangata Malanga veesi ʻuluaki, manatu eni e ʻaho hoʻo kei siʻi. Manatuʻi, ʻoua naʻa ngalo ʻa e anga hoʻo tupu, pea ʻoku lave e fakakaukau ni ʻo talamai, ko hono manatuʻi ʻoku ne langa ai ʻiate kitautolu ʻa e moʻui anga fakatōkilalo, ʻa e moʻui anga vaivai, pea naʻa ne fakavaivaiʻi koe ʻo ne tuku koe ke ke fiekaia. ʻE kāinga, houʻeiki fanongo pea mo e kāingalotu ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku. ʻOku tau ʻiloa ʻi he tuʻunga e fakakaukau ko eni ko ha kakai ʻoku anga fakatōkilalo, ko ha kakai ʻoku anga vaivai heʻetau manatuʻi e ʻOtua, heʻetau manatuʻi ʻene ngāue naʻe fai, pea mo e tokonaki meʻa lelei ʻoku ne hanga fai ki heʻetau moʻui. Ko e kakai ʻoku anga fakatōkilalo, kakai ʻoku humble. When we forget our humble beginning, kamata leva ke tau falala ki hotau ivi mo hotau mālohi. Ka ngalo ʻiate kitautolu e ʻOtua pea mo e founga naʻa ne tataki ai kitautolu, ʻe kamata leva ke tau fielahi. ʻE kamata leva ke tau tuʻu hake he ʻaho ni, pea tau lau hotau ivi pea mo e mālohi. Ka ko e fakakaukau ne ʻomi kiate kitautolu ʻe he Kolisi Piula, kāinga, ke tau anga fakatōkilalo. Fanauʻi e anga vaivai ʻi he moʻui. ʻOku lea e tohi ʻa Sione ʻo ne fakamahino mai kiate kitautolu ʻi he toafa ko eni naʻe fiekaia e fānau ʻa ʻIsileli, naʻa ne tokonaki pē ʻa e mā, ko e mana. Pea ko e mana ko eni he ʻaho ʻe 40, ʻi he taʻu ʻe 40. Pea ʻoku tō mai ia he taimi ko ē ʻo e hahau ʻi he pongipongi. Pea naʻe ofo ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea ko ʻenau fehuʻi, "What is this?" Ko e hā e faʻahinga meʻa ko eni? Ko e hā e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku nau vakai ki ai? Ko e tokonaki eni ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kinautolu. ʻI he ʻaho ni ʻe kau Kalisitiane, ʻoku ne hanga fakamanatuʻi kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e fakakaukau ko eni heʻetau moʻui. Kapau ʻe ngalo ʻa e ʻaho ko eni, te tau fielahi he ʻaho ni. Ka ʻoku ne fakamanatu kiate kitautolu ko hoʻo meʻakai mo e tokonaki naʻe fai maʻau, naʻe ʻikai fai ʻaki ho ivi mo e mālohi, ka naʻe fai ʻaki ia ʻa e ivi pea mo e mafi ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ne hanga ʻo tokoniʻi koe. ʻOku ne fakamanatu ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko au ko e mā ʻo e moʻui. Te ko au pē te mou ʻinasi ai ʻi he moʻui taʻengata. ʻI hono tolu e fakakaukau ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu, remembering, ʻoku ne fakahā hotau loto, reveals our hearts. Ko e taimi ko ē naʻe tesi ai e fānau ʻa ʻIsileli, naʻe fakaʻatā he ʻOtua ke fai honau discipline. Naʻe fakaʻatā he ʻOtua e ngaahi faingataʻa ke nau fou ai e fānau ʻa ʻIsileli. Pea neongo naʻa nau hanu pe lāunga, ka ko e konga ia honau akoʻi. Ko e konga ia hono teuʻi ʻenau moʻui. Ke ngaohi kinautolu ke nau feʻunga mo taau, pea mo e hala fononga, pea ke nau fakahā atu ʻa e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui. Taimi ko ē ʻoku fai ai hotau discipline, ko e taimi ia ʻoku ʻasi mai ai hotau loto. Ko e taimi ia ʻoku ʻasi mai ai hotau loto ʻi he ngāueʻanga, ʻi he siasi, ʻi he fāmili. Kapau te tau fai ha discipline ki ha taha ʻi he siasi, ʻe mālōlō ia pea mei he lakanga, ʻe mālōlō ia pea mei he ʻeletā. ʻAsi mai e loto pe ʻoku talangofua koā pe ʻikai. Meʻa pē naʻe fai ki he fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe discipline kinautolu ʻi he toafa. Ko e hā hono ʻuhinga? Ke hā mai honau loto pe ʻoku nau talangofua koā ki he fekau ʻa e ʻOtua pe ʻikai. ʻOku tangutu heni ʻetau fānau ako pea mei Piula, ʻoku ou tui naʻe lahi hono discipline nautolu. Kapau te tau ʻeke kia Susana. Tau ʻeke kia Pipiena ko e kau tama ko ē pē mei Hahake, ko e kui ʻa e taʻelotu mo e pauʻu. Pea ʻoku ou tui naʻe lahi hono discipline. Ma kalasi fakataha pea mo Sēmisi. Sēmisi Moala. Ko e kalasi. Poto ʻaupito ʻaupito ʻa Sēmisi, ko e tamasiʻi pē naʻe poto. Ka naʻe discipline ʻa Sēmisi. ʻOku fakaʻatā ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni. Ko e hā ʻetau reaction? Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai he taimi ʻoku hoko ai hotau discipline? ʻI ai ʻemau kau ngāue he ʻaho ni, meʻa tatau. Taimi ko ē ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi palopalema he ngāueʻanga, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi ako, ʻoku tau ui pē ko e ako. He ko e lea disciplines, ʻoku haʻu pē mei he lea ʻo e disciple. Pea ʻoku tau ui pē ko e ako. Ka ko e taimi ʻoku fai ai e ngaahi ako ko eni, ʻoku ʻasi mai leva ai e loto. Pe ʻoku kei talangofua koā ki he ʻOtua pe ʻikai. Tokolahi e niʻihi ʻoku nau mavahe. Pea nau sītuʻa pē mei he ngāue ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi ko e aʻusia ha faʻahinga tuʻunga pehē ʻi he moʻui. Ka naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻetau ʻi he toafa, pea mo hono fakaʻatā ʻe he ʻOtua e ngaahi faingataʻa ko eni. Kolisi Piula, ako tutuku. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku tau fetaulaki ai pea mo ha meʻa pehē ʻi he moʻui ni, tau manatuʻi maʻu pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke liʻaki ia koe, ʻoku ʻikai ke hanga kehe hono fofonga, ka ko e ʻuhinga ia hono feingaʻi ke maʻu mai ha meʻi koula haohaoa mei he moʻui. Pea ʻikai ke haka, he ʻikai ke maʻu e koula ai. Ka ʻoku fēfē ʻetau liʻaki ki he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui? Fēfē taimi ʻoku ke fetaulaki ai mo e ngaahi palopalema, pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui? Konga ena ʻe fakamanatu ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea ne talaange kiate kinautolu, ʻi he taimi ko ē te mou aʻusia ai ha ngaahi tāpuaki, te mou aʻusia e koloa, in the moment of prosperity, ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai? Ngalo e ʻOtua ia he taimi lahi. Taimi ʻoku tau fetaulaki ai mo ha tuʻumālie he moʻui ko eni, ngalo e ʻOtua ia. Ka naʻe ʻi ai pē hono lelei, ʻa hono fakaʻatā ke discipline e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e konga ia e ako ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Ko e lea mai Saame vahe 77, pea mo e veesi ʻuluaki ki he 12 pea ne talamai, te u manatu ki he ngāue ʻa Sihova, ko e moʻoni, te u manatu ki hoʻo ngaahi mana, te u fakalaulauloto ki hoʻo ngāue kotoa pē, ʻo talanoa ki hoʻo ngaahi tōʻonga, pe ko hoʻo ngaahi faianga. Fakafetaʻi e ʻOtua, ʻOtua ʻofa. ʻOtua naʻa ne hanga ʻo tataki kitautolu ʻi he hala fononga ʻo e moʻui ko eni. ʻUhinga ʻoku tau pehē ai ʻi he ʻaho ni, ko e discipline ko ē naʻe fai. Mau kei ʻi he ako ʻi Papua New Guinea, ʻikai ko ha faifekau eni ia naʻe tokanga ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻA e faifekau ʻEtuini. Naʻe lahi ange ʻene pauʻu ʻana. Ko e ʻuhinga ʻene sai, ko hono toutou discipline he ako. Ko Piula, ko e ʻapiako naʻe lahi ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu. ʻI he ʻaho ni ʻoku ngalo e ngaahi tōʻonga faianga ia ko ē ʻa e ako Piula. Tau fai ʻe tautolu e ngaahi meʻa he ʻaho ni ʻoku fepaki ia mo e meʻa naʻa tau tupu ai. Ko e taimi ko ia, ʻoku tauteaʻi ha taha ia kapau ʻoku fanongo ki ha fasi. ʻOku tauteaʻi ha taha ia kapau ʻoku tauʻolunga. ʻOku tauteaʻi kinautolu, ko e konga ia hono teuʻi ʻenau moʻui ke maʻu ha tangata lelei. Ke maʻu ha fefine lelei. Pea naʻe faʻa kau ʻa Pipiena ia ʻi he faʻahinga tō ko ia. Haʻu ia pē mei he faʻahinga moʻui ʻoku ʻikai ke tali ia he siasi. ʻI he ʻaho ni kāinga, ngalo ia tautolu. Ka naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga, hono discipline, ke fakahā e loto e tangata, pe ʻoku talangofua ki he ʻOtua, pe ʻikai. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ʻoku mahuʻinga ke ne fakamanatu kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻIkai ke ngata pē heni ka ko hono fakaʻosi e lave ko ia ʻa Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻi he vahe ko eni, ʻoku ne hanga fakamanatuʻi ai kiate kinautolu ʻa e kovinānite pea mo e ʻOtua ke fakamālohi ʻenau kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻI he veesi 23, ʻoku ne talamai e fakakaukau ko eni he vahe 4. Vakai lelei kiate kimoutolu telia naʻa mou fakangalo ʻa e fuakava ʻa Sihova ko homou ʻOtua, ʻa ia kuo fai mo kimoutolu, telia naʻa mou ngaohi ha ngaahi meʻa fakatātā. Ko e finangalo, ko e fiemaʻu eni ki he fānau ʻa ʻIsileli, manatuʻi e kovinānite pea mo e ʻOtua. He ko e taimi ʻe ngalo ai ʻetau kovinānite mo e ʻOtua, te tau ngaohi e tamapua ʻi heʻetau moʻui. ʻE ʻi ai e ngaahi ʻotua tamapua te tau lotu ki ai. Ka he lave fakakaukau ko eni ʻoku ne hanga fakamanatu kiate kitautolu e kāinga, houʻeiki kolisi tutuku, ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke tau nofo ki heʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e kovinānite pea mo e tangata, ko ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua, ko ia ʻoku mahuʻinga taha ʻi heʻetau moʻui ʻi he māmani ko eni, pea ko eni ʻoku lave ki ai ʻa e fakakaukau, manatuʻi ʻa e kovinānite, ʻoku ne fakaivia tautolu. ʻOku ne fakamālohia ʻetau tui mo ʻetau falala ke tau ʻilo, tā ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻetau talangofua ki he fekau ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko ʻetau talangofua ki he fekau ʻa e tangata. Mahuʻinga e fakakaukau, hangē ko ʻene lave kiate kitautolu, ko e fakakoloa ʻa ʻetau manatuʻi ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki heʻetau moʻui. ʻI he tohi ʻa ʻAisea vahe 46, veesi 9 ʻoku ne talamai e fakakaukau ko eni, kāinga, manatuʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻi muʻa. Ko au ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ha taha ʻe tatau mo au. Ko au Sihova ko e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia heni ʻe puli ki ai ʻa ʻetau ngaahi fakahoko fatongia ʻoku fai he Kolisi Piula. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hū ki Piula ʻe ngalo ai. He ʻikai ke ne manatuʻi ʻa e meʻa naʻe fai ai hotau akoʻi. ʻA e meʻa naʻe fai ai hono teuʻi ʻetau moʻui, ke tau ʻaonga he ʻaho ni, ʻikai ke ngata pē he ʻaho ni ka ko e kahaʻu ʻo ʻetau fononga. Ko e mahuʻinga ia ʻo e fakakaukau ko eni e kāinga. Pea ko e fehuʻi ʻoku fēfē ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻOku tau kei manatuʻi nai ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua pe ʻikai. Taʻu 1984 naʻa ku hū atu ai ki he Kolisi Piula. Naʻe ʻikai ke fuoloa ʻeku ako ʻaku he Kolisi Piula. ʻA naʻe māhina pē ia ʻe ono pea u mālōlō. Naʻa ku haʻu au pē mei he fāmili naʻa nau tupu hake he Siasi Tonga Houʻeiki, ʻeku ongo mātuʻa. Pea mālōlō ʻeku ongo mātuʻa pea u nofo ʻi he fāmili kuo hake au he Siasi Uēsiliana. Ngata pē he kiʻi mōmeniti naʻa ku hū ai ki Piula ʻi he ngaahi māhina pē kimuʻa ʻo e taʻu 1984. Naʻa ku maʻu ai ʻa e kiʻi maama ko eni. ʻO tangutu ʻanenai, taimi naʻa tau hiva ai e himi ko eni. Talu ʻeku tui kia Sīsū, mo ʻeku maamangia ai. Kiʻi meʻa pē ko ia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kāinga, ko e ui kiate kitautolu, ko e fakakoloa ʻa ʻetau manatuʻi ʻa e meʻa naʻe teuʻi ai kitautolu. Naʻe teuʻi ke tau ʻaonga maʻa Tonga, pea ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Meʻa ʻoku mahuʻinga ki heʻetau moʻui. Meʻa ʻoku mahuʻinga ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻa e feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai, ʻa e tangata Kolisi Tuku Piula, ʻoku ke ʻaonga ki he fonua, ʻoku ke ʻaonga ki he community, pea ʻoku ke toe ʻaonga ki he ʻOtua ʻi he ngāue ko eni ʻoku tau fai. ʻOua te tau hangē ko ha niʻihi ko e kau kolisi tutuku, ʻoku ʻikai ke teitei ʻi ai haʻatau ʻaonga ʻatautolu ia ki he fonua. Hala ʻatā ke ʻi ai hano ʻilo kitautolu ia ʻoku tau fai ha meʻa, pea ʻilo kitautolu ia ko e kakai heuheu ʻi he society. Kakai heuheu ʻi he community, pe ko e fonua, ʻikai. Naʻe ʻikai ke pehē hono teuʻi ia ʻe he tangata Piula. Naʻá ku lave pē ki ai ʻaneafi ʻi he mahuʻinga hingoa ʻo Piula. Ko e kovinānite ʻo e nofo mali. Pea ʻoku ui kitautolu ke tau faitotonu ki heʻetau kovinānite ko ia. Fakakoloa e fakakaukau ko eni hono ʻomai kiate kitautolu ke tau vakai ki ai, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau manatuʻi. ʻI he ouau ʻo e ʻohomohe naʻe fakahoko ai ʻe Sīsū Kalaisi ʻene lea ko eni ki he kau ākonga. Mou toʻo eni ʻo kai mo inu. Mou manatuʻi eni. ʻOua naʻa ngalo e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi maʻamoutolu. ʻOua naʻa ngalo e mā ko eni, pea ʻoua naʻa ngalo e uaine ko eni. ʻOua naʻa ngalo ʻa e feilaulau ʻoku fai ʻe Kalaisi. Kāinga, ka ʻi ai ha taimi ʻe ngalo ai ʻa e feilaulau ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, te tau holomui, te tau vaivai, te tau tauhi tamapua, te tau tafoki mei he kaveinga ngāue hono teuʻi e moʻui, ke tau ʻaonga he māmani ko eni, ke ʻamu ange e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Lea mai ʻa ʻĪsaia pea ne tala mai, kāinga, manatuʻi hono ngaahi lavea. Kāinga, manatuʻi hono ngaahi lavea. Pea mo e taʻataʻa naʻe tafe ko ē pē mei he funga kolosi. Manatuʻi. ʻOua naʻa ngalo e feilaulau ʻa Sīsū Kalaisi. Te tau fai ha tukupā, ʻetau manatuʻi ʻa e feilaulau hotau ʻEiki ʻi he moʻui ko eni. Naʻe kole e tangata kaihaʻa ʻakau, pea ne talaange kia Sīsū, Sīsū, manatuʻi au. Lea manatuʻi ʻoku feʻunga mo hono ngāueʻaki ʻe 172. Ka ko e taumuʻa, pea ko e taupotu taha eni ʻo e fakakaukau, kāinga. Ko e lea naʻe fai ʻe he kaihaʻa ʻakau, Sīsū, manatuʻi au. Ko e lea eni ʻaʻau pea mo au, tangata Kolisi Tutuku Piula. Manatuʻi au. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ke foki mai ki he māmani ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa ia ʻo hangē ko e kaveinga. Ke manatuʻi koe ʻe Sīsū ʻi he ʻaho ko ia. Ke ne hanga ʻo manatuʻi kitautolu ʻi he ʻaho ko ia. ʻIkai ko e meʻa ko eni ʻoku tau fai, ka ko ʻetau moʻui naʻe foaki ko ē maʻa e ʻOtua. Ko ʻetau feilaulau naʻe fai maʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai maʻa e ʻOtua. ʻE manatuʻi ʻe Sihova. ʻOku ʻikai ko e kaihaʻa ʻakau pē, ka ko ha laumālie ke ne nofoʻi e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e fakakoloa, ka manatuʻi au ʻe Sihova. Ko e fakakoloa ka manatuʻi koe ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho te ne foki mai ki he māmani ko eni. Pea ko ʻetau lotu ia, kau Kolisi Tutuku, ke manatuʻi kitautolu. Ke manatuʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoua naʻa ngalo ke tau manatuʻi ʻa ʻene feilaulau naʻe fai ki heʻetau moʻui. Lotu ia pea mo e fakatauange, hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu he houa ko eni, pea mo e talamonū atu ʻi he hoko atu e ngaahi fatongia pea mo e ngāue, ʻe ʻoua naʻa ngalo ke tau manatuʻi ʻa e ʻOtua naʻe feilaulau maʻatautolu. ʻĒmeni. Ko e folofola himi kuo fili ke fakaʻosi ʻaki e pōpoaki fakaʻofoʻofa ko eni naʻe fakahoko heʻetau fakalāngilangi e ʻaho. Ko e himi fika 289, ke mou meʻa pē ke tau hiva. Te u sipela tahataha pē ʻa e veesi ʻe hiva, himi fika 289. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ko ʻenau ʻamanaki ia te u ʻi ai, ʻosi fai hoku fakamolemoleʻi, te ne tali pē au neongo ʻeku vaivai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Hoku Fakamoʻui ʻofa ʻoku ʻi ai, te u laka atu ke ma feʻiloaki. ʻOku ne tatali mai mei hēvani, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Tau nofo taʻengata ai ʻi he langi, kalanga fiefia kau māʻoniʻoni. Ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi ʻEiki te u fēfē nai? Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻoku mau lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻo e kamataʻanga, pea ko e ʻOtua ʻo e ngataʻanga. Mole ke mamao ki ai ha meʻa ʻe pulipeunga ki hoʻo ʻAfio ʻi he maama ʻoku mau ʻi ai. Ko e afeʻi taʻu kuo hili, ko e ʻaho pē ʻe taha ki he ʻAfiona. ʻI he houa ko eni ʻoku ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga ʻo ʻemau kovinānite, ʻa e mahuʻinga ʻo ʻemau ʻi he toafa, ʻa e mahuʻinga ʻa hoʻo fakahaofi moʻui kimautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. ʻE ʻOtua, feitaulalo hoʻo ʻAfio, ʻe hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fononga pea ke feʻao mo kimautolu, ʻe tautefito ki he houʻeiki kolisi tutuku ʻo e ʻapiako ʻo e Kolisi Piula. ʻOku fakamālō atu ʻe Tamai, naʻe ʻikai pehē ko e fokotuʻu e ako ko eni naʻe fokotuʻu pē ke, ka ko ha ngaahi moʻui naʻe feilaulau ke fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻE tuʻu ai e ako ko eni ke teuʻi ai e moʻui ha toʻu tangata ke nau ʻaonga he moʻui ko eni, ʻe ʻamu ange e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō atu kuo ʻi ai ʻa e kakai kuo nau liʻaki moʻui. Kuo ʻi ai e kakai kuo nau leleakiʻi e Kalofiama ʻo e ongoongolelei. Ko e mahuʻinga hono teuʻi ʻenau moʻui mei he akoʻanga ko eni. ʻOku mau fakamālō he fokotuʻu ako ʻa e ʻAfiona. ʻA feitaulalo ka ke tāpuaki mai ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, mo e houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē ʻo e vāhenga ʻAmelika. Tokoni mai ʻEiki ke tāpuekina ʻenau moʻui, ke hanga fakaivia mo fakanaunauʻi kinautolu, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ke fai ke ongoongolelei ai ʻa e ʻAfiona. Mau fai pē ki ho finangalo, ʻo fakatatau ki he ui māʻolunga ʻa e ʻAfiona. ʻO mālohi ʻemau kovinānite pea mo hoʻo ʻAfio. ʻI ha ʻaho ke foki mai pea ke ʻilo hoʻo fānau mau feʻunga mo taau pea mo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina kimautolu fakafoʻituitui he houa ko eni, kae ʻumaʻā e toenga e ngaahi fatongia ki he ʻaho ni ʻEiki, mau momoi pē ki he tataki ʻa e ʻAfiona. Ikuna e ngaahi fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ke kei lāngilangi pē ʻa hoʻo ʻAfio. Molemole, ʻe tataki ʻa kimautolu, ʻe tali ʻa ʻemau lotu pea mo e hū, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu ʻi he lava lelei ʻa e ouau malanga ʻo e ʻaho. Fakamolemole meʻa pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni. ʻE te nau ʻi mui pē pea mo e toenga kau ʻōfisa pongipongi ni. ʻE tau feʻiloaki, ʻe tau hoko atu leva ki he toenga polokalama ʻo e ʻaho ʻi he holo ʻo e siasi. Mālō ʻaupito. So we're going on. Mai tama, mo ha tala, ke ʻapo ki fasi ʻo e kuonga. Fakamanatu ki hotau tangata fusi e tafuka pepa mavava. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta moto ʻoku kei tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. ʻI he kamataʻanga he fekumi ki ha taumuʻa, sila ʻi loto e Kolisi Piula, ko Tapasa ki Siete Feinga. ʻI he kamataʻanga he fekumi ki ha taumuʻa, sila ʻi loto e Kolisi Piula, ko Tapasa ki Siete Feinga. Neke tamai mo faʻē ki au, lolotonga e feinga ha kahaʻu, lau Tohi Tapu mo e anga maʻu, akonaki lelei neke tuku ki au. Neke tamai mo faʻē ki au, lolotonga e feinga ha kahaʻu, lau Tohi Tapu mo e anga maʻu, akonaki lelei neke tuku ki au. Toʻu ola ʻAmelika ke talaka 80879 hota maka manatu ki hotau tangata fusi e tafuka pepa mavava. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta moto ʻoku kei tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. Mālō muʻa e tokoni lahi, e feinga poto fakaʻatamai. Kau mo e lotu ho vahevahe mai, lau kau holo ʻaki koe ʻi māmani. Mālō muʻa e tokoni lahi, e feinga poto fakaʻatamai. Kau mo e lotu ho vahevahe mai, lau kau holo ʻaki koe ʻi māmani. Nofoʻa e Kolisi Piula, kuo lava homou fatongia. Fakaʻatamai, laumālie mo e ʻofa, toe pē au ke u fili ki he ikuna. Nofoʻa e Kolisi Piula, kuo lava homou fatongia. Fakaʻatamai, laumālie mo e ʻofa, toe pē au ke u fili ki he ikuna. Toʻu ola ʻAmelika ke talaka 80879 hota maka manatu ki hotau tangata fusi e tafuka pepa mavava. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta moto ʻoku kei tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. Toʻu ola ʻAmelika ke talaka 80879 hota maka manatu ki hotau tangata fusi e tafuka pepa mavava. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta moto ʻoku kei tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta moto ʻoku kei tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. Fakamolemole atu. Tataki fakamolemole kimoutolu ko ē ʻoku mou meʻa mai. Hanga ʻo fakatokangaʻi ange ʻa e tēpile ko eni. Fika ʻuluaki, mo e fika ua. Tataki fakamolemole fononga mai pē pea ke fanongo ki he tuʻutuʻuni. Ko e ongo tēpile ko eni ʻi muʻa ko eni. Fakamolemole ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha taha kolisi tutuku ke ʻi ai. ʻIo. Kapau ko e kolisi tutuku koe pea mei he ngaahi siasi Metotisi, Uēsiliana, ko homo nofoʻanga eni. Kapau ʻoku ke fakatokangaʻi hifo ʻoku ke ʻi he feituʻu ko ia, ʻoku ʻikai totonu ke ke ʻi ai. Ko e tēpile ko eni, ʻuluaki pea mo e ua, pea maʻa e ngaahi siasi kehekehe. Ko e ʻū tēpile, fakamolemole, fononga ki ai e kau kolisi tutuku ʻAhofitu. Latu. Moutolu ē. Sekelitali. Moutolu ē. Toenga ko e ʻū tēpile pea mo e sea, fakamolemole kau kolisi tutuku. Piula. Kumi faʻiteliha hotau motuʻanga. Kātaki fakamolemole mai kau kolisi tutuku Piula. Kumi ʻe koe haʻo nofoʻanga. Kātaki fakamolemole atu ki he kau kolisi tutuku Piula. Hanga ʻo fakatokangaʻi hifo ko e fuʻu sea ko eni ʻe 4000 kei toe. Fakamolemole, kātaki ʻo fononga ki ai, maʻu ho sea. ʻOku ou tui ko e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻoku ʻi tuʻa, he ʻikai ke tau lava ʻo tangutuʻi e sea ʻi fale ni. Fakamālō atu. Fakamālō atu kau kolisi tutuku. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā pea mo e motuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e ʻuluaki fatongia ʻo ʻetau kau fakataha he kelekele ʻo e lotu. Fakamolemole atu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Ka ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Misiona Tonga. Fakamolemole pē muʻa kae tataki kitautolu ʻaki haʻatau lotu. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō he faingamālie ke fai pē mo haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu kiate koe Tamai, he faingamālie moʻui ʻoku mau ʻinasi ai he houa ko eni. Pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona kuo fakakoloa ʻaki e haʻofanga ni. Mau fakamālō atu kiate koe Tamai. Fakafofonga ola e ʻaho pea mo e ngaahi fatongia ko eni. Lotu ʻe Tamai ke hoko pē ko e fakalāngilangi ki he ʻAfiona. Mau fakamālō koeʻuhi ko e kamataʻanga ʻo e polokalama ko ia ʻo e efiafi ko eni. Mau momoi atu ai ʻa e feilaulau ʻo e houa ko eni ʻi he tēpile. Tō ʻinasi mei ai kau faifekau, kau mafoki ʻa e houʻeiki kolisi tutuku. Koeʻuhi ke maʻu pē ha ivi mo ha mālohi ko homau ngaahi fatongia, ke mau fai pē ke ongoongo lelei ʻa e hoʻo ʻAfio. Kau fakataha mo kimautolu he houa ko eni, pea ke tāpuaki mai ʻa e haʻofanga ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ʻaupito ki he tangataʻeiki palesiteni, ko e ʻuhinga ko e lotu kuo fakaava ʻaki e tēpile ʻilo e ʻaho. Kae fakamolemole atu ki he kau fefine, fakakakato mai ai pē, pea mo e keke ʻi he houa ko eni. Kau fefine ʻo e toʻu ola, fakamolemole fakakakato mai ai pē, pea mo e keke ʻi he houa ko eni. Mālō. DJ, taaʻi mai ʻaki ha kiʻi foʻi fasi ke teuteuʻi ʻaki ʻa e keke ko eni. ʻOmi ha kiʻi foʻi meʻa ko ē te tau ongoʻi te tau kiʻi ngāue ai. Ka tau laka. Taha. ʻAua. ʻAua. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Well, I'm gonna take my shoe and I left it behind. If you're gonna be precious, your sweet little tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. But the thing is too much. But it's much as that. I know you have another woman. Come slap your face. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. hoko atu ai pē ki he keke ʻo e ʻaho ʻi he taimi ko eni. Mālō. Maʻu meʻatokoni pē pea ke vakai mai pē ki he faʻahi fakahahake ko ē ʻo e holo ʻo e siasi. Vakai mai pē ki he keke ʻo e ʻaho, ʻo e aʻusia ʻe he Kolisi ko Piula ʻa e taʻu 130 ʻo ʻenau fai fatongia. Ko eni ʻa e keke ʻaho naʻa ta laukau ai heʻeta hoko ko e fānau tama ʻa e Kolisi ko Piula. Fakamolemole atu pē, holo pē muʻa e ʻilo ʻa e tangataʻeiki palesiteni pea mei Tonga, ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ʻo e Kolisi ko Piula. ʻEiki pē muʻa ka ke meʻa mai ʻo puhi ange ʻa e keke ʻo e Kolisi ko Piula. Ko ʻene lava pē, pea ʻe hoko mai leva ʻa e fasi, pe ko hono hivaʻi ʻo e birthday. Moutolu ʻoku ʻi ai homou ngaahi meʻa faitā, mou hanga mai ai pē ki he faʻahi fakahahake, fakakakato atu ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Misiona Tonga, ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻa e keke ʻo e ʻaho. Pasipasi mai ai. Pea hiva mai ai pē, pea mo e birthday. Keasi, taki mai. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻi hono fakakakato mai ʻa e keke ʻo e ʻaho, he hokosia he Kolisi Lolotonga taʻu 130 ʻa ʻenau fai fatongia. Fakamālō ʻaupito kiate kimoutolu. ʻOku ou tui pē kuo tau fuʻu ongosia he ʻaho. ʻOku ou tui ʻoku mou fiu he tatali. Kae fakamolemole pea fakamanatu atu eni, kau kolisi tutuku, kau fakaafe ʻo e ʻaho, ko ʻetau fononga ko eni ki he 4 ʻahengihengi. Kuo mou ʻi heni kimoutolu he kelekele ʻo e lotu, pea ʻoku pule e toʻuola ia maʻamoutolu. Ko koe ʻoku ʻi ai e vakapuna ke ke foki ai he hoko ʻa e 10 he pō ni, liliu ki he 10 ʻo e ʻaho Sāpate ko eni ʻoku tau hanga atu ki ai. Lolotonga pē ko ia, taʻimā haʻatau kiʻi foʻi fasi ka te tau hoko atu ki he konga ʻo e polokalama. Tuku mai, mālō ʻaupito. Haʻu he ko e meʻa naʻa ku ongo ki ai e toʻuola. Team Good Music. You look so beautiful tonight. You look so beautiful tonight. Let's celebrate your life. You are amazing, my girl. You're so beautiful tonight. You are the queen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Amazalibwa malunji. Amazalibwa malunji. Oh, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Somebody blow up balloons. Tonight is only party, we got nothing to do. We gon' wild out like we got something to prove. We got nothing to lose. We might even end up on the news. Whoa, somebody give me some room. Blow up the smoke, let it rise and cover the roof. Tonight I'm rolling with the homies up in my crew. Hit the dance floor, breaking the rules. You should join us, you know you should. Anyway, when the music comes on, drop everything, get up and dance. I wanna see smiling faces, so be happy when you still have a chance. It's your birthday, oh, get up and dance. Because I'm nothing like some claim. Been through some pain, let's pour champagne. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Amazalibwa Malunji. Amazalibwa Malunji. Oh, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Fakamālō atu. Lolotonga pē hoʻomou maʻu mei he pekoni pea ʻilo e kau faifekau. Kolisi Tutuku Piula. Tau aʻu mai eni kitautolu ki he mangamaile ʻo e fononga e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Piula. Ka ʻoku ou tui he kelekele ʻo lotu, ʻi he fungavaka ʻe Siasi ʻAhofitu. ʻOku ou tui he ʻaho ni kuo hoko mai e kau faifekau ia mei he Siasi Metotisi, Siasi Uēsiliana, kau sētuata. Ka ʻoku ou tui ʻoku longolongoʻeiki pē kelekele ʻo lotu. Ka totonu ke tau fiefia ai. Ko e kakala pē ʻa e ʻaho ʻoku tau kau fakataha ai. ʻOku pehē ai. Fakamālō kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Hangehangē naʻe kamata ʻetau polokalama, naʻe tala mai ʻikai ke maʻu ha sea ke nofo ai e Kolisi Tutuku ʻa Piula. Ko e sea ʻene 4000 kei toe. Tau hanga ʻo nofoʻi ʻe tautolu. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu leva ki he toenga ngaahi polokalama ke tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Tapu mo e ʻafifio ʻa e Taha Tolu Tapu talu ʻitāniti. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Misiona Tonga, ka ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Faifekau Fanueli Mataele. Tapu atu ki he kau faifekau. Pea u fakatapu atu ki he Palesiteni Lahi ʻa e Kolisi Tutuku Piula, Faifekau Edwin Mounga. Fakatapu ki he Palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, kae ʻumaʻā e Palesiteni Touola mo e kau palesiteni, tau kau fakataha ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. Tapu atu ki he kau kolisi muʻa, toʻu paionia, ʻoku mou kei meʻa mai ʻo tau kau fakataha, ʻo nofo fakamanatua ʻa e ʻaho e kolisi. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa tuʻa ni, ke fakakakato atu e fatongia kuo tō mei he fofonga e Palesiteni Touola, ke fakahoko atu ha kiʻi fakafisi ʻilo, ke fakaholo ʻaki hoʻomou ʻilo. Ko kimoutolu teʻeki ke mou lave meaʻi ʻa e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa. Ko hoku hingoa ko Viliami Tupou. Naʻe ʻikai ke u ʻi Piula au. Naʻa ku ʻi he Kolisi ko Tupou au. Ka koeʻuhi ko e muimui mai ʻi he hoa ʻia Pipiena, ʻo kau fakataha ai mo e Touola ʻi hono fakakakato honau fatongia ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē houʻeiki Kolisi Tutuku ki he foʻou maʻu pē ʻofa ʻa e ʻOtua, he ʻoku hā foʻou maʻu pē ʻene ʻofa ʻi he ʻaho kotoa. Pea ʻoku hā ia ʻi he ʻaho ni. Naʻe pangapangamālie ʻa Saione he malanga fakaʻeiki naʻe fakaʻinasi fakakoloa kitautolu he tangataʻeiki palesiteni Misiona Tonga. hono ngaahi himi mo hono ngaahi folofola. Pea ʻoku tau lava mai ki he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, Palesiteni, kae ʻumaʻā Houʻeiki Kolisi Tutuku Piula, kapau ʻoku ʻikai feʻunga ʻa e teuteu kuo fakahoko he toʻu ola he taʻu ni, ʻa e kiʻi meʻatokoni ʻoku mou maʻu ʻi he taimi ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke toe tuku he Palesiteni mo e kau fefine ha lelei. Ko e ʻosiʻosingamālie ena. ʻOsiʻosingamālie ena e toʻu ola, Palesiteni mo hono kau maʻu lakanga. Pea pehē foki ki he kau mēmipa kotoa e toʻu ola ʻAmelika. Pea kapau te mou hālofia, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Fai e malanga ʻa e tangataʻeiki Palesiteni ʻanenai, pea ʻalu ʻeku fakakaukau heʻetau lea Tonga ʻoku pehē, kuo fotu e longo. Kuo fotu e longo. Pea ʻoku ou tui ʻoku tokolahi ʻaupito e kau tufunga lea ia he fale ni. Ka tuku pē muʻa ke u ʻai atu ʻe au ʻeku ʻuhinga pea ko e moʻoni pē ia he ko au ʻoku ou lea. Toki ʻalu koe mo hoʻo moʻoni, ʻo toki talanoa, talanoa ko ho hoa mo e fānau ʻi ʻapi. Pea tokua ko e fotu e longo, ʻoku haʻu ia mei he faiva homau feituʻu mei Hahake, Halatahi, fakataha mo e Palesiteni, ʻa e noʻoʻanga. Pea ko e taimi ʻoku hifo atu ai e kau toutai, kae nofo e kau Falesiu. Hifo atu e kau toutai ke fai ʻenau toutai. Pea ʻoku fai atu ʻenau fononga, ʻoku nau ʻalu pē foki ʻenau toutai mo ʻenau ui pē. Nau ui pē. Hina ē, hina ē, māʻanuʻanu mai. Nau ʻalu foki e kau tangata ni pea mo honau ngaahi kakala, mo e ngeʻesi niu, mo e fangongo. Pea ʻoku maʻu ai ʻetau lea ko ē ko e hala kakala. Maʻu pē mo ia mei he noʻoʻanga. Pea ʻoku fai ʻenau toutai, pea ko ʻenau ui, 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 ʻoku tuai e ʻasi mai ʻa e ʻanga. Pea ʻoku fakalongo leva e toutai. Longo leva e toutai kae lulu e fangongo. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻasi hake ai e ʻanga, pea ʻoku pehē leva he mātuʻa, kuo fotu e longo. Pea ko e ʻuhinga ʻeku fakakaukau ki ai houʻeiki kolisi tutuku. Taimi lahi ʻetau ʻi he kolisi mo e ʻapiako, ʻoku ʻi ai e tamaiki ia ʻoku nau fakalongolongo pē nautolu. ʻOku longolongo pē ʻenau ako mo ʻenau feinga. Toki fotu pe toki eʻa honau talēniti ʻo nautolu, ʻi he taimi ʻoku nau ʻi he ngaahi kolo, siasi fakakolo, puleʻanga, pea mo e fāmili. Toki fotu ai honau talēniti ʻo nautolu. Pea ʻoku ou tui ʻe houʻeiki kolisi tutuku, ko e ngāue ʻoku fakahoko he toʻu ola ʻi he ʻaho ni, ko e toki fotu eni ʻa e teu tangata naʻe fakahoko he ʻapiako ko Piula. ʻOku ou tui kapau te naʻe ʻi heni e puleako ko ē mei he 80 ki he 89, ʻe kehe talanoa ē ki he toʻu ako ko eni. Tautautefito ko hoku hoa. ʻOsi e malanga ʻanenai, mau pōlave mo e tangataʻeiki faifekau ʻi tuʻa, ʻoku ou talaange ki he faifekau, hangē ʻoku kiʻi lele mai e mā ʻia au. Talamai ʻe he faifekau, ko e hā? Ko e tuʻu hake kolisi tutuku, lea Pipiena. Tuʻu hake, aʻu ē ki he malanga ʻa e palesiteni ʻoku malanga pē he pauʻu ʻa Pipiena. Pea ʻoku hangē ʻoku kiʻi lele hake e mā ʻiate au. Ka ʻoku ou tui, kapau naʻe ʻi heni, hangē ko ʻeku lave, kapau naʻe ʻi heni e kau faiako mo e puleako he taimi ko ia, ʻe kehe ʻenau talanoa nautolu kia Pipiena, hangē ko Losa, mo e kau fefine. Pea ʻe kehe ʻaupito mo e talanoa ia ki he kau tangata ʻo e toʻu ola. Lahi foki ʻemau feohi mo e toʻu ola. Pea u nofo he taimi ni ʻo fakakaukau, tā naʻe tonu ke hū au ki Piula. He ʻoku ou sio ko ē ki he mamata tonu ki he meʻa ko e talangofua ko ē ʻa e mātuʻa tangata ki he kakai fefine. ʻOku ʻikai ke u sio au ia ai he faʻahinga meʻa ko ia, he Kolisi ko Tupou, he mau kau tama Kolisi ko Tupou. Ka ʻoku ou mamata tonu au ia ai, he kau tama tangata ko eni toʻu ola. Ko e talangofua, kau fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, he ko e meʻa naʻe akoʻi ai kinautolu ʻi he Kolisi ko Piula, ʻa e meʻa ko e talangofua. Hangē ko e malanga fakaʻeiki naʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki palesiteni. Ko e ʻofa lahi atu palesiteni kiate koe. Pehē ki he palesiteni lahi ʻa e Kolisi Tutuku Piula ʻAmelika ni. Kae ʻumaʻā e houʻeiki Kolisi Tutuku kotoa pē. Ko e anga ʻetau fononga. ʻOku ʻi ai e himi ʻa e Uēsiliana. ʻOku leva fakasio ko ē ki homau loto. Ko e himi ʻa e Uēsiliana, 468 pe hono fā e konga. Faifai ʻo hoko ʻa e ʻaho lahi na, fotu ʻa e ʻEiki heʻemau moʻui. Toki toloto he fuʻu monūʻia, ulo e maama he loto poʻuli. ʻOku ou tui kuo fotu e ʻEiki ʻi he moʻui ʻa e kiʻi toʻu ako ko eni ʻo e toʻu ola. ʻOku mamata ki he ngāue ʻoku nau fai, mo e ngaahi fua fatongia ʻoku nau fakahoko, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ʻoku matamatalelei. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, toʻu ola, palesiteni. Mālō e siʻi ngāue. Tau fiefia kotoa pē ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui, ko e koloa mahuʻinga taha, ke tau fakafoki pē langilangi ki he ʻOtua Mafimafi. He ko ia ʻoku ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOfa lahi atu e kau Kolisi Tutuku. Pehē kiate kimoutolu hono kotoa pē, ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā ʻetau fānau. ʻO mou lava mai he efiafi fakakoloa ko eni. Kau fakataha pea mo e toʻu ola ʻi he manatu melie ki he ʻapi ko Piula naʻe hoko pē ko e tamai mo e faʻē ki he toʻu ko eni. Pea ʻoku ou tui kuo ola, kuo ola e fanafana meʻa ia naʻe fai he Kolisi ko Piula ki he toʻu ako ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva e lea, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakamālō ki he angi ʻa e Kolisi Tutuku ʻa e Samalitani Lelei, Pale Leva, pea mo hono fakakakato ʻo e fakafofonga lea ʻo e houa ko eni. Mālie ʻaupito e fakahohaʻa lea ia kuo fai ʻe Vale Leva. ʻA e talangofua e fānau ako toʻu ola, tamaiki tangata. Kae ngalo ange ia Vale Leva, ʻoku mau talangofua kimautolu ka ko e vaotā koula, ʻoku loka he finemātuʻa ia e matapā. Talangofua mautolu, loka mou matapā ʻa kimoutolu. Pea ʻoku ou tui ko e feohiʻanga ia kuo tau kau fakataha ai he houa ko eni. Holo pē muʻa e ʻilo ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ka ko e fakalangilangi ʻo e ʻaho, Haʻa Fakaʻolunga Tonga, kau sētuata, kau palesiteni ʻo e ngaahi kolisi tutuku, tautautefito ki he kolisi tutuku ʻa e Vaotā Koula. Mau ʻofa lahi atu, ko e ngaahi ko e feohiʻanga ʻoku tau kau fakataha ai. DJ, taaʻi mai ha foʻi fasi, ke ʻave ʻaki ʻa e fakafisi kuo fai he ʻaho ko eni. Haʻu ha kiʻi foʻi meʻa, ka tau fononga. ola. Meʻa mai moutolu ke tau tau ʻo lunga, ka ke tau toki lotu ʻapongipongi. Fakamālō atu. Fakamālō atu Tuʻuola. Tui ʻoku mou fai pē ʻa e fakameʻite ʻo e ʻaho. Mai ʻoku holo pē ʻilo ʻa e tēpile muʻa ʻo e ʻaho. Pea fai pē ʻa e fakamālō atu. ʻOatu pē muʻa ke fakakakato atu e fatongia ko eni. Fakahoko atu pē mo ʻetau tuʻutuʻuni ʻo e kātoanga. Tau anga maheni foki heʻetau lava atu ki he kātoanga ʻoku tau tauʻolunga fakaava pea maʻa e kau paionia. Pea toki tukuange e konga fakaʻosi ke haʻu e kau ikiiki, toki fai teliha heʻetau kātoanga. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ola e Tuʻuola. Ko e tauʻolunga fakaava ʻo e kātoanga ko eni, ko e ikiiki taha ʻa e Kolisi Piula. Ko koe pē Toʻu ikiiki taha he Kolisi Piula. Maʻu pē hoʻo meʻatokoni, pea ke hanga ʻo manatuʻi ko kimoutolu ʻoku tauʻolunga fakaava. Tā mai ʻetau foʻi fasi, heʻikai ke mou toe fuʻu lōloa. Mālie Toʻu, fakaʻofoʻofa. Thank you. ʻIkai ke tau toe ʻilo kitautolu pe toe afe mai e tangataʻeiki fale. Fakamolemole ki lahilahi ʻemau ʻi he sinisā, homau palepale. He ʻi he sinisā. ʻO ne tuʻu ko ē he taimi ni. Ka ʻoku ʻikai ke fai ha taʻu ʻe ua ia. Kuo mau aʻu kimautolu ki he tatau ʻaupito mai. Ko e kalasi ko ē ʻoku nau tauʻolunga fakaava. Taimi ni he malanga vakapuna LA, lolotonga lēmitini e vakapuna ko ē ʻoku fononga mai ai e toʻu ko ia. DJ, kapau ʻe lava ha foʻi fasi ʻe 100, feʻunga mo ʻenau aʻu mai, ko ʻetau toki hoko ia. Ka ko ʻetau fononga tonu, ʻikai ke u mamata au he vakapuna ʻo Māmoni. Fakamālō atu. Ko eni kuo ʻaʻaku mai. Mālō. Ka koeʻuhi kuo ui mai ʻa e kiʻi kau kolisi tuku iiki taha. Ko hoku siʻo fanga mokopuna mo Taʻahine, ē. ʻOku na Pea ko ia ai, ʻe akoʻi pē kinautolu he taimi ni, ʻenau kei ako ko ia he sukulu mo e kolisi, ke nau ʻofa he kolisi tutuku. Pea ʻoku ou fiefia he talamai ke nau fakaava. Neongo ʻoku nau kei ako, fai mo mo laka mai. Where's the Ichika? No, come and just stand over here. Sai, Falatau MC, hau ia. Tuʻu mei ka ʻalu mata. Falatau MC, naʻe ako ʻi Piula, pea kuo ako he taimi ni La Sierra University. ʻOku fasi mai ni. ʻE, Veilose, ha. Pea ko Veilose. Ko Veilose ʻoku kei ako ʻi La Sierra Academy, ʻoku kei ako high school ia. Pea ko e talamai fasi hono laʻe he soka. Pea ko e tangata pē tuʻu hē, lava ni ē. Tuʻu pē. Ke fakafofonga, ke mau talangofua ki he MC. Kāinga kolisi tutuku. Neongo ʻoku nau kei ako, ka ʻoku ou loto pē ke nau, ko naua ko e kolisi tutuku iiki taha ia ē. Ko ia ē Sita mo Neomai, ʻomai ke tau ʻange ha taki tola taha, ke fai ʻaki e tauʻolunga ko eni. Mālō ē, ko ia ē Vatau. ʻAi pē ha kiʻi fasi, ko e tuku pē eni ʻa Kopa naʻa lele hangatonu mai ki he kolisi tutuku. ʻOua naʻa ngalo ia moutolu ka haʻu ke mou toketā, ke mou ōmi maʻu pē ʻo support e kolisi tutuku. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ui ai moutolu ke mou ō mai ki heni, ke kamata ʻetau kātoanga. Mālō ʻaupito. ʻOua naʻa, ʻoua naʻa, ʻai ko e vaini. Ko ia, ʻai. Fakamālō ʻaupito. Fakamālō ki he toʻu ko eni, ka ko e fanga mokopuna ʻo Vei pea mo Manoa. Taione. ʻOku ou tui ko e tau kātoanga kitautolu kuo ʻosi tō atu kitautolu ia he kātoanga ko eni. Ko e silini pē kuo tānaki ko eni kuo ʻosi tō e 8 miliona ia he tuʻunga ko eni. Ka tau fiefia kitautolu ia, ko e ʻalunga pē ia ʻaho. Fakamālō atu. Mālō e ʻofa pea mo e manatu. Mou fononga pē he ngaahi fonua muli, ka mou kei manatu melie pē ki he Kolisi Piula. Te tau hoko atu leva ki he toʻu hono hoko. Lolotonga ʻoku kei fakamāʻopoʻopo mai e tēpile, DJ. Taʻi mai, ko e toʻu ola, naʻe ʻikai ke mau mālohi kimautolu he lotu. Pea naʻe ʻikai ke mau mālohi he ako, ke mau poto. Lo e meʻa naʻa mau mālohi ai. ʻA e meʻa naʻe meʻa ki ai e tangataʻeiki faifekau Uēsiliana Tauʻatāina. ʻOku hili ʻa e fatongia ia he nima ʻo e kakai ko ia. Mālō, taʻi mai ki faifasi. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu mo Laleʻo, mo ʻa tauhi fonua. Fakatapu atu ki he Palesiteni ʻo e Misiona, pea mei Siasi ʻAhofitu, pea mei Tonga, pea mo māmani kātoa. Fanueli. Fakatapu atu ki he Faifekau Pule ʻo e Vāhenga LA, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Piula ʻi māmani, ʻi ʻAmelika ni. Fakatapu atu ki he kau Palesiteni, pea pehē ki he kau Kolisi Tutuku pea mei Piula. Fakatapu atu ki he sola pea mo e vūlangi kuo tau ʻi he pangai ko eni, pea mo e maʻalali ko eni ʻi he ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke u kole fakamolemole atu, Palesiteni ʻo e Toʻu Ola, he kaimuʻa ko eni, hūfanga he fakatapu, ke u lele mai ʻo faʻoa ʻa e konga ʻo hoʻo polokalama. Ka koeʻuhi ko u fokoutua pehē ʻo fakakaukau ke u lele mai ʻo fakafofonga poto atu ha talamonū pea mei homou kaungāʻapi, pea mei houʻeiki tutuku, pea mei Kolisi ko Tupou. ʻUluaki meʻa, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi he ngaahi tāpuaki, kae ʻumaʻā e ngaahi kelesi ʻo e moʻui ko eni, kuo fai ʻaki hono fakateunga kitautolu, pea tau aʻu mai ki hono kātoangaʻi ʻo e 130 ʻo e ʻapiako ni. Ka ʻoku ou fie puke e faingamālie ko eni ke u fakafofonga poto atu e Palesiteni Lahi ʻo e ʻIkale, Suaasi Maʻafu, pea pehē foki ki he houʻeiki tutuku pea mei he Kolisi ko Tupou, ʻa e talamonū ko eni ki he Palesiteni Lahi ʻo ʻAmelika ni, ʻEtuini, kae ʻumaʻā hoʻo ako tutuku. Koeʻuhi ko e ngāue kuo fai ʻa hono uki ʻo e houʻeiki tutuku ko e ke fai ha fatongia. ʻUluaki meʻa ko e fai ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he Kalofiama ko eni, naʻe fuofua ʻoange ʻo fokotuʻu ʻi Haʻapai, pea fou mai ki Houma, pea toki fou atu ai ki Vainī. Pea ko hono ua, Koeʻuhi ko e tāpuaki kuo fakaʻinasi ʻaki kimoutolu ʻo hangē ko e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Ke tau mātuku mai, pea fai haʻatau toe manamanatu. Ko e konga ia ʻo e tuʻutuʻuni ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ko e meʻa te u ʻiloʻi ai kimoutolu ko ʻeku fānau, ʻi hoʻomou feʻofaʻaki. Toe ʻofa ki he ʻaneafi. Pea fai e talamonū ko eni, pea mei he mātuʻa tutuku, pea mei he Kolisi ko Tupou. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei fakakoloa ʻaki koe, Palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki tutuku, pea mei he ʻapiako Piula, ha ivi ʻoku lahi, pea mo ha toe kelesi, ʻo hangē ko ia ko ʻetau tala he ʻaho ni pea mei Moʻunga, ke fai ʻaki ʻetau fai fatongia, kae ʻoua kuo ui mai ʻa e Tamai Hēvani ke tau foki ange ki ʻitāniti. Ko e kamata ʻeku lea kae taʻomi ʻiate au ke u hanga ʻo fakahoko atu au kiate kimoutolu teʻeki ke mou laveʻi au. Ko e ʻuhinga ko ʻElia ʻOfahulu, lele mai pea mei Houma, pea mei Funga Mohuefā, Kolovai, ʻUiha, Niuatoputapu. Pea ʻoku ou takai fala ki he fineʻeiki pea mei he Fupua ko Fanongo Talanoa, pea pehē foki ki he kiʻi foʻui, kuo ngalo ia e hingoa foʻui. Sio ki ai ʻoku ʻikai ke talangofua ʻa e kau toloa ia ki hono ngaahi hoa, ʻo hangē ko e lea ko eni ʻa e Palesiteni. Pea fai pē ha kiʻi ongoongo siʻi ki he Palesiteni ʻEtuini, kae ʻumaʻā hoʻo ako tutuku, kaungā hoʻo ako tutuku, neongo naʻe kei ʻi he muʻomuʻa ange ki he Kolisi ko Tupou. Ko e taʻu eni ʻe 26 ʻemau fai ʻa hono pukepuke mai ʻa e ngāue fakakolisi tutuku ʻo uki ʻi he ʻIkaleni. Pea ʻo fai ʻoku tuʻo taha ʻi he taʻu ʻa ʻemau reunion pea ʻoku takai holo ʻi he ngaahi siteiti. Pea ʻoku fai ai ʻa e ngaahi fatongia kehekehe, kae tautautefito e tokoni ki he ako lolotonga. ʻOku ou fakalotolahiʻi koe, kae ʻumaʻā hoʻo kaungā tutuku, hoʻo ako tutuku, ʻa e manamanatu melie. ʻO hangē ko e tala naʻe fai ʻe he Palesiteni Lahi pea mei Tonga ʻi he ʻaho ni, ʻa hono tā fakaʻingoʻingo kitautolu ʻi he ngaahi ʻapi naʻa tau tupu ai, ʻapiako. Pea tau toe manamanatu, koeʻuhi ko e kahaʻu, pea mo kinautolu ʻe kau muiaki. ʻOku ou fakahohaʻa ʻaki e kiʻi lea ko eni ki he mātuʻa tutuku pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku taka ʻi hotau fonua, ʻoku ifo e mohe ʻa e tangata ngāue. He ko hono ʻuhinga ko ʻene mohe ko ia ʻoku ongosia e sino, pea ʻoku fiemaʻu e sino ia ke mālōlō. Pea ko hono ua, ʻoku ne mohe ifo, he ʻoku ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ʻai ʻi he kulo, hūfanga he fakatapu, ʻapongipongi. Pea ko e taha, ʻoku ifo ʻene mohe, koeʻuhi he ʻoku ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe totongi ʻaki e pila, mo fua ʻaki e ngaahi fatongia. ʻOku ou fakalotolahiʻi koe, pea mo ho kaungā ako tutuku, ʻoku mahuʻinga ke tau toe manamanatu, koeʻuhi ko kinautolu ʻe kau muiaki. He ko ia ʻoku teuʻi ai ʻa kinautolu ki he kahaʻu ʻo e fonua. Pea ʻe lelei ʻa e kahaʻu ʻo e fonua ʻo kapau ʻe teuʻi lelei ia mei he ngaahi ʻapiako. Fakamolemole kau fai pē kiʻi lipooti ko eni ki he Palesiteni ʻo e Misiona pea mei Tonga fekauʻaki pea mo e kiʻi kulupu ko eni ko e Toʻu Ola. ʻOku fai ʻenau kiʻi fakafiefia ʻi homau potu fonua, pea naʻa ku lava atu ki ai mo ʻeku mātuʻa tutuku, ʻoku ʻiloa he ʻIkale ko e kau Samalitani mei he taʻeʻiloa. Pea u fokoutua pē pea mo e Palesiteni Lahi ʻo mamata ki he māfana ʻa e kiʻi tokosiʻi ko eni. Ko e meʻa naʻá ku fakakaukau ki ai, ki he faʻahinga māfana naʻa nau ʻi ai pea mo e ivi naʻa nau lī. Ko e meʻa ko eni ʻoku ou maheni ki ai ki he Siasi ʻAhofitu. Koeʻuhi ko e kiʻi kulupu ko ē e konga ʻo LA ni naʻe kamata ange ʻenau lotu ki he ʻapi ʻa e ongo mātuʻa ʻa hoku hoa. Pea ko e meʻa ko ē naʻá ku fakatokangaʻi, ko e ʻosi pē ʻa ʻenau maʻuʻanga kelesi pea nau fai ʻa haʻanau tī pe ko e hā pea ʻosi ko ia pea nau foki ki honau ngaahi ʻapi. Ka ko e meʻa ko ē naʻá ku ʻohovale ai, ʻeku sio ki he kau fineʻeiki ʻa e hoa ʻo e kau toʻu ola ko eni ko ē ʻo LA ni, ʻa e fuʻu māfana pehē, pea mo e tonu pehē ʻa honau sino. Ko e fineʻeiki ko eni ko Kaloni Liavaʻa Moala, ʻa e hoa ʻo e Tokoni Palesiteni Lahi. Ko ʻeku maheni ko ē ki he kakai, ki he kau fineʻeiki Uēsiliana, pe Metotisi. Ko e tā pē fasi ia kuo nau ʻosi teki faiva pē kinautolu ke faiva, pe tauʻolunga. Ko ʻeku fakatokangaʻi ko ē, ko ʻeku maheni ko ē kia Kaloni koeʻuhi he naʻá ku takai fala atu ki hono taʻokete. Ko e kiʻi fefine pē ia naʻe ʻikai ke teitei kau ia he ʻemi mo e meʻa ha fanga he tapu. Ko e ʻohovale au ia ko ia eni ʻoku ne taki mai ʻa e vilovilo ʻi he pō ʻenau raise fund. Pea angeange ia he hoa e Palesiteni ʻo e toʻu ola. Au lele atu ʻo faiako ʻi Vavaʻu. Ko e fefine solo eni ʻa e Siasi Tonga ʻo Neiafu. Ka u ʻohovale au, he toe mālie ange ʻa ʻene ʻemiʻemi ʻi he hūfanga he fakatapu. Angeange ange ia ʻi he hoa ko eni ʻo e tokoni tauhi paʻanga, mali mo e kiʻi leka ko eni, e fineʻeiki Vainī ko ē mali mo e kiʻi leka tokoni tauhi paʻanga. ʻOku toe tōtō atu. Pea ʻoku te ilifia naʻa nau hanga ʻo fulihi ʻa e holo naʻa mau ʻi ai. Kae kehe, pea u fanafana ange ki he Palesiteni Lahi, sai pē, ʻoku mo ia pē ʻoku mahino kiate au ʻi hoʻomou tokāteline ʻoku tapu foki ʻa e fai meʻa ko eni. Ka ʻoua naʻa ke hanga ʻo lipooti ki he Palesiteni ʻo e misiona, ka ko eni ko haʻo tala. Tuku kehe pē ʻa Pipiena Tupou ia, mahino pē ki ai, pea mo e malanga naʻe fai ʻi he ʻaho ni fekauʻaki pea mo ia. Ka fakakātoa, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō ki heʻemau lele mai pea mo e mātuʻa tutuku mei he Kolisi ko Tupou ʻo kainoaʻia ʻi hoʻomou teu. ʻA e fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei fai tāpuekina kimoutolu mo fakaivia ʻaki ʻa e kelesi ʻoku lahi, koeʻuhi ko e hokohoko atu ʻa e ʻū feohi fakakolisi tutuku ʻoku tau fai ʻi he ʻIkale pea mo māmani. ʻOku ou kole fakamolemole atu ke tuku muʻa ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e kiʻi lea ko eni. ʻOku ʻi ai e himi ʻa e Uēsiliana pea ʻoku ou kole atu Paula toki huaʻi mai e himi ko eni ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa ʻeku kiʻi fakahohaʻa lea. Ngāue tangata ngāue, he kuo haʻu ʻa e pō, ʻoua ʻe fakahāue, ʻoua ʻe mālōlō. ʻOi pē tama, hanga ʻo ngāue leva, ʻā pē kei pongipongi, ʻo ʻoua ʻe moʻomohea. Leveleva e lea. Fakamālō atu. Ngā ko e fakafofonga lea. Tō ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻElia ʻOfahulu. Mau fakafetaʻi atu. Ko e ʻuhinga ko e lipooti lelei kuo ke ʻomi he ʻaho ni. Mau tāʻimālie he mau afe atu ʻi he teleʻa, ʻoku ʻi ai e kau tangata pē mei he Kolisi ko Tupou. Ka ko e Vaotā Koula, pea ʻoku fai e lalanga e feohiʻanga ni, pea kuo feluteni e hua. Pea kuo hoko e ngāue fakamisinale kuo fai he angi ʻa e Samalitani taʻeʻiloa, ke hoko ia ko e tāpuaki heʻetau ngāue fakakolisi tutuku. Mālō e lea, pea mālō e ʻomi fakalotolahi ke tau ʻinasi ai. Faingamālie ko eni, te tau kiʻi tuʻu, te tau kiʻi taimi. ʻOku pule foki pē ʻa e kau paionia ia heʻetau kātoanga. Ko e taimi pē te nau liu folau ai kinautolu, nau fai tuʻutuʻuni kinautolu. Ha toe polokalama, nau fai tuʻutuʻuni. Fakamolemole atu, kau paionia, ʻoku ou tui au ʻe liu folau ʻa e vaka ia. Meʻa mai ʻa e kau tangata pea mo e kau fefine ko eni ʻo e kolisi muʻomuʻa. ʻOmi e fakahohaʻa lea, pea mo e tala kātoanga ʻo e ʻaho, ka toki fakakakato ʻa e toenga ʻo e fatongia. ʻOua Sela. ʻOua te ke toe ngāue koe pea mei ai. Fakahohaʻa. Ē? ʻIo. Mālie. Mālie. Okay. ʻIkai ke u ʻilo pe te u kamata ki he hā, ʻoku ou vela au ia. ʻOku ou vela he ʻi ai ha taha heni te ne lavaʻi au. Ko e lau hoʻomou hau mo e hā mo e hā. He lau ha taha lavaʻi au he taimi ni. Mou fanongo mai. ʻOua naʻa mou pehē lavaʻi au. ʻOku ou fakamolemole atu. Fuʻu lahi ʻeku lea, leʻo lahi. Ko ʻeku lea ki Piula. Kolisi naʻa ku ʻofa ai. Lahi ange ʻeku taimi ngāue moʻua he taimi naʻa ku. Ka ko e, ʻi ai e fānau ai, naʻa ku moʻui e fānau ka Semisi Moala. Teʻeki ai ha fānau pehē ia ʻi Tonga kātoa, he siasi ʻaupito ʻe hangē ko e fānau ko eni. Fānau poto. Pau mo ʻalu atu, ʻo fai pē hoku angaʻi tuʻanuku, ʻo fai pē muimui holo pē ia nautolu. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo e fānau ko ia ʻiate au ʻo aʻu mai ki he meʻa. Ko ia Semisi Moala. Neongo ke hoko ko ia ki he kau Haʻateiho. Ka ko e tapu ko ē. Ho fanga ʻaniti pea teʻeki ai ke ʻi ai ha toʻu ia ʻi Piula, Lakasia. Pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia, he ʻoku aʻu ki ha taimi pehē ni, ke u kau hoʻomou fakafiefia. Ko ia ʻoku ou fiu fakasiosio pe ko fē ʻeku Vavea ka Taione. ʻAi ke ngali tangata. He ko e tā mai mei he toa ko Tavake Faiʻana. He? ʻAi ke ngali tangata. ʻAi ke ngali, he ʻai pē mano momeniti ko ia. Pea ha mou lea? He? Ko ia. Ko fē meʻa te u ʻalu atu ʻo ʻoatu ai ʻeku tola. Ko fakamoʻopuna. Mou ō mai ʻai haku tekiteki, ē? Fakamoʻopuna kotoa pē kau lue ki hē. ʻO ʻave ʻeku lī fakamoʻopuna. Ko e foki mai pea mou maʻu ai te lue. Woohoo! Mele! Kaha lea! Ē? Tituba. Hanga mai koe, pea te mou tuʻua. ʻOiauē, seuke, ʻa e faʻu ʻa natula. He kuo fafangia ʻa e ʻotu muʻomuʻa. Pea 73 taʻu hono fatunga motuʻa. ʻA e himi ʻuluaki, ʻoua siokita. Veesi hono ua, kiʻi sio hifo muʻa. ʻA e ua sikoula, taʻe miniti pē houa. ʻA e susi tapaki, ʻalaha ʻo lauikuonga. Ka suei ʻa e lue, kuo ʻikai hano ua. Toe mata sioʻata, fele ʻa e fakaula. Ka te ke vakavaka, mo e kiʻi fakatafatafa. Manatu leva kita, kia Fevanga mo Fefafa. Pehē pē natula ia ʻa e Kolisi Muʻa. Nau fahi, nau faʻiteliha, nau fai tuʻutuʻuni, nau pule, meʻa kotoa pē. Fakamālō atu Sela. Pea pehē kia Taione pea mo e toʻu paionia. ʻOku ou tui ko e ʻalunga pē ʻa e ʻaho. Mālō Sela. Naʻa nau fononga kinautolu pea mei he fuʻu toa ko Tavake Faiʻana, kei siʻisiʻi e kiʻi fuʻu toa. Nau foki atu nautolu he ʻaho ni, toe mai ia ko e fuʻu fotu lona ia. Kapau te nau foki kinautolu ki he hala siki ʻo Mataʻaho, pea mo e hala pukepuke, ko ia ia ʻoku kei tuʻu ai. Sela, mālō e ʻofa, pea mālō e manatu melie. Ka te tau hoko atu, he ʻoku teʻeki vaeua. Mālō. Kole pē ke u fakatapu heni ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu foki he Palesiteni, naʻe lava mei Tonga, ka ko e fakalangilangi ʻo e ʻaho. Tapu atu ki he kau Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku kotoa pē. Pehē foki ki he kau taulaʻeiki kotoa pē, ko e siʻi kāinga kotoa pē, pehē ki he toʻu ola. Kae ʻatā pē muʻa ke fai atu ha kiʻi fatongia tuʻu he efiafi ni. ʻIkai ke u toe fakalōloa. Ko e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni, ko e kiʻi fatongia ko ʻeku vaihaka pē mo hoku kiʻi tehina, mo Lavinia, pea mo homau kiʻi fāmili kia Sēmisi Moala Liavaʻa. Palesiteni mei Tonga, ko Sēmisi foki ko e tamasiʻi angalelei lahi. Kau kakaila au mei homau ʻapi mei ʻAnahaimi, ko au ia mei he feituʻu ko ē ʻoku nofo mei ai ʻa Sēmisi. Pea ʻoku pehē ʻa e ko Sēmisi. Kuo u siʻi ʻofa atu kia Sēmisi. Ko e kole ʻa Sēmisi ke lava mai pē ki heni ke meʻa atu e kakai kiate koe. Neongo pē kuo nau ʻosi ʻiloʻi pē koe ka ke haʻu ki heni ʻo fai pē kiʻi pui, please. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu toʻu ola, pea mo e Palesiteni mei Tonga, ʻa e ongo kiʻi tehina ko eni pea pehē kia Lavinia, ʻEpi, pea mo kinautolu. Ko e kiʻi tekiteki ko e tola pē 500. Ko ʻema siʻi vaihaka pē kia Sēmisi Moala Liavaʻa he ʻaho ni. Pea ka meʻa maʻu mo hoʻo kiʻi pulupulu pē ena ke ke toʻotoʻo atu. Fai ʻaki haʻo talanoa ki Tonga. Pea mou kātaki ʻo ʻomai ki taʻahine tauʻolunga, ke lava mai ke fakafofonga tauʻolunga naʻa fulufuluola e fakalea. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Mālie. ʻOsi tala pē fanongonongo, te tau toki tatau he 4 ʻahengihengi. Mālie. Mālie, mālie. Kātaki Lavinia ke toʻo atu mai e tekiteki ʻo ʻave ki he Palesiteni, ʻa e fakalāngilangi naʻe meʻa mai mei Tonga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ʻa ia ke pehē naʻa kiʻi kapa inu, ke ke fononga atu mo koe ʻo fālahi atu. Pea tai mai fasi fakamolemole, kae hoko atu e tauʻolunga. Fasi pohi fo fakalata. Tai mai ke uke. ʻOku hiva ko ena ngata te tai mai fo fasi hifo. Mālō. Faʻiteliha pē Setuata ia. Mālō e ʻofa. Mālō e holo. Fakafetaʻi. Mālie. Tau ola. Tau loto. Tau ola ki ʻolunga. Fakamālō atu. Fakamālō ki he fakatehina Kaloni Moala pea mo e ʻofa. Kau Kolisi Tutuku Piula. Ko e polokalama ni naʻe teuteu ia he taʻu kakato ʻe taha. Ka ʻoku teʻeki ngaungaue atu ke tau ofi kitautolu ko e tauʻolunga pē eni ʻe taha mo Tonga. Fakamālō atu, ko Tonga ʻoku kei fakamāʻopoʻopo ʻa e tauʻolunga ko eni, ke maʻu pē ke fakahoko atu e tēpile ʻa e kau tauhi paʻanga, ko e tauʻolunga fakaava, tauʻolunga ʻa e kau paionia, ke maʻu pē ke haʻu ʻa e ola ʻo e ngaahi tauʻolunga ko ia. Tau hoko atu kitautolu ki he tauʻolunga ko eni, mālō. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, tau tui ne ʻafio ʻi hotau ʻaho ni. Kei ʻalaha pea tau fakahā atu ʻi he tamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kei ʻaonga ʻene pule ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. Fakatapu atu VIP ʻo e ʻaho. Fakatapu atu ʻAmusia ʻa Molaleʻo mo e kau kafa ʻi hotau fale ni. Fakatapu atu Palesiteni Lahi, Reverend ʻEtuini Moʻunga, mo e kau faifekau kotoa pē, pehē ki he faifekau pule, Kitione, mo moutolu kotoa pē haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he kau setuata kotoa pē ʻoku mou meʻa heni. Ka pehē ki he toʻu ako, mei tuku ki muʻa ke tuku ki mui. Kole atu ke puke kiʻi faingamālie ko eni, ke fakahoko atu e kiʻi māfana mei he Kolisi Tutuku, Kolisi ko Toloa, Kolisi ko Tupou. MC, naʻa ke taʻofi foki ʻeku malanga he ko ʻene kiʻi lōloa. Ka ko ē ke maʻu ko e silini, ko e kiʻi fiemaʻu e malanga. Ka te u hūfanga atu ē, ko e tamai te tau toki fulu ē, ʻoua te ke toe taʻofi au. Fai kiʻi manatu melie, taimi siʻi pē, ka te fakahoko atu ʻemau talanoa. Ko mautolu ko e Vaʻatā Koula. Mau ako, mau ʻape mo ngi sio ki he langi, sio ki he vaʻatā. Taʻelata kaukau. Ko e tuai pē tutuku e ako ʻi Falaite, mau fiemaʻu mautolu ke mau fakavave mai, fakavave ke sio he fanga tamaiki Tonga Hai, mo e fanga tamaiki Sālote. Pea ko e taimi ʻoku mau fononga mai ai, tuai ʻa e langa pasi, mau fua mautolu piula, ʻo kiʻi fakatongaʻi atu ʻa e fanga kiʻi loʻu ʻakau. Ka naʻe pehē ni ia. Talanoa ko eni, ko au pē mo Vahaʻi Fefeka, ʻoku ʻikai ke kau mo faifekau moutolu. Kau ai mo Vālelea. Toe kiʻi tuʻu, lie nima ki he taʻe e ʻulu pe kuo hanga, ko e hā e meʻa mo veuveu, taʻe e ʻulu, ki tafaʻaki ko ē, ki tahi, fuʻu sino ia, fuʻu sino ia, ki vaini. Pasi tau ki hē, ko hala, ko loto. Toe tau mai tau ki hē, ko loto. Fakakaukau e Vaʻatā Koula, pe naʻe hanga kehe ki fē ke paleli, kae holo mai fanga kiʻi ʻāngelo ako piula. Mau toe taʻe ki hē, ko loto. ʻIkai pē faʻa sio mai. Ongo e Vaʻatā Koula ʻo ngali vale. ʻA, pē Vaʻatā Koula. ʻA eni, naʻa mau ako pē mautolu. Tuku kehe pē hoʻomou kiʻi faifekau. Faifekau, sai pē naʻa ku kolisi muʻa ʻiate koe. ʻIkai ke toe lava kātaki, taʻu pē ua ʻene toloa. Hiki fuʻu ʻo haʻu ki piula. Mahalo ʻoku mou sio ki he luva ko ē tangata Vaʻatā Koula. ʻOfa fau, ʻofa hulu, ʻofa fungali kātoa, ʻofa ma. Toe step ki muʻa, ʻo luva. ʻA sino mo e ʻatamai. ʻA ia ko eni, hoʻomou kei sekelitali ko eni ʻa moutolu, ko e anga mautolu. Kae kehe. Ko e hingoa ko ē ʻo e Vaʻatā Koula, fakakātoa ko Sanitana, ko Samaritani, ʻoku ou kole ki he faifekau, ke ne toki veteʻi atu ʻoku loloto hono ʻuhinga, fuʻu lōloa. Kae fakahoko atu ʻemau talanoa. Kolisi ko Tupou, ʻikai ha meʻa te mau ʻiloa ai. Ka tau alea, ka tau talanoa malaʻe ako, mautolu pē taha valekua taha ʻi ʻAmelika ni. Fakapapau te tau talanoa ki he silini, mautolu pē paku mihemia taha ʻi ʻAmelika ni. Meʻa pē taha mau ʻiloʻi ai, ko e fai ʻofa. ʻO hangē ko e talanoa ko e kau Samaritani. ʻE Palesiteni Lahi, ko e fuofua taimi eni, ke mou ʻahia ai ha fakamanatu homou ʻaho. Pea ʻoku mau fiefia lahi ai, ko e ʻuhinga ke ʻomai e Kolisi Tutuku kātoa ko eni ʻa ʻAmelika ni, fika ʻuluaki ko e toʻu ʻo lau mau fengāueʻaki, pea ʻoku mau feʻaongaʻaki. Fika ua, te mau ō mai, ke fakahoko atu ʻemau ʻofa, mo mau talamonū atu. Mau talamonū atu kia moutolu ki homou ʻaho. Kiʻi sila ko eni Vaʻatā Koula. Tola pē 2000. ʻE hoko ia ke hoko homou ʻaho, ke tāpuaki homou ʻaho, ke mau maʻu ha ʻaho fiefia mo fonu, tāpuekina. Leveleva e lea, kae fai ʻa e tālunga. Mālie, mālie. Mālie, Vaʻatā Koula. Samaritani, lelei, mālō. Ko ola. Tama toli mai, fefine ko e. tokua ke hangē ha tangata ne liliu fefine, ka ko hai pē ne tokangaʻi e fie mate vave. Fakamālō atu. Fakamālō atu. Kau faifekau, kau sētuata, kau palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō e ʻofa pea mālō e holo. Mālō e tokoni. Pea kole fakamolemole atu ki he toʻu ola. Ko e silini ko eni ke fakamāʻopoʻopo ka tau hoko atu. Fakamālō atu, kau faifekau. Ko e ʻuhinga ko e sekelitali ko eni ʻa e Vātā Koula. ʻOku teʻeki ʻoange heʻene faifekau ʻaʻana ia haʻane malanga. Kei fakasiosio haʻane malanga. Mālō. Mālō e holo. DJ, taaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi ta pukupuku pē, ke tānaki ʻaki ʻa e silini ko eni loto ko eni. ʻOua ʻe fuʻu ʻai ke konga ua, taaʻi mai pē foʻi fasi pukupuku pē. Tau laka kitautolu. Tau koli piula. Tau kiʻi pāpātingi kitautolu. Escúchame, mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decide de una vez, me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quiero y no se lo dices. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu ʻemau kiʻi fatongia ko eni. Ko e toʻu eni ʻo e 2000 ki he 2009, ʻoku ui ko e Piula Moʻui Manatu. Pea ʻo kapau ʻoku mou fakatokangaʻi mai pē, ʻoku ma toe toko ua pē. Ko hoku hingoa ko Vaopule Talanoa Palu, pea ko e lele mai mei Vainī. Pea ko hoku hoa ngāue pē eni ko Ika ʻOfa, ʻo kapau pē naʻa mou tupu hake ʻo discipline moutolu ʻe Miss ʻOfa, ko hono foha eni, pea ko hono mokopuna eni te ne fakahoko ʻemau tauʻolunga ki he efiafi ni. Kole fakamolemole atu ʻoku ʻikai ke kakato eni homau toʻu, ʻoku ʻi ai homau palesiteni mo homau tokoni palesiteni, ka ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Ka naʻe fakafononga mai pē ʻenau ʻofa ke ma haʻu ʻo fakafofongaʻi atu homau toʻu ako. Pea ko homau tekiteki ko e tola pē ia ʻe taha. Ko ia ai, tā mai ʻemau fasi. Siʻi Pua ko fanongo talanoa, mo e huni ko ʻElito e kakala ʻiloa. Pehē ange ko Hasiu pe ki tuʻa Tonga, pea Mālie, mālie, mālie. Fuofuoloa. Kai pongipongi mo e fehi palataha. Matakofe mo e vai ko Hiva. Ke tui ange siʻano papaifā. Ke kahoa he siana ʻo e ʻAofivala. Toli ai kona ʻo e kolo salusalu, ko e motomoto ʻi lei pau mo ngau, ko e sisilanga kali ʻo Nukumaʻanu, vaku ʻo e ko e haha ʻo lau. Matahiva ʻoku fakalanga manatu he heilala fuʻu tahi ʻo e fanga tapu. Mameisini hono hala fatai, fine ika mo fine katamaki. Ko e hifoʻanga e talavousi. ʻAki fakalaʻala, fakamanimani. Toli ai kona ʻo e kolo salusalu, ko e motomoto ʻi lei pau mo ngau, ko e sisilanga kali ʻo Nukumaʻanu, vaku ʻo e ko e haha ʻo lau. Matahiva ʻoku fakalanga manatu he heilala fuʻu tahi ʻo e fanga tapu. ʻOua, ʻoua, ʻoua. Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he moʻui manatu. Ko e toʻu ko eni. Ko e toʻu ko eni kuo nau tolongi e faliki ʻo puli ʻaki e silini. Ko e moʻui manatu ia, pea mei he Kolisi Piula. Fakamolemole atu. ʻE toe tānaki mai ko ola ngā kau tānaki silini ka tau toe hoko atu. Kātaki fakamolemole. Kātaki fakamolemole. Ua ki toʻu hikihiki he nai Piula. Fakamālō atu. ʻIkai ke tau hoko atu, kae ʻoleva pē kuo fakamāʻopoʻopo ʻa e tauʻolunga ko eni ʻi loto. Kātaki fakamolemole. Tēpita Toketā, Savoʻu Mau, Moife, mai Savolo, ke fakamāʻopoʻopo eni. Kae fakahoko atu ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau kātoanga. Ko e līʻoa, ko e sēniti kuo nau ʻomi ki he tēpile ʻa e kau tauhi paʻanga. Feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 1158. Ko e toʻu e kau paionia, Sela Kaumataione, mo e kau paionia, mo e kau muʻaki ʻo e kolisi. Feʻunga ʻenau tauʻolunga mo e tola ʻe 7150. 7150. Ko e silini ia, ka ʻi heʻene tuʻu he taimi ni, ʻoku kei fakamāʻopoʻopo mai ngaahi tauʻolunga ʻuluaki ke tau aʻu ki ai. DJ, heʻikai ke toe tā haʻatau fasi. ʻOku ou tui au ko e 4 ʻapongipongi teʻeki ke tau ʻosi kitautolu. Ka te tau hoko atu leva kitautolu ki he tauʻolunga ko eni. Lolotonga ʻoku kei fakamāʻopoʻopo siʻisiʻi mai hoku ʻuhiki. ʻAniseini, kapau ʻoku ke poto pea ke ʻave ena ki ʻapi. ʻOku ou tui, fakamāʻopoʻopo mai e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tauʻolunga, ka tau hoko atu. Mālō. Tau hoko atu kitautolu ki he tauʻolunga hoko, pea mo e māfana ko eni. Mālō. ʻOiauē ʻa e fuʻu toafa ʻoku tau fononga ni. Mate mo faingataʻa ʻoku tau fēfē naʻa pasi. Fakafetaʻi e aʻusia. Tau aʻusia mai ʻaho kātoanga, taʻu 130 ʻo Piula. Houa ko eni tuʻu muʻa ke hū atu ai kiʻi velovelo e kiʻi vaka ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻAnepō naʻa mau lava mai ki he pō hiva fakafetaʻi ʻa e Kolisi Tutuku. Pea fakaafeʻi ai kimautolu ke mau toe lele mai ʻi he ʻaho ni. Pea kuo mau lava mai he ʻaho ni mo e faifekau ʻa e vāhenga ʻEpenisa, Faifekau Sione Manu. ʻIkai ke lava mai faifekau ʻo Misaia, Faifekau Setaleki Manukata. Pea ʻoku ʻi heni pea mo e ongo sētuata, ko e Haʻamoa ko Fou Teafilo, pea pehē foki kia Uitukutau. Pea mo e toenga ʻo e kiʻi siasi vāhenga Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo LA. ʻOku mau lele mai he houa ko eni Kolisi Tutuku, ʻikai ke ha meʻa ʻe maʻu. Ko e ʻofa ia ʻoku mau maʻu, ʻoku ʻikai ke lahi, ʻikai ke siʻi, ka ko e feʻunga pē. Pea ʻi he houa ko eni kole muʻa ke ʻoatu pē ʻemau kiʻi ʻofa he ʻilo naʻa tokoni atu ki ha kiʻi foʻi faʻo ʻi he holo mo e langa fale mohe ʻoku fai. Kae kehe, ko e Kolisi Tupuʻa ē kuo nau ʻave ʻa ʻenautolu e fasi lahi. Kole atu DJ, tuku muʻa ke taaʻi mai hiko ʻa Kuini Sālote. Pea ke fakafofonga atu e tauʻolunga ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea pehē foki ki he kau siasi tutuku hono kotoa pē mei he Uēsiliana, Sione Lomu. Naʻa mou ʻi he Uēsiliana, pea mou hiki atu ki ha. Kae kehe, ko hotau tauʻolunga eni, pea ʻoku kole atu kiate kimoutolu ke mou lava mai ke fakakakato ʻetau tauʻolunga. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō. Tekiteki e tauʻolunga ko ena ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e tola ʻe 1000. Tola ʻe Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, Sione Manu. Pea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, feʻunga mo e tola ʻe 1000, kuo tuku ia ki he tēpile. Teʻeki ke lau, ke fakakakato ʻaki ʻa e puha ko eni ʻoku kei tuku ʻi loto. Fakamolemole atu pē ki he kau kolisi tutuku, ʻa e ako tutuku ʻa e Kolisi ko Piula. Tukuange ke mau kiʻi fononga kimautolu, pea mo e kau fakaafe ʻo e ʻaho. Ko ʻene fakakakato ʻe homau fatongia, pea mo e ngaahi kolisi tutuku, pea mo e ngaahi siasi, te tau toki foki mai leva kiate kitautolu. Ko e tamaioʻeiki ko eni, tau hoko atu. Mālō. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ko eni ke fakahoko atu homau fatongia. Ko e tau ako eni ʻe Piula for Life. Palesiteni, Misiona, pehē ke ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Mau ʻofa atu. Ko e kaungā ngāue maʻa e kolisi tutuku, ʻa e toʻu Piula for Life. Kuo kole pē ki he MC ke tukuange pē haku faingamālie. ʻUhinga ke u lea, he ko e ʻuhinga, he ko e tokotaha pē. Ko e toʻu Piula for Life foki, ʻe Palesiteni, naʻa ne kamataʻia mai e housi ko e toʻu ʻa eni ʻoku fai he toʻu ola he taʻu ni. ʻI he 2023. Ne mau fakahoko ia ʻi San Francisco. Ko e toʻu ko eni ʻoku toko fitu pē ia. ʻIkai ke tokolahi hangē ko e toʻu ola mo e katilio mo e meʻa. Toko fitu pē. Ka ko e fakahoko e fatongia fakakolisi tutuku ʻoku mahuʻinga ia ki he motuʻa ni. Hangē ko hoʻo malanga he ʻaho ko eni. ʻUhinga ʻoku hou e fānau ko eni, ko e toʻu Piula for Life, ko e kalasi pē ia ʻo e taʻu ko ia. ʻOku ʻikai ko e fakataʻu 10 ia hangē ko e kau tama lalahi. Foʻi kalasi pē ia. Ka ʻoku moʻoni e lea e tangataʻeiki faifekau ʻanepō. Ko e kau toko fitu ia ko eni ko e kakai ia. Naʻa mo e vaeua ko ē ko e kalasi, naʻe ʻikai ke nau aʻu nautolu ki ai. Ka ko e mateakiʻi ngāue mo e ʻofa, koeʻuhi ko e meʻa naʻe fai ʻe Piula maʻa e moʻui, ko ia ʻoku mau fai ai e ngāue ko eni. Toʻu ola. ʻOfa atu. Ko e kiʻi taha mai ki hē, ko e kiʻi ilifia he ʻoku nau haʻu nautolu ʻo tuʻu ʻi mui. ʻOku ʻikai ke u ʻilo, ka ko e ʻaho ko ia ne mau fakahoko fatongia ai, ʻoku moʻoni e lau ʻa e lea hotau fonua, ko e ʻofa ʻoku fetongi ʻofa. Ne mau manatua he ʻaho ni, he neongo ne mou lele kauvaha mamaʻo ange ki he Bay Area ne fakahoko homau fatongia. ʻIkai ke ngata mou lele ange mo e meʻaʻofa, ka naʻa mou toe lele ange mo e kiʻi kuku, ko e kiʻi pulupulu ʻa e toʻu ko eni. Pau ʻi heni ē, Angeline, fakamolemole. ʻIkai ke mau lava e tuitui. ʻIkai ke mau lava e lālanga. Ka ʻoku mau ʻi heni mo e kiʻi fakamokomoko pē ke foaki atu ia ki he angi ʻa e toʻu ola. Ke ʻoatu ia kiate kimoutolu. ʻI he kato ko eni, te mou maʻu e meʻa kotoa ai. ʻA eni ʻoku mou fiemaʻu. Te mou maʻu ai e kiʻi, ke mou fakamokomoko. ʻOku ʻikai ko e angi ko ē, ko fē angi? ʻO, ʻio. Te mou maʻu ai mo, te mou maʻu ai mo e kiʻi tupenu ke mou lava atu ki he matātahi. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi meʻa pē ai ke ngāueʻaki homou ngaahi hoa. ʻOku ou foaki atu ia ki he angi, ke siʻi ʻave atu pē, ke fakahoko ʻaki hamou talanoa. ʻUhinga he ʻoku mau manatua, neongo ʻemau kaungātāmaki, ka ʻoku mau ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻE Palesiteni, Sio mai ko e kiʻi fānau pē eni. Lele mai mo ia. Ko e talanoa ko ē ki he paʻanga. Ko e talanoa ko ē ki he paʻanga, he ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ʻetau kolisi tutuku. Ko manavasiʻi he talanoa fika. ʻUhinga, ʻoku ʻi ai e toʻu ola, ʻoku ʻi ai e toʻu fakaʻofoʻofa, ʻoku ʻi ai e toʻu katilio. Ka ko e toʻu ola, ko ʻemau kiʻi sila eni, ʻe ʻoatu ia maʻamoutolu. Fakahoko ʻaki homou fatongia. Ka ʻikai ke u loto ke u tala atu e fika. Naʻa fuʻu lahi ia he fika katilio ka nau toe loto siʻi. He ko hoku hoa foki ʻoku tauhi paʻanga he katilio. He kuo ʻosi ʻilo ʻe au, laka siʻi pē ʻeku kiʻi sila he ʻosi. Ka ʻoku ʻamanaki ke u lea, koeʻuhi ko e toʻu fakaʻofoʻofa. Naʻá ku kiʻi fanongo atu au heʻenau kiʻi luku ʻanenai. ʻOku hangehangē pē ʻoku mau mīmītolo tatau hake pē ki ʻolunga. Kae kehe, kau kolisi tutuku, ʻofa atu he toʻu Piula for Life. Pea mo e ʻamanaki pē, koeʻuhi ko ʻetau fakahoko fatongia ʻi he kolisi tutuku. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Pea mo e talamonū atu ki he kahaʻu, ʻetau ngāue ʻoku fakahoko. ʻE TJ, tā mai e fasi e Taʻahine Taʻalunga. Pea ʻoku ou kole atu, mou maʻu ai haʻamau pale ke fakalahi homau ʻinasi. Ko ia pē, mālō. Fakamālō atu, Piula for Life. ʻAi mālie ʻa e Piula for Life. Nau tolongi ʻa nautolu e tola ʻe 4000 ko eni loto ko eni. Fiu kitautolu hono tānaki. Mālō ʻAliako Teu. Piula for Life, tolongi e 4000 ko eni. Pea ʻi ai pea mo e tekiteki ʻo e tauʻolunga, fakamāʻopoʻopo ia pea mei he tēpile. Mālō ʻaupito. Kae tali siʻi pē ke fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga ʻi loto, ke fakakakato, ka tau toki hoko atu. TJ, ʻomai ha konga fasi pē. Kiʻi konga fasi pē. Kapau ka mau pē. DJ, kiʻi kole mai pē mei he tēpile ʻa e kau laupaʻanga ke ke taaʻi mai ha foʻi fasi, kae tekeʻi ʻaki e moʻunga ko ē ki lalo. He ko e moʻunga ko ē ʻoku sio ki ai e ʻū toʻu, kamata ke nau nimonimo kinautolu. Mālie, taaʻi mai. Mālie. Tau loto. Ko e kole mai pē mei he tēpile ʻa e tau paʻanga. ʻOku ʻi ai e puha ia ʻe ua, ʻoku teʻeki ke lau ia. Kae lolotonga ʻoku tau kei tatali ke fakakakato mai ʻa e ngaahi fatongia tauʻolunga. Fakamolemole atu pē ki he kau fakaafe fakalāngilangi kuo mou meʻa mai, kau faifekau, kau sētuata, kuo tau kau fakataha he kelekele ʻo lotu he ʻaho ko eni. Kapau ʻoku ke ongoʻi māfana ke ke fai haʻo kiʻi lea ke fakavahamapa ʻaki ʻetau kātoanga, ʻoku tuku ke ʻatā. Ko e ʻuhinga ko e puha ʻe ua ko ē ʻoku kei pākingi atu ʻi he lalo tēpile ko ē ʻa e kau tauhi paʻanga, toʻu fakaʻofoʻofa. Te mou kiʻi talitali pē ai he ko e ʻuhinga fiemaʻu pē ke fakakakato mai e ngaahi fatongia. Taaʻi mai pē DJ ha foʻi fasi ke ʻoange pē maʻa e toʻu fakaʻofoʻofa ke nau ʻofa tokoni mai mo nau kiʻi fiefia. Taaʻi mai pē ha kiʻi foʻi fasi. ʻAnge ia maʻanautolu. All right, sir. Yeah. Come on. Here we go. Yes, sir. My soul on fire, feeling hot. Tataki mai pea mei he tēpile ʻa e kau tauhi paʻanga. Tauʻolunga e Kolisi ko Tupou. Feʻunga ia pea mo e tola ʻe 2,500. Pasipasi mai ki ai. Moʻui Manatu, Moʻui Manatu, ko e tola ʻe 2,200. Fakamālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou fakamālō ki he toʻu fakaʻofoʻofa. Feʻunga pē ke mou kātaki lahi. He ko e toʻu kimoutolu ʻi muʻa. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau kātoanga, pau pē ke tau sio māʻolunga ki he ngaahi toʻu kimuʻa. Lahi ʻenau kātaki, lahi ʻenau silini, lahi e meʻa kotoa pē, lahi ʻenau ʻofa. Pea ka siʻisiʻi ʻenau silini, tau ʻikai ke feʻunga ia. Taaʻi mai pē ʻa e kiʻi foʻi fasi, ke taaʻi mai ko e fasi lahi ke ʻave mai. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. DJ. I know you have another woman. Hey, DJ, kātaki. Don't mess with my tutu. Taaʻi mai fasi lahi ʻi māmani, DJ. Kātaki fakamolemole. Taaʻi mai. Ei, tā mai pē mo tole fasi. leva ke taimi, toe tā mai. Mālō, mālō, mālō. Pea tau fakafetaʻi ki he Taʻehāmai, hono tānaki mai kitautolu, ke tau toe aʻu mai e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. Fakaʻapaʻapa atu ki he tangata palesiteni, pea pehē mo hono fuʻu kau fakafeʻao ʻi muʻa ko ē. Fakatulou atu mo moutolu. Pea fakatulou atu ki he taha kotoa pē. Ko e toʻu fakaʻofoʻofa naʻa nau tāʻolunga, tāʻolunga pea kuo nau ʻosi ʻo taʻutu ki lalo. Mou meʻa mai ko hotau taimi eni. Mou manatu ki he lea ko ē ʻa e faifekau ʻanepō he malanga. Ko e toko ua pē toʻu fakaʻofoʻofa tolitoli. Pea ko ʻemau feinga ko ē taimi ni ke ʻai ʻemau sio ke poto, ke ʻai ʻemau sio ke tonu. Koeʻuhi, naʻa pehē ko e maama ʻemautolu mei tolitoli, ē? Ko ia e toʻu fakaʻofoʻofa, ko mou sio pehē mai kuo mole haʻamou meʻa, ko e meʻa naʻe pehē ke tuku hoʻomou malaku ki muʻa, ko e meʻa ʻe hoko, mou meʻa mai. Ko e toʻu fakaʻofoʻofa foki, ko e toʻu fakaʻofoʻofa, ko e toʻu beautiful, ko e toʻu pretty, pea mo e toʻu taʻeako, toʻu fonu e meʻa kehekehe. Ka neongo ia, ko e toʻu loto māfana. Ka mou ʻiloʻi e meʻa ko ē ʻoku poto ai ko ē e toʻu fakaʻofoʻofa. Naʻe ʻosi akoʻi ia ʻoku tapu e tāʻolunga he afitu. Pea ʻikai ke mau tāʻolunga mautolu ko au pē ʻoku pule he mau polokalama. Ko e mau palesiteni, tuʻusi atu ʻemau ʻeletā naʻa haʻu kole mai ko ē te ne fai tāʻolunga. Pea u tangi kātaki ʻalu ʻo taʻu lalo, kei fai tāʻolunga ia. Naʻe Naʻa ku ʻalu malanga fakamisinale, pea u foki mai au ia ke u foki mai ki he siasi he ʻoku ou ʻiloʻi ko e meʻa ʻoku tapu tauʻolunga. Ko ia ē, māfana pē moutolu mo laku sini. Mau tānaki ʻemau sini, tuku mai kilu ia mo e kilu. Ka ko e tuai ko hoʻomou ui ke mau hū mai, holo, holo, holo. Mau pehē, ko e tuai pē hoʻomou laka, toe holo ʻemau ʻofa. Ka ʻikai ke pehē ia he ʻaho ni. ʻAho ni, te mou tā pē mo te fasi ka nau tuʻu pē nautolu ʻo malimali ʻataʻatā pē. Ko e mautolu he ʻaho ni, ko e nima kilu, nima mano, taha mano, taha afe, teau mā taha. Mou fiu mo tohono lau. Pea ko fē tau sila, mou sio mo tau ʻikai ke ʻi ai haʻamau silini, mau toe vete fakapale, ʻikai foki mau tauʻolunga. Ko ia ai ʻave fakalongolongo ki he tau sila ki hē, pea naʻa mou ko e ʻuhinga foki hono fili au ko ē ke u haʻu ko ē ʻo lea, he naʻa ku ako fuoloa. Ako repeat, repeat, repeat. Ako au he 60 toki ʻosi ki he 70. Haʻu leva au ʻo faʻē ki he toʻu fakaʻofoʻofa. Talamai foki he toʻu ko ē kimuʻa ʻia au. Haʻu ki he toʻu, ko hena ʻe fie ʻalu ki he kau vaivai. Te u ʻalu au he kau wheelchair mai ke fakaʻapaʻapaʻi mai au mei ai. Mālō ʻaupito toʻu fakaʻofoʻofa. Ko e hā ko ē tau sila, kātaki ʻo tau ia ki he tēpile, kuo ʻosi ʻave ki he tēpile. Pea tā mai foʻi fasi fakalotu, ka mou ʻiloʻi he ʻaho ni, ʻoku tapu e tauʻolunga he ʻaho fitu. Ko e kau tama ko eni ʻoku fie tauʻolunga ni ke fai tauʻolunga. Tā mai foʻi fasi fakalotu, ka mou ʻai ʻai atu mautolu ki ai. Hit it. Ko au pē ʻoku ou pule ki he kalasi. Mālō ʻaupito. Mou ʻa faʻo haʻamou meʻakai. Ko Tonga ʻoku kei fakamāʻopoʻopo ʻa e tauʻolunga pea mo e māfana ʻa e toʻu fakaʻofoʻofa. Kae fai atu pē muʻa e kiʻi talanoa fakatuʻa ni. Mau lele atu ki he teleʻa Santa Ana ʻo fakahoko ai homau kiʻi fatongia. Aʻu ange sekelitali ko eni ʻa e toʻu fakaʻofoʻofa. Pea ko ʻene tala kātoanga ko ē ʻi he pō ko ia naʻe peheni. Palesiteni pea mo Touola. Talamai heʻemau palesiteni, te tau toki fetaulaki pē ʻi Pangingi. Ko e foʻi lea Pangingi ʻi hono liliu faka-Hepelū, ko e tola ʻe 10,000 ʻi hono liliu. Ko ʻeku maʻu e fakatouʻosi ki ai, pea ko ʻeku fakatouʻosi pē ʻaku ia ʻoku tonu. Talamai he toʻu ko eni, palesiteni, ke tau toki fetaulaki pangingi, nau fai e meʻa ʻe ua. Nau tā e fasi lahi. Tau fakaʻofoʻofa, ko e fasi lahi ia, ʻoku tekiteki ʻaki pē ia e tola ʻe 10,000. Ko e kātoanga ia. Fakamālō atu tau fakaʻofoʻofa, ʻofa, ko ʻomi ki he tēpile. Tau mau ʻofa lahi atu, ko e ʻuhinga ko e fua fatongia ʻoku fai. Ka ʻoku teʻeki vaeua ʻetau kātoanga. Fakamolemole atu pē TJ, naʻa ku tala atu, tau toki tatau he 4 hengihengi. Taaʻi mai pē ha kiʻi foʻi fasi ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e tēpile. He ko e fuʻu laine ko eni ʻoku teu mei tuʻa, ʻikai ke u ʻilo au pe ko e toe houa ʻe 7 pe ko e houa ʻe 8. Kae taaʻi mai pē ha kiʻi foʻi fasi ke tau kiʻi fononga ʻaki. Fakatoka lelei atu ʻaki e loto e kātilio koula. Mo e ngaahi toʻu ko ē ʻoku kei toetoe mai. Kei toe lahi ʻaupito e ngaahi toʻu. Ko e taha eni hono kau fefine ʻo e toʻu, kātilio. Lele mai manavahē kiate au. He tangataʻeiki palesiteni e Kolisi Tutuku. Piula. ʻO lele mai manavahē kiate au. Fakafetaʻi. Mālō e ʻofa, pea mālō e holo. Fakamālō atu pē tau fakaʻofoʻofa. Ka hoko mai pē tēpile. Mai tekiteki ʻo tau ʻofa, ʻofa atu ʻomai. ʻOfa lahi atu ke tau. Mālō. ʻOku ou hangē au ko e fakafofonga ko e Piula for Life. Ko e kiʻi ʻunuʻunu mai ki he fakapoʻuli naʻa ku toka malu mei toʻu ola mei tuʻa ke nau hanga ʻo ʻohofi au he. Toʻu ola, mou kātaki mai ki loto ni ke fakamāfanaʻi e kātilio, ke nau lava mai. TJ, tuku mai fasi toʻu ola ke nau pehē mai ki loto ni ʻo ueʻi mai kātilio. Ko e tēvolo, ko e tēvolo. Ko e toki meʻa ne fakalele loto ko e tēmoni, tēvolo. Tēmoni ʻo kaka e ako kaka he ʻo kaka nasi ʻo holo. ʻO ne malaki ʻa hoku sino, ʻe au tangi mo i tapa ni holo. ʻE ʻoku ʻasi mai ʻa hono nifo, ka te ʻoku ilifia, naʻa ku au he tēvolo. Naʻa ku mohe te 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 te. Hangē ha pēpē mo ʻene faʻē. Siʻi ne tangi lata lili lili pē. Ko e toki sio ha meʻa pē. Naʻa ku sio. Mālie. Lava atu ʻa e fanga tēvolo ki tuʻa ki hē. Kae lava mai e kātilio ko eni kuo kamata ke nau māfana mai. Kole atu ki he toʻu ako ke nau kātaki ʻo lava mai ki heni, lolotonga ʻenau lava mai ko kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ngāueʻaki he ngaahi ʻotau haofaʻeiki kae ʻumaʻā e ngaahi toʻu ako kuo nau muʻaki hotau ʻaho, ka mau fakamalumalu atu pē ai ke fakahoko atu e kiʻi toʻu ako ko eni, ko e taʻu 1990 ki he taʻu 99. Pea ʻoku ʻiloa pē ia he Kolisi Tutuku, ko e Kolisi Piula he vahenga ʻAmelika, ko e kiʻi toʻu ako ʻoku fakahingoa ko e toʻu. Pea telia naʻa ʻoku ʻi ai ha sola ʻi hulu ni hotau haohaonga he ʻaho ko eni pea ne tālafili. Pe ko e hā koā e fuʻu foʻi hingoa fakahiteni ko eni kuo fakahingoa ʻaki e kiʻi toʻu ako ko eni. Kae tuku pē ke toe fakahoko atu pē neongo kuo ʻosi maʻuloto pē he kau houʻeiki Kolisi Tutuku. Ko e fakahingoa e kiʻi toʻu ako ko eni ki he ʻakau tupuʻa e ʻapiako. Moutolu ko ena pē ha mei he Vaotā Koula, naʻa mou lava hake ʻo fakamaʻali hake mo fakamaʻali hifo ʻi he hala Taufaʻāhau e Kolisi Piula naʻe ongo fuʻu ʻakau lalahi naʻe matala fakaʻofoʻofa ai. Ka ko e hingoa e ongo fuʻu ʻakau ko ia ko e Katilio Koula. Tamai foki he toʻu ola ke tau ʻai pē ke tau pāpāhia. Pea ko e talu hono lama he Katilio ke mau maʻu ha kiʻi taimi pehē ni. Mālō ka toʻu ola, te mau ʻai pē ke pāpāhia. Kae kehe, Katilio Koula. Naʻa ku maʻu e faingamālie pea u fetuʻutaki atu ki he taʻahine tokoni puleako ko ia e kolisi. ʻO vakai atu ki ai pe ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e ongo fuʻu ʻakau ʻi he lolotonga ni. Pea hanga he puleako ʻo faitaaʻi mai ʻa e kiʻi vitiō ʻa e ongo fuʻu Katilio ʻoku na kei tuʻu pē he hala Taufaʻāhau. Ka ko e te vakai atu ki he ongo fuʻu Katilio ʻoku Moʻoni ʻa e tau manatu ki he talanoa ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ko ē he ngoue ʻĪteni, he taimi ko ē naʻe teʻeki ke na ʻilo kovi mo ʻilo kaihaʻa ai. Kei moʻui pē ʻa e ongo fuʻu katilio ka kuo fakahoko mai, ko hono taimi fakatōlau eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha matala. Pea tangi hoku loto, tāmani. Tā kuo hoko pē toʻu ako he taʻu ni ki he ongo fuʻu katilio. Tā ko homau taimi fakatōlau pē eni. Kae kehe, ʻoua ʻe tataka homou loto, he ʻoku ʻi ai pē lea e katilio. Hoko atu ko eni ʻoku mau lele mai ko e poupou pē ki he tangataʻeiki Palesiteni fakakātoa ʻAmelika, ko hono kiʻi toʻu ako eni ʻoku kau ki ai. Pea ʻoku ʻi ai pē hono lea ko e kiʻi toʻu ako pē ia ʻoku fakaʻofa. ʻOku tānaki e tuʻunga finemātuʻa pea mo e tuʻunga mātuʻa matahū mo matahoa ʻo kātoa ia he kiʻi toʻu ako ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku mau anga lelei pē kimautolu hoko homau taki, he ko e faifekau, ʻo ʻikai ke mau hohaʻa ʻo hangē ko e toʻu taʻemaau ko eni tuʻa. Ka tala mai pē foki hoʻomou fakalangilangi ko e toʻu taʻemaau. ʻA ia ʻoku ou sio he ʻaho ni, toʻu taʻemaau mo toʻu maveuveu e toʻu fakaʻofoʻofa. Kae kehe, ʻofa lahi atu tangataʻeiki fakalangilangi. Kuo toʻoa e loto e toʻu ako he pōpoaki kuo tala ke fakakoloa ʻaki hotau ʻaho ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou fakafofonga atu, houngaʻia he tala pōpoaki mo e fakamanatu. Fakafoki ʻaki e manatu ki he kau ʻi tau fale e faʻē fita ko Valeti ʻOfa. Pea ʻoku ʻi ai e manatu pea ʻoku houngaʻia ki he toʻu ako ko eni ke fakahoko atu e houngaʻia. Mālō e tala pōpoaki fakaʻofoʻofa. ʻOfa atu ki he fofonga e tangataʻeiki Palesiteni fakakātoa ʻAmelika ka ko e kiʻi mēmipa ia ʻi he kiʻi toʻu ako ko eni. Ko e katilio eni ʻoku neongo pē ʻoku fakatōlau, ka ʻoku kei lava mai pē ʻa e toʻu ako. Lolotonga e taʻu ko eni, talamai foki ʻe Toʻuola, kuo mate e katilio, mau talaange, ʻikai. Ko e toʻu ako, ʻi he taʻu ni feituʻu pē ʻe ua naʻa nau femoʻuekina ai. Fale mali pē mo fale mahaki. Pāhia pē ko e toʻu ako he nofo tokotaha, ʻalu atu ko e Tania Talanoa mo Tangikina Talakai, ʻo ia mali. Femoʻuekina e toʻu ako. Pea ko fale mahaki leva, ko e pāhia pē ko e ʻatamai e mātuʻa, he finemātuʻa ko eni e hohaʻa, ʻo nau tō tākoto he fale ʻatamai vaivai. Ko kimautolu pē eni ʻoku mau hao mai, ke fakahoko atu homau fatongia. ʻIkai ngata ai, ko e kiʻi toʻu ako foki eni te nau hanga ʻo host hotau taʻu ʻi he taʻu foʻou. Pea hangē pē ko ia kuo ʻosi fakahoko atu, te tau lava atu ʻo vakai e ʻea mokomoko ko ia ʻo Reno, Nevada. ʻI he taʻu foʻou kuo teuteu mei ai e ongo tangata mei he toʻu ako ke ʻave kitautolu ki ai, pea ko e kiʻi toʻu ako eni. Neongo e failau, fakatōlau e fuʻu katilio he ʻaho ko eni. Ko e taʻu foʻou pē kuo fai hono anga. ʻA e moto pē ko ē mo matala mei he tumuʻaki ʻo aʻu ki he tefito. Hē? Pea ʻe moʻoni leva e lau ko ē kiʻi motuʻa ko eni mei he lolo ʻetau MC. Ko ʻene taʻu foʻou. Ko e vai ʻene pipiki, ko e katilio ʻene fisi. Ko e fisi pē ko ia ʻo matala ko ia e katilio, ko ʻetau toki tōtō atu ia. Kae kehe, ko e toʻu ako eni mau lava mai, pea naʻe talamai foki ʻe Toʻuola, mou ō mai ʻo lī homou ʻofa heni, he ko e ʻalu pē ki he feituʻu ʻe taha. ʻA ia naʻe ʻosi lī ʻemau foʻi tolu heʻenau konisēti foki. Nau talamai foki, ko e ʻalu pē feituʻu ʻe taha, ʻa ia ko e foʻi tolu ia. ʻA ia ko e foʻi ua, heʻenau koleʻi ko eni ko ē ʻemau toʻu ke mau hivaʻi ko ē ʻenau hiva fakavaha lēsoni. Foʻi ua. Toe foʻi fiha, Palesiteni? Naʻe hangē ko e vahe paʻanga ko ē finemotuʻa fakakai. Ko e tuku mai ʻa fē ia kae fai atu e 100. ʻA ia pea ko e toe ʻetau foʻi taha, ē? ʻA ia ko ʻetau foʻi taha ko ē ʻoku toe, ʻetau hanga ko ē ʻo tātāpuni ʻenau fanga kiʻi taʻemaau ikiiki ko eni ʻoku hoko holo. Ē? ʻA ia foʻi taha ia. ʻAi pē ia ke taha. ʻA ia ko, ka mahalo pē ko ʻetau meʻa kakato, ē? He ko e ʻalu pē ki he feituʻu ʻe taha. Pea ko e kiʻi kukukuku leva ē ko ē ʻa e toʻu ako ʻoku nau lava mai mo ia, ko ʻemau palesiteni, ko e tangata ko ia ko ʻAsikati Tufuisatui, ʻi ai mo ʻemau tauhi paʻanga ko Keasi Iakoteu, mau sekelitali, ʻoku ʻikai ke ne lava mai ko Melolini Napaʻa. Pea ko e lahilahi tokoto fai mahaki leva ko e toʻu ko e ngāue ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni. Kae pē mau kiʻi kukuku, mau lava mai mo ia ke fakalahi atu ki he ʻofa ko ē ʻa Katuio ko ē naʻe ʻosi lī ko ē ki he toʻu ola. Pea ʻoku feʻunga ia, pea mo e paʻanga ʻe, tau liliu paʻanga foki he ko ʻetau silini ʻave ki Tonga. Pea poto ʻa Katuio ia, ʻo fai mo liliu he taimi ni kei tāpolo ko ē paʻanga. Tali mo toe taimi ko ē holo ai ʻa e paʻanga ʻAmelika, te mau fai mo mau liliu mo toe taimi ni kei tāpolo. ʻA ia ko ʻemau ʻofa ko ē ʻaho ni, ʻoku feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 10,000, 2 kilu. Pea kapau leva ʻoku mou fifili, kapau ʻe ʻikai ʻoku mou liliu paʻanga ki he, no liliu ko ē ki he fakapālangi, liliu ko ē ki he silini pālangi. Ko e liliu ko ē paʻanga ʻe 10,000 ki he silini ʻa e pālangi, ʻoku ui ia ko e 600. Mou toki ō fikaʻi ai ʻa e liliu ko ē paʻanga Tonga ki he silini ko ē pālangi, ko e 600. ʻOfa atu tangataʻeiki Fafalangilangi. Tā ko e toʻu ko eni, ke ʻomi pē ke paleli ke Fafalangilangi ka nau molū. ʻOku ʻikai ke tau anga lelei ka nau molū. He ka naʻe ʻikai ke meʻa mai tangataʻeiki Fafalangilangi, fuoloa hanau kaka mei muʻa mei hē. Tā ko honau tuʻa eni, ka mou pehepehē nai pē, ka ʻosi tau kiʻi meʻa pē eni ʻetau foʻou. He kapau te mou anga lelei, ʻe taʻeʻole ʻetau fanga kiʻi meʻa ko eni, ngali kātoanga pē hotau ʻaho, ko hoʻomou fakamāfana. Kae kehe, fakatulou atu ki he toʻu, kau kolisi tutuku ko ia ʻa e Vātakoula. ʻOku ʻi ai pē e fasi lahi ʻa e Kolisi Piula. Pea ko ʻemau fasi lahi, ko e faʻu pē ia ʻa e tangataʻeiki palesiteni fakakātoa. Ko ʻene faʻu ʻi he taimi ko ē naʻe kei ʻEtuini Moʻunga, tāmate noa ia ʻi loto Piula. Tapu tafoki mei ha foʻi kovi, kae ʻoua ke maʻu ha foʻi moʻoni. Taimi ni kuo tō e tangata ki falelotu, pea kuo hoko ko e tangataʻeiki faifekau ia ʻa e potungāue ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻi he vahefonua ʻa e Laʻei. Pea ʻe toe vave ni pē haʻane tuku mai ha fasi lahi ko ē ʻoku faka-Sīsū Kalaisi. Pea ko e toki taimi ia ko ē ʻe tonu ai ʻeku fola haka. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē ʻemau kiʻi fasi, pea ʻoku ʻi ai e fasi ʻa e toʻu ola, ʻoku ʻi ai e fasi ʻa e toʻu fafo. Sio ko ē, nau ilifia nautolu ʻi he ʻasi ha fasi Piula he ʻaho ni. Ilifia nautolu he fasi lahi ko eni ʻa e Katilio Koula. Pea ko eni e kiʻi fānau ko eni, ko e fānau tama pē ia ʻa e ongo mātuʻa he toʻu ako, ke na ʻomi ʻa e fakameʻite hotau ʻaho ki he houa ko eni. Fakakātoa, ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga hono kātoa. Reno, Nevada, ʻOkatopa ʻaho 18, tau ʻaho 8 kātaki, ʻaho 8. Heʻikai ke tau pangingi ai, te tau pangungu. 2026, ko ʻetau pangungu ki Reno he taʻu foʻou, ʻe tokangaʻi ki he toʻu ako eni. ʻAho fakafōtunga, kole fakamolemole atu, ko e anga pē māfana e ʻaho, kae tuku mai ʻa e fasi lahi mai ki he toʻu ako ko eni, tuʻa ʻofa atu. Pangungu, pangenge. Mālie, mālie. Faleloa ē, ko hoʻo fānau ʻa Tama. ʻUnga mo Uefa, ʻa e hala fononga. Hūfanga Lupe, ʻoku kei lolotonga. Tuʻu ai ʻa Piula, ko homau moʻuiʻanga. Faleloa ē, ko Mālō. Mālō Katilio Koula. Fakamālō ʻaupito ki he Palesiteni ʻo e Katilio Koula mo e kulupu ni ʻi he ʻofa kuo ʻomai. ʻI fakamanatu atu naʻa ku ʻi ai ko ha toʻu ia ʻoku ngalo ʻiate kimautolu. Lolotonga ʻoku fakamāʻopoʻopo mai ʻa e tauʻolunga ʻa e longo pea mo e loto ʻa e Katilio Koula. Fakamolemole atu ki he longo pea mo e loto, teuteu mai ʻa e tauʻolunga. Ka ʻoku fakamanatu atu pē ki he Katilio Koula, ko e nofo fakaʻapiako ko ē ʻo e ako, ʻoku ʻikai ha toʻu ikiiki te ne teuteu ha fasi lahi maʻa e kolisi. ʻOku ou tui pea ʻoku tau fiefia ai. Lolotonga pē fakahoha ko eni, ʻoku ʻoange ia pea maʻa e longo mo e loto. Ka te u fakahoha atu pē au ke fakamahino ki he Katilio Koula, ʻoku neva ia ki he toʻu ola. ʻAsinga ia ʻemau kolisi muʻa, pea mo ʻemau toe housi he ʻaho. Mālō ʻaupito. Longo pea mo e loto. Tapu pea mo e haohaonga ko eni, ʻoku maʻemaʻekina e toʻu longo mo e loto ko e 60 ia ki he 69. Mālō ʻoku vave pē taimi pe ʻe toe aʻu mai e longo mo e loto he taʻu foʻou pe ʻikai. Kuo kamata ke mau tokotoko, pea kuo kamata ke mau oka. Ka ko e, ʻi he kelesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mau aʻu mai he taʻu ni. Ko ʻemau pule foki pe ko ʻemau palesiteni. ʻAi. ʻIo. Ko ʻElikena Fieʻilo, ko ʻemau palesiteni, palesiteni tutuku ia ʻa e kolisi tutuku, pea ʻoku kei tuʻu pē ʻo fakalangilangi ʻi heʻemau toʻu. Ko ia ia ʻoku mau fiefia, he lava mai ʻa e palesiteni mālōlō, ke na takaua mai mo hoku hoa. Ko e ongo tama foki ko eni, mei he fuʻu toa ko Tavake Faiʻana. Mei fē koā ʻe Sela, kuo ʻalu ʻa Sela, ē? Pea hangē ko e lau ʻa e finemotuʻa, moʻoni pē fuʻu toa ia ka ko e toe ō atu ʻo fakasio ki he fuʻu toa. Pea kuo ʻalu leva kau hūfanga lupe ia ʻo nofo mai mei he fuʻu toa ko Tavake Faiʻana. Pea ko ia ē ʻoku ou fiefia ki he ongo tangata ko eni, ke fakafofonga atu e toʻu longo mo e loto. Ko e hingoa longo mo e loto, ko e hingoa meʻa naʻa mau pehē mautolu ki Tonga, ko homau toʻu naʻa nau ui nautolu ko e longo mo e loto, pea mau haʻu ai pē mo e foʻi hingoa ko ia ʻo hoko atu ʻaki. Ko ia ʻi he efiafi ni, mau tangutu pea mau sio he māfana, hangē ko ʻemau meimei teki, hangē ko ʻemau meimei loto foʻi, pea mau toe pehē, tuku ai pē naʻa mou ngali fakatamaiki mo pē ʻo ʻai meʻa naʻa mou ʻomai mo ia. Ko ia ʻoku ʻikai ke mau poto he vete silini. He koeʻuhi ko e lau ia, lau, toe lau, ko ta ko e tola pē 20, kae lau tuʻo fiha. Ko ia ai, tā mai hamau palesiteni, tā mai he uike kuo ʻosi. Ko e hā koā e hingoa ʻetau Kolisi Utuku, pea ʻai ke hā, ʻai ke tohi ke hā ʻetau sieke. Pea u pehē atu, mālō masi palesiteni. Pea haʻu leva e palesiteni, pea ma takitaha mai pē ma kiʻi sieke, cashier's check, pea ʻalu ʻo mono ange ki ai. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa ʻElikena. Mo Siale, kamata ke ngalo ʻa Siale Inu. Ko Siale Inu eni ko e foʻi tolu eni ko ē ʻa Hale. Manoa, pea mo ʻElikena mo Siale. Ko e foʻi tolu eni ʻa Hale, pea ʻoku ou tui te nau fai ʻa e meʻa lahi he ʻaho ko eni. Tuku pē ʻa e hā ʻemau ʻofa, ke fakahā atu ʻemau palesiteni he efiafi ni. Kei palesiteni, welcome to the floor. Mālō, kole pē ke hūfanga atu. Ko e pō ni, tokotau e tokotaha ʻemau tāuku Liliosa Fīnau, naʻa mou meaʻi kotoa pē. Toe pē au mo Manoa, mo Tinia. Paolo feingaʻi mai ki mo Siale ko eni, mo Tongia, mo Nohoavu ke na lava mai. Fai ki ua mei Texas, na ʻalu ʻo feingaʻi mai, toʻu ia ki lalo. Silia Fua, pea mo Pauline Fukofuka, naʻe matāpule lahi Piula. Pea, ko ʻemau kiʻi kalasi ia, ʻoku ou kole atu. Naʻe ʻi ai ʻetau taumuʻa heʻetau kolisi, ke tau feingaʻi he taʻu ni ka lava e ngāue ko ē, ko e langa e fale mohe ʻo Piula. Naʻe lahi ʻetau talanoa ko Sutuku, pea ʻoku tangi fakapiko ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia. ʻAi pē tautolu ʻAmelika ko eni he taʻu ni ke lava. Pea ko ia naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni ki ai. Mou mātuku atu, misi ko Sutuku ʻo tau pē taki taha mano mai pē ʻaho ni. Pea ko ia ʻoku ou kole atu, tā mai ʻemau tauʻolunga. Mau tekiteki kuo ʻosi seke, kuo he tēpile, tola 20,000. Kole, tā mai lau fasi. Fai mai tauʻolunga. Kole pē DJ. Ko lopa ke tā. Ko e tama ko ē, tama ko ē. ʻA ʻElikena, ko Lutea ko ē. Sivi fifi ko ena 475 he fakalauni. Peesi ē, trombone tama ko ē. Naʻe maʻu ko ē Piula. Ko e meʻa ko e fakamatala ʻa e ongo tama ko eni, ongo tama ē, tā mai fasi. Mālō ʻElikena. Fakamālō atu. Fakamolemole atu. Fakamolemole atu ki he longo pea mo e loto. Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻElikena Fieilo, Manoa pea mo e kau tangata. Fakafetaʻi atu he ʻofa kuo tuku ki he tēpile. Kae tuku pē muʻa ke fakakakato atu ʻa e lisi ʻoku ʻomai pea mei he tēpile ʻa e kau tauhi paʻanga. Piula for Life, feʻunga e tauʻolunga e Piula for Life, pea mo e tola ʻe 4645. Pasipasi mai ki ai. Toʻu fakaʻofoʻofa, meʻaʻofa kuo tuku ki he tēpile ʻa e tauhi paʻanga, feʻunga mo e tola ʻe 5503, pasipasi mai ki ai. Mālō, mālō e ʻofa, pea mālō e tokoni. DJ, fetaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi ke tau kiʻi lueʻi ʻaki ʻa e fuʻu mano ko eni naʻe toki ʻosi hono lau. Tā mai. Kamata ke ninonino. ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਿਹਦੇ ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ। ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਿਹਦੇ ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ, ਉਹਨੂੰ love you, love you ਆਖਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ। ਹੁਸਨਾਂ ਦੇ ਵੱਧ ਜਾਣ ਹੋਰ ਚਮਕਾਰੇ, ਵਿੱਚ ਗਰਬੇ ਦੇ ਲੱਕ ਜਦੋਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ। ਲੱਕ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ ਉਹਦਾ, ਹਾਏ ਉਹ ਲੱਕ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ ਉਹਦਾ। ਓਏ ਹੁਸਨਾਂ ਦੇ ਵੱਧ ਜਾਣ ਹੋਰ ਚਮਕਾਰੇ, ਵਿੱਚ ਗਰਬੇ ਦੇ ਲੱਕ ਜਦੋਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਭੰਗੜਾ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਆਖਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀਏ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ Fakamālō atu. Kae tuku pē muʻa ke haʻu taki mai pea mei he tēpile ʻa e kau tauhi paʻanga. Tauʻolunga ʻa e Katilio pea mo hono tekiteki. Feʻunga mo e tola ʻe 5,770. 5,770. Mālō e ʻofa. Mālō e holo. Pea mālō e maʻu silini. Pea mālō e ʻofa ki Piula. Ko Tonga pē ʻoku kei fakamāʻopoʻopo ko ia. Kiʻi taaʻi mai ki foʻi fasi. Ke tau kiʻi fiefia he ʻinasi ʻo e Katilio Koula. Katilio Koula, moutolu pē lahi taha mou fasi. Taaʻi mai. Fakamālō atu. Fakamālō atu. Haʻu taki mai pea mei he tēpile ʻa e kau tauhi paʻanga. Ko e kiʻi fakatonutonu ʻo fekauʻaki pea mo e tauʻolunga ʻa e Piula for Life. Feʻunga e tekiteki ʻa e tauʻolunga ʻa e Piula for Life pea mo e tola ʻe 5,000. 5,000. Kapau ʻoku pehē pē siʻo fononga tokotaha mai Piula for Life, 20 ē kapau te ke maʻu atu haʻo kiʻi toʻu ke mo tokoua mai ē. Mālō ʻaupito Piula for Life, ʻa e ʻofa kuo tuku ki he tēpile ʻa e kau tauhi paʻanga. Fakamālō atu, ʻoku ou tui pē kuo kamata ke tau ongosia. Ka ʻoku fiefia homau loto ʻomautolu. Ko e ʻuhinga, ko e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, fakaafe fakalāngilangi ko e tangataʻeiki palesiteni Misiona Tonga. Pea feʻao ki ai ʻa e kau faifekau, pea mei he ngaahi fungavaka kehekehe kuo mou meʻa mai. Pea ʻoku tāʻimālie ai e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Kau fakaafe fakalāngilangi. Ko ʻene tuʻu ʻana ko ē he taimi ni. ʻOku ou tui au kuo mou ongosia. Ka ʻoku kei ʻi ai pē meʻa ʻoku mou tokanga ki ai. Māʻuloloa e fononga, pea mo ʻetau kātoanga. Ka te tau hoko atu, kiʻi toʻo mai pē hoʻomou tokanga ki he houa ʻe 4 ko eni katoa. Fakakakato atu e fatongia ko eni, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Pasi mai Katilio. Pasi, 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 pasi. Mālō. ʻOle ke u kiʻi mānavalele. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko homau fatongia ʻo e toʻuola he efiafi ko eni. Ko homau fatongia ʻuluaki, ko homau fatongia ke fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, ka ko e Palesiteni Misiona ʻo Tonga, ko e Faifekau Mataele. Pea kimuʻa ke hoko ʻeku fatongia, ko siʻoku tuongaʻane ʻa e Palesiteni ko eni. Fai pē ʻeku pauʻu, ka ʻoku siosio pē Palesiteni, ʻosi ʻilo pē ʻe ia ʻa e foʻi tō ko ē. Kae kehe, Palesiteni, kimuʻa ke u fakahoko e fatongia ko eni, talanoa pē toʻuola ia, ke ʻoua te u fakahoko e fatongia, he te u fakaʻapiʻi au koe. Ko ʻeku tali eni ki he toʻuola. ʻOku ou ʻilo pē tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, pea ʻoku ou ʻilo pē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e Palesiteni. Pea ko ia ʻe Palesiteni, siʻomau fatongia ʻe toʻuola, ʻoku ʻi ai siʻemau meʻaʻofa kiate koe. Mou ʻunuʻunu mai. Ko ʻemau meʻaʻofa ko eni ko e launima, pea mo e fihi fatafā. Pea ʻoatu ʻaki ia hono sila, ko e paʻanga ʻe 2000. Pea toe ʻomi ki ai mo hono ngaahi monomono, mo hono fānanivi. ʻOleva, pea ʻoku ʻi ai pē, pea mo e puha 84 ia, ke ʻosi pē ko eni, ʻoku ʻalu kotoa pē ʻo faʻo, ke ʻalu fakataha pē pea mo e Palesiteni. Palesiteni. Ko e sila paʻanga ʻe 2000 mei he toʻuola ʻoku foaki ia maʻa e Palesiteni. ʻOatu pē muʻa ia tangataʻeiki Palesiteni ke fakahoko ʻaki ho fatongia mei he faka-Tonga. Pea ʻoatu ʻemau fakamālō lahi kiate koe ʻi hoʻo tali lelei mo tali fiefia siʻi fakatangi naʻe fai atu he toʻuola ke lava mai he ʻaho ni ʻo fakahoko hotau ʻaho ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate koe, pea meiate au ko e angi ʻa e toʻuola, pea mo e toʻuola. Ko homau fatongia hono ua. Ko homau fatongia ia ki he Palesiteni Lahi Kolisi Tutuku ʻo Piula, ka ko e Faifekau ʻEtuini. Faifekau, ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ko e tātā tuli. Pea ko e foʻi lea ko ia, ʻoku haʻu ia mei he sipoti ko ē ko e siu ʻaʻalo. Pea ko e siu ʻaʻalo, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne tātā e lali. Pea ʻoku ne tā ko ē e lali, kae fakatonu atu pē ki ai ʻa e kau siu ʻaʻalo ʻenau ʻaʻalo. Taimi ʻo vakai ʻa e matāpule tā lali, ʻoku ʻi ai ha vaka naʻa nau feinga ke fakalaka. Pea ʻoku ne hanga leva hiki ʻa e tā ʻene lali, pea ko e hiki ai pē ʻa e ʻaʻalo ʻa e kau siu ʻaʻalo, ʻo nau teke, ʻo nau tuli ki he tā lali ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko e tātā tuli vaka. Faifekau, ko ʻetau ngāue ʻOku ʻikai ko haʻatau feʻauʻauhi. ʻOku ʻikai ko haʻatau ō mai ʻo feʻauʻauhi mo fesiofaki. Ka ko e ngāue ke tau teke fakataha, ke tau ikuna. Pea mālō muʻa faifekau hoʻo lotu mo hūfia. He ʻoku mau fakatonu atu ki hoʻo lotu mo hūfia ʻo mau ikuna he ʻaho ko eni. Pea ʻoku moʻoni ai ʻa e sipi tau ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻoku mate ki ai ʻa e angi ko eni. Kau mo e ʻOtua, tau ki he ikuna, pea ʻoua ʻe mou sio ai na. Ko homau fatongia, ko e fala 20, ʻaofi ʻaki e fuakava 20, ko e kiʻi monomono ko eni. ʻOku ʻoatu mo hono sila, tola ʻe 500 faifekau. Taʻahine Nani, ʻoatu e kiʻi meʻa ko eni, faliki ʻaki ho matafale, fai ʻaki haʻo talanoa. Pea ko e toenga hoku fatongia mo e kau tau ola, te mau aʻu atu pē ʻo hoko lelei ʻemau fatongia ko ia. Ko ia pē, tuʻa ʻofa atu, ʻofa atu ki he tō kotoa pē, ʻofa atu ki he palesiteni ʻa Toloa, ʻofa atu ki he kau faifekau, ʻofa atu ki he faifekau, pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē. Pea te paasi leva e maika ki he palesiteni ke ne fakaʻosi homau fatongia. Lolotonga ʻoku fononga atu e fānau ʻa e Toʻu Ola ke fakakakato e fatongia ki he kau faifekau ʻoku nau meʻa mai. Tukuange pē muʻa ke fakakakato ia, tau toki hoko atu. Lava pē hono fakakakato, tau toki hoko atu. Tangataʻeiki Palesiteni, holo pē muʻa hoʻo meʻa kae fakahoko atu. Pea mei he Toʻu Ola, ʻa e tekiteki ʻo e tauʻolunga. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku feʻunga ia mo e tola ʻe 56,900. Ko e tekiteki ia ʻo e tauʻolunga ʻa e Toʻu Ola ʻi he kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Kae holo pē muʻa hoʻomou meʻa. Kau kole fakamolemole atu ke fakakakato atu pē muʻa e fatongia ni. Tangataʻeiki Palesiteni, ne mau fononga atu ki he teleʻa ʻo Santa Ana. Pea ʻoku ʻi ai homau palepale he uhouhonga e Metotisi pea mo e Siasi Uēsiliana. Ko homau palepale ʻi he vāhenga ni ʻoku ui ia ko ʻOfa Pē. Pea ko e fai ʻemau teuaki kātoanga he teleʻa ni, pea ʻoku fanongo ai ʻa e ngaahi siasi kaungāʻapi. Fakamolemole atu ki he Toʻu Ola, mou fononga mai. Fononga mai, taʻi mai. tangata ʻa e ʻikai hano tatau. Ipu lahi fungani ʻo Sīsū ko e fofonga. Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Misiona. Meʻa mai ki he kau fefine ko eni, ko e hoa faifekau pule ʻo e Siasi Metotisi, ko e hoa e setuata. Ko e hoa e setuata. Ko kinautolu eni ʻa e singaʻi fofongaʻi faʻē ʻo e teleʻa. Ko e fotu ʻoku fai, ke fai pē muʻa ha kiʻi mālali, ke fai ʻaki e fakakoloa pea mo e fakahoungaʻi hoʻo meʻa folau mai. Tangataʻeiki Palesiteni, ko e toʻutupu ni ʻoku ʻikai ha taha ʻAhofitu ia ʻi ai. Ka ʻoku ʻi heni ʻa e ʻofefine ʻo e faifekau Sione Tuʻipulotu, ʻa e faifekau pule ʻo e vāhenga. ʻOku ʻi heni pea mo e mokopuna ʻo Uipi, ʻa e kakai naʻa nau tā ʻa e Kalofiama ʻa e Kolisi ko Piula. ʻOku ʻi heni pea mo e ʻofefine ʻo e setuata ko Lātū, ko ʻene tangataʻeiki ʻoku fokoutua ko eni. Kotoa, kotoa kinautolu, ko e fakaafeʻi kinautolu he teleʻa ke nau meʻa mai. He ʻoku longolongo ʻa e kelekele ʻo lotu. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ke fakahoko atu ko e tekiteki ʻo e fānau ni, feʻunga ia mo e tola ʻe 56,900. ʻOku fononga mai ia pea mo e angi, pea mei he Vaotā Koula, pea mei he Samalitani lelei. Pea ʻoku mau lau ia ko e monū pea mo e tāpuaki. Mau ʻofa atu, tangataʻeiki Palesiteni. Ko e tā ʻa e tauʻolunga ko eni, ʻe tā tuʻo ua. Ko e ʻuluaki tā, ʻoku ʻikai ngofua e fakapale ia ai. Pea ʻoku ʻikai ngofua pea mo e tulafale ia ai. Ko e tauʻolunga ko eni, ko hono ʻuluaki tā, ke fai ʻaki pē muʻa ʻemau fakameʻite. Pea ko e tā hono ua, ko e fakapale te tau fai ko ia, ʻe tekiteki ʻaki ia he fānau ni, ke nau liu pea mo ia mei he kelekele ʻo e Siasi ʻAhofitu. Ko honau koloa folau. Pea kātaki fakamolemole ʻa e fānau ni, mou kiʻi meʻa atu ki muʻa. Taha, move up to the front. One, two. DJ. Fakingi mai. Toʻu ola ʻAmelika ke talaka 8089 hota maka manatu ki hota toʻu tangata fusi e tafuka pepa mavava. Ola vae te ua ki tangata te ui maʻa e ʻOtua mo Tonga e ta moto ʻoku kei tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. ʻI he kamataʻanga he fekumi ki ha taumuʻa, sila ʻi loto e Kolisi Piula, ko e kapasa ki siete feinga. ʻI he kamataʻanga he fekumi ki ha taumuʻa, sila ʻi loto e Kolisi tangata fusi e tafu ka pea pā mavalu. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta mo tō puke i tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. Ko ʻUola ʻAmelika ke talaka 8089 hota maka manatu ki hotau tangata fusi e tafu ka pea pā mavalu. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta mo tō puke i tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta mo tō puke i tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. Fakamolemole atu, tangataʻeiki Palesiteni. ʻI he teleʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e tamaioʻeiki ʻoku ui ko Sēmisi Moala. Pea ko e tamaioʻeiki ni ʻoku fononga holo he ngaahi fatongia fakakolisi tutuku ʻa e ako tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e taha ia ʻene ngāue fakamisinale, hoko ia ko e tāpuaki ki he toʻuola. ʻA ʻene fua fatongia ʻinasi ai ʻa e kolisi tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻI hoku faʻahi toʻohema, ko e ʻofefine eni ʻo e taha ʻo e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Faifekau Kitione, ko Sione Blake. Ka ko e tamaioʻeiki ni, ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ʻoku kei tokanga atu Faifekau ki he lotu. Ka ʻoku ou fanongo ki he tala kuo fai ʻe he tangataʻeiki Setuata, ʻoku ʻikai toe tokanga ai ki he lotu. Pea ko e kau Falevai ia, ko honau ʻalunga pē ʻonautolu. ʻOku ʻikai te mau tokanga ki he lotu. Ke ʻilo he kau ʻAhofitu, ko kimautolu, ʻikai ke mau tokanga mautolu ki he lotu. Ka ko e taha ko eni, ko e taha fakapale eni. Taha ke ni ke fai ʻetau fiefia. Pea fakalahi ʻaki ʻa e pale ke nau foki pea mo ia. Tā mai DJ, kae fakakakato ʻetau fatongia. Ko ʻUola ʻAmelika ke talaka 8089 hota maka manatu ki hotau tangata fusi e tafu ka pea pā mavalu. Lava e teuaki tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻe ta mo tō puke i tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. ʻI he kamataʻanga, he fekumi ki ha taumuʻa, sila ʻi loto e Kolisi Piula, ko e kāpasa ki siete feinga. ʻI he kamataʻanga, he fekumi ki ha taumuʻa, sila ʻi loto e Kolisi Piula, ko e kāpasa ki siete feinga. Neke tamai mo tangata teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga ʻEta mo Tō ʻoku kei tuʻuloa poupou ki he ako lolotonga. Everybody come on. Moʻoni pē ʻa e lau ʻa e malanga ʻanenai ia. Ko e fuʻu kau taʻelotu kotoa ē. Tuku pē muʻa ke u hūfanga pē muʻa he fakatapu ko, ʻikai, ʻikai ko e lea tuku eni. Ko e lea fakaʻosi pē eni ia. ʻIkai ko e, ke u hūfanga pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Ka ke u tuʻu ʻo talangofua pē muʻa ki he Palesiteni ʻo e Toʻuola, ke fai pē muʻa ha fakamālō fakafofonga e Toʻuola. Toki ʻi ai pē ʻa e taha kehe ki he fakakātoa ko Sotoku, ka ko e tuʻu pē pea mei he kiʻi toʻu ako ko eni Toʻuola. Hangē pē ko eni kuo mou ʻosi fakahingoa ʻe moutolu. Ko e toʻu taʻemaau. Ko e toʻu fakamoveuveu. Ka ke pe ko e hā pē hingoa kuo mou fakahingoa ʻaki, tuku ke u fakafofonga kinautolu. ʻA e fakamālō, pea mei he Palesiteni, pea mo e toenga kimautolu siʻi kau mēmipa kiʻi toʻu ako ko eni. Pea mahalo ʻoku mou fakatokangaʻi pē kiʻi toʻu ako ni hangē ko e lave ko ē ʻa Viliami ʻanenai, haʻu ʻo ako ia kimautolu e talangofua. Ka ʻoku hake fakatokangaʻi ʻe Viliami ia, ʻo kiʻi fakahela kimautolu ia ke mau toe lea atu. Tuku pē mautolu ke nau pehepehē pē nautolu ia. Ke mau toe ongoʻi mautolu mau māʻulalo ka mau toe lea atu. Tuku pē ia ke pehepehē pē ia. He ʻalu pē ia pea ne ʻiloʻi ʻoku hala. Ka ko e Ko e kiʻi toʻu ni kuo hangē pē ko e lave ʻa e palesiteni. ʻOku fai pē tukuhua, ka ʻoku ʻikai ke tuku ha ivi. Neongo e fusi moʻomo. Pea neongo e masiva. Pea neongo naʻe hangē ko e ngalingali ʻoku, ngalingali ʻe ʻikai ke hoko ʻa e ʻamanaki. Ngali tō noa ʻa e palani ki ai. Fakamālō ki he angi. Fuʻu angi ko eni ko e tatau lōua pē ongo fuʻu angi. ʻA eni ko ē naʻe vali hono mata ʻi ʻolunga ko ē. Ko ena tōnga pē ia naua. Ka ko naua, ʻoku na fai hono fakalotolahi e kiʻi kulupu ko eni. Mahalo te mou sio ʻoku ngalingali pē ko e hā ʻena meʻa ʻoku fai. Ka ʻoku mau kei lava pē ʻo tuʻu fakataha. Ko ʻena faʻahinga tōʻonga ko ia. Ka ʻoku ou tuʻu pē ke fakafofonga fakamālō. ʻUluaki pē ki he fakalangilangi. Mau ʻiloʻi pē mautolu ko e fuʻu taimi femoʻuekina taha eni kiate koe ʻi Tonga pea mo ho fatongia. Ka naʻa nau loto pē nautolu ia ke fai pē fakaafe ia. Pea taimi pē ko ē naʻa ke tali mai ai te ke lava mai, tatau mo e hā ʻemau fiefia. He ko e kiʻi toʻu ni, naʻe malava pē ke mau fakaafeʻi e palesiteni pea mei he misiona. ʻOku toe ʻi ai pē pea mo e palesiteni pea mei he ʻiunioni ʻi he kiʻi toʻu pē ko eni. Kuo hiki atu ia tokoni palesiteni ia he tivisiona ʻi ʻAositelēlia ʻi he kiʻi toʻu pē. ʻA ia naʻa mau hanga kātoa pē kia nautolu. Pe ko hai pē ko ē te nau tali. Ka siʻi tali ia mai he palesiteni pea mei he misiona, pea ʻoku fakafetaʻi homau laumālie, mālō ʻaupito ʻa siʻi tali ia ki he kole fakamātatuʻa e kiʻi fānau ko eni, Palesiteni Fanueli. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻikai ke tonu e anga e fakafeangai ʻoku fai he kiʻi toʻu ko eni. Ke ʻiloʻi pē ko ē ʻoku mau vale mautolu he anga. Ko e lea noa ia ko homau tahi ia. ʻA e lea taʻeufi. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ia ke mau nofo pē mo ia ʻi Santa Ana homau palepale, ʻia ʻofa pē, telia naʻa ʻofa mai ā ʻo tuku ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko ia. Ka ʻoku ʻoatu ia pea mo ʻemau ʻofa lahi, hangē pē ko ē kuo ʻosi fakalea atu pē ko ē he angi ʻanenai. Mau ʻofa lahi kiate koe pea mo ho fāmili. Pea mo e talamonū ki he fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa. ʻE faʻahitaʻu ngāue foʻou, ʻamanaki ke kamata ia ʻi he fatongia ʻoku hilifaki ki ho uma. ʻAi foki e fakamālō heni ki he siʻi kau faifekau, pea mei he ngaahi potungāue kehe, pea mei he Siasi Metotisi, Siasi Sāutātā, mo kinautolu ʻoku nau lava mai, ʻi heʻemau fanga kiʻi vaʻa ʻo e Siasi ʻAhofitu ʻi ʻAmelika ni, kau faifekau, Palo Vunileva mo Tokasi mo e toenga e kau faifekau, kau sētuata. Mou fie toʻo homou taimi, kae fakamoleki, ke mou mai ke mou kau fakataha mo kimautolu. Taimi lahi ʻoku ou tangutu au pea mei hē pea ʻoku ou ongoʻi au mahalo ʻoku mou pikoʻia kimoutolu he sio he fanga kiʻi laulaunoa ʻoku fai he kiʻi toʻu ko eni. Ka ʻoku mou ʻilo, ko ʻene puli e kiʻi toʻu ko eni ha taʻu, ʻi he ʻaho ko eni ko e Kolisi Tutuku, te nau mai ʻo kumi mautolu. Ka ʻoku māfana pē kiʻi Kolisi Tutuku ʻa Piula ʻi ʻAmelika ni ʻi he ngāue ʻa e siʻi kau fefine ko eni. Māfana noa holo pē ʻi loto. Ka ʻoku ou fakafofonga pē Palesiteni pea mo e kiʻi toʻu ʻo e Touola, fakamālō lahi kiate kimoutolu. ʻIkai ke ngata pē hoʻo tuku homou taimi ka mou lava mai ke tau kau fakataha. Ka mou toe ōmi ʻo kapa mai homou tokoni ʻi he sieni. Mau fakamālō lahi kiate kimoutolu. Naʻa mau pehē mautolu ʻe ngata pē ʻi Santa Ana, Sētuata. ʻIkai ke u ʻamanaki au te mou toe haʻu mai pē moutolu ki heni. Mālō e ʻofa. Pea ʻoku ʻikai ke lea he moʻua. ʻIkai ke mou lau fungavaka. Kau e, ko e situku ko eni ko ē ʻa Santa Ana, hangē ko e lave ko ē ʻa e mau palesiteni. Mahalo naʻe talu pē fokotuʻu ʻa e Kolisi Tutuku ko eni. Mo naʻe hangē pē ko e mēmipa pē au ai. Pea ko e taha ia ʻa e meʻa naʻe Naʻe loto kovi ʻa Vēsinia pea mo e mau kolisi muʻa, ʻi heʻenau fakatokangaʻi ʻe nautolu ʻoku mau ō mautolu ʻo poupou holo he meʻa ko ē ko ē ʻa Toloa Moatele. He naʻe ʻosi mate ʻemau kolisi tutuku ʻa mautolu. Ko e fakalea moʻoni ia, naʻe ʻosi mate kolisi tutuku Piula ia mei he 95. Naʻe foki mai pē kau folau ko ia tāmateʻi. ʻIkai ke toe ō mai ia ke feingaʻi ke mate. Ō mai pē ʻo tāmateʻi. Pea mate. Ka tālunga pea mo e ongo finemātuʻa ko eni, Vēsinia pea mo Liliesa, kuo ne siʻi mamaʻo atu. ʻEna loto lahi ke na tuʻu ʻo kamata hono toe uki e kolisi tutuku. Pea ʻikai ke ʻi ai hana puʻiʻanga, ka na tala mai, haʻu koe, te ma lava puʻi ʻa koe. Pea kamata ai e kolisi tutuku. Ko eni ʻoku kei lele pē. Ka ʻoku ou fakamālō, Palesiteni Santana, ʻe tā sīpinga lelei. Kei haʻu pē mo ia, fai ʻaki e fatongia eni. Ko eni, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e kiʻi kolisi tutuku ko eni. Pea ko e fakatauange pē ʻe hanga he ʻEiki ʻo kei fakaivia pē kau ʻōfisa ʻoku nau kei lele ʻi he fuka ʻo e kolisi tutuku. ʻAnge ha poto mo ha ʻilo ke ʻoua naʻa faifai ange ha taimi kuo mate ʻa e foʻi ulo ko ia ʻo e tūhulu ʻoku puke holo. Fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku hono kotoa. Pea mei he toʻu paionia, ʻoku ou fakatokangaʻi pē kuo kamata ke nau siʻi lava atu kuo fuoloa ʻa e taimi. Taione, pea kia Kasela, pea ki he toenga ʻo kimoutolu faifekau mālōlō. ʻOku ou ʻilo, ko hoʻomou ʻi heni, ʻoku kau ia he fakalotolahi kiate kimautolu. ʻOatu e fakamālō, pea mo e talamonū kiate kimoutolu, ke mou maʻu ha ngaahi taimi fakafiefia hoʻomou moʻui, ʻi he fakatōtōlā ʻoku fai, pea mo e poupou ngāue ʻoku fai mai ki he kiʻi kolisi tutuku ko eni. Ko e mahino ia hoʻomou ʻofa ʻi he ʻapiako ni, ʻoku ʻikai ke mou lau faingataʻaʻia homou sino matelie ke mou nofo ai, ka mou lava mai pē. Pea ʻikai ke ngata pē hoʻomou lava mai, toe haʻu moutolu mo e silini lahi. Ka mau fiu mautolu hono feingaʻi ia. ʻOku ou fakamālō atu. Pehē foki ki he toʻu Longomoeloto. Ko e toʻu foki ia ko eni, mahino kiate au ia, ko e toʻu eni ʻoku ʻi ai e ʻatamai lelei. Pea ʻoku nau fikaʻi pē nautolu e meʻa kotoa. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻElekena, pehē ki he toenga kimoutolu, mou lava mai ke tau kau fakataha. Mau ongoʻi ʻoku māfana, naʻe hangē ko ē ʻoku ngali tolo momoko ʻa e taʻu ni anga ʻemau teuteu. ʻIkai ke mau sio mautolu ia ha meʻa ʻoku ngalingali ʻi ai ha toʻu ako ʻe ngalingali teuteu mai ki ai. Ka ʻi he ʻaho ni, tau hala ʻemau sio. Tau fiemaʻu ke mau tui ha moʻo matisoʻata ko ē ʻoku fakalaumālie kae tonu ʻemau sio. Fakamālō atu ki he toʻu fakaʻofoʻofa. Mahalo mou ʻosi ʻilo pē moutolu toʻu fakaʻofoʻofa mei he kamata pē ko eni ʻetau polokalama mo hono siʻi tāpalasia kimoutolu he kakai. Ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou lava mai ʻo poupou ʻetau ngāue ʻaho ni. Pehē foki e Piula for Life. ʻUe, Katilia Koula. Mālō muʻa. Pea ʻoku ou ʻilo pē foki au ʻe kei piki pē ʻa e Katilia Koula ia he ko e palesiteni lahi ʻoku ʻi ai. Pea ko ʻetau pukepuke pē eni palesiteni lahi ai, he ko ʻene puli pē ʻana kuo puli Katilio ia. Ko e natula foki ko ē Katilio naʻe lave ki ai ko e kaunanga ʻanenai, ʻoku matala pē ia ʻi he sino ʻalu pē mei ʻolunga ʻo aʻu ki lalo ki he tefito. Ka ko ʻene mālōlō ko ē pē palesiteni, ko ʻene taʻematala ia e fuʻu Katilio. Ka ʻoku ou fakamālō atu Sālote, mālō muʻa e pehē ki he palesiteni, mo siʻi fā kakai. Mālō ʻaupito e taki ngāue mai, pea ʻoku tau fiefia he pō ko eni. Pehē foki ki he Piula for Life, pea mo e Moʻui Manatu. Mālō ʻaupito e siʻi lava mai, ʻoku ou ʻilo ʻoku tau fiefia kotoa. Pea mo e kiʻi toʻu foʻou ko eni naʻe Līʻoa. Tuku pē muʻa ke u fakakakato ʻaki ai pē ai, kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻoku ngalo. ʻA e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Mei homau loto, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia moʻua, ke feʻunga, ko e meʻaʻofa, pea mo e fakafōtunga ʻoku mou fai mai kiate kimautolu he pō ko eni. Mahalo ʻoku mou fai ʻe moutolu, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko kimautolu. Ka ko e ʻuhinga ʻoku mou fai, ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻoku fai ki he ʻapiako. Naʻe fai ai hono akoʻi ʻo kitautolu ko eni naʻe ako ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu. Kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻa e kiʻi kulupu ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ia ke nofo mo kimautolu. Kapau naʻa mou hālōfia, ko ena ʻoku ou sio atu kei toe lahi pē tēpile. Kiʻi kamo mai pē kae ʻatu ha puha, ke faʻo atu pē mahalo mo e ngaahi sipeleti ia. Pea fakaʻosi ʻaki pē, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he ʻEletā ʻAhofoni. ʻI heʻeku vakai mai, kuo nafa ʻaki he kiʻi toʻu taʻemingao ko eni ʻa hoʻomou meʻangāue. Fakamāʻopoʻopo kotoa ia, tānaki mai ʻaki hē, ke tuku mai ki he palesiteni, pea mo ʻene kulupu, ke nau tokangaʻi e meʻa ko ia. Kae fakakātoa atu, tuʻa ʻofa atu, ʻo talamonū kimoutolu. Pea ʻoku ou sio mai pē ʻo ʻilo e kau tama ko ē naʻa nau ala ki ai. Ke mou kātaki ʻo tokanga mai ki ai. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ʻaupito ki he lea fakamālō kuo fai ʻe he tokoni palesiteni ʻa e kōmiti kakato ʻa e Kolisi Tutuku, Vahefonua ʻAmelika, Sēmisi Moala, ʻa e fakakoloa kuo fai. Fakamolemole atu pē ki he tangataʻeiki palesiteni ʻe Touola. Ko e tuʻutuʻuni ko ē te u tala, ko e tuʻutuʻuni pē ia te tau hoko atu ki ai. Fakamolemole atu pē ki he tangataʻeiki palesiteni, ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ʻa e Kolisi Tutuku, Kolisi ko Piula, taʻu 130 ʻa e kolisi. Fakamolemole pē muʻa ʻo meʻa mai, pea fakahoko ʻa e ola e kātoanga ʻo e ʻaho ni, pea fai pea mo hono tāpuakiʻi ʻo e meʻaʻofa, Touola. Pea ko ʻene lava ko ē hono tāpuakiʻi e meʻaʻofa. Fakamolemole atu ki he DJ. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi hiva ʻoku ui, te u lele, te u hopo, te u puna, te u meʻe. Te ke talitali ʻe koe, ko ʻene lava ko ē kātoanga, fai hono tāpuakiʻi e ʻofa, pea ʻe tā mai foʻi fasi ko ia, pea toki fakakakato leva he palesiteni ʻa ʻAmelika fakakātoa, ke tatau ʻaki ia ʻetau kātoanga he efiafi ko eni. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu ʻi he kamataʻanga ʻo e kātoanga ko eni, kau hao atu pē muʻa he houa ko eni ke fakakakato atu e fatongia ko eni, pea mo hala tuʻu atu pē ha kiʻi fakamālō pea mei he motuʻa ni he houa ko eni. ʻUluaki pē ʻa e maʻu e faingamālie ko eni, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi he fakakoloa ʻoku ne hanga fai ki he moʻui, pea aʻusia ai ha faingamālie pehē ni ke u lele mai ʻo kaungā kau fakataha pea mo e toʻu ola ʻi hono fakahoko e fatongia ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻikai ngata pē ʻaneafi, ka ʻi he ʻaho ni foki. Pea ʻoku ou lau ko e monū pea mo e tāpuaki. Fakamālō ki he ʻOtua heʻene fakafaingamālie e taimi ko eni, neongo ʻa e mataumuumu e ngaahi fatongia ʻi Tonga, ka ʻoku maʻu pē ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke lava mai ke tau kau fakataha. ʻOku ou tui ko e fakamālō kuo ʻosi hono fakahoko atu he Palesiteni ʻa e toʻu ola, pea pehē toki fakahoko atu pē foki ʻe he Palesiteni fakalūkufua. ʻa e fakamālō fakalūkufua. Ka ʻoku ou toe tuʻu pē he houa ko eni ke u fakaʻosi pē fakamālō ki he kau palesiteni ʻo e ʻū kolisi tutuku, pea mei he ngaahi kolisi kehe. Pea ʻoku nau ʻi heni e kolisi Toloa, kae ʻumaʻā foki e ngaahi kolisi kehe ʻoku nau kau fakataha mai mo kitautolu he houa ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi ʻi he tokoni lahi ʻoku mou fai ki he kolisi tutuku. Ko mautolu ia ʻi Tonga ʻoku penefiti ʻi he ngāue ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu ʻi he fola nima, kae ʻumaʻā e tokoni, pea mo e poupou kotoa pē ʻoku mou fai. Tui pē ʻoku ʻi ai ha ngāue lelei ʻa e fānau e Kolisi Piula ʻo hangē ko Sēmisi Moala, pea ʻoku makatuʻunga ai haʻamou afe mai, ʻe pehē ki he palesiteni ko ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Piula. Ko hono fakakātoa ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu, ʻa e kau kolisi tutuku kehe, ʻoku mou lava mai ʻi he ʻaho ni, ke kaungā poupou mo langolango mai ki he fatongia ko eni ʻoku fai he toʻuola, pe ko e kolisi tutuku ko ia ʻa e Kolisi Piula. ʻOatu e fakamālō lahi mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi hoʻomou feilaulau ke tokoni mai, ʻoku ʻikai ko e tokoni pē ki he kolisi tutuku ko eni, ka ko e taumuʻa mo e kaveinga ke mau ʻinasi ai ʻi Tonga pea mo e ngāueʻanga. Ka ko e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Fakamālō foki ki he toenga ʻo e kau kolisi tutuku, mei he siʻisiʻi taha ki he lahi taha, ʻa e ngaahi kolisi tutuku ʻa e Kolisi Piula. ʻOatu e fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu ʻi hoʻomou fola nima, pea mo e feilaulau ʻoku mou fai, koeʻuhi ko ʻetau ngāue ʻi Tonga. Hounga ʻaupito ʻaupito ʻi he motuʻa ni ʻa hoʻomou feilaulau ʻoku fai, ko e toki ʻuluaki faingamālie eni kiate au, talu ʻeku fai fatongia ʻi he ngāueʻanga ko eni, ʻosi eni e taʻu ʻe nima ʻeku ʻi he sea ko eni ko e palesiteni ʻo e Siasi, pea ne toe fili au ke toe hoko atu ʻi ha toe taʻu ʻe nima kehe ʻi he ngāueʻanga, ko e toki ʻuluaki faingamālie eni ke u kau fakataha ai ʻi ʻAmelika ni ʻo u sio ki he feilaulau ʻoku mou fai koeʻuhi ko ʻetau ngāue ʻi Tonga. Pehē ne pehē ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu. Mou laveʻi pē ʻi he taʻu kuo ʻosi, naʻa ku muimui mai hāʻele mai ʻa ʻEne ʻAfio ki he fie hāʻele mai ki hotau ʻōfisi ki Washington DC, ke ʻikai ke ngata ai ki he falemahaki ʻa Loma Linda. Pea naʻa ku laveʻi pē ʻi he faʻufaʻu mo e fokotuʻutuʻu naʻe fai ange pē mei ʻAmelika ni ke fakahoko ʻa e haʻunga ʻo ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko ʻene hāʻele mai ki he ʻuluʻi ʻōfisi ʻo e Siasi, pea pehē ki hotau ʻapiako. Naʻe fai e ngāue ki ai, pea ʻoku ou tui naʻe ʻosi mateuteu ange ʻa ʻAmelika ni ki he fatongia ko eni. Kae fakaʻohovale ʻi hono ui au he sekelitali ko eni ʻEne ʻAfio, pea ne fakahoko mai kiate au, ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai ʻEne ʻAfio. ʻOku ʻikai ke finangalo ki ai ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ʻoku ʻikai ko ha fakaafe eni ia ʻa e Siasi. Ka ko ʻene finangalo ke hāʻele mai ki he ʻuluʻi ʻōfisi ko ē ʻo e Siasi, pea ki Loma Linda koeʻuhi ʻoku ʻiloa ko e Blue Zones, ʻa ē ko e kakai ʻoku nau fuoloa atu ʻenau moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakahoko mai ʻe he sekelitali, pea ko e lea ʻa e sekelitali ʻo fakatatau ki he tolo fofola ʻEne ʻAfio, ʻoua ʻe fakaongosiaʻi pe fakakavengaʻi ʻa e kāingalotu Siasi ʻAhofitu. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Naʻa ku hoko ʻetau kiʻi kolisi ko e fakaongosia kiate kimoutolu kau kolisi tutuku ʻi ʻAmelika ni ʻi he ngāue ko eni ʻoku mou fai. Fokotuʻu pē ʻi muʻa. Pea ʻikai ke u lava ʻo maʻu ha lea. ʻEku sio ki hoʻomou feilaulau he ʻaho ni. Ka ʻoku ou laveʻi ʻa e moʻui pea mo e fiemaʻu ʻa e fāmili, pea mo e moʻui ʻi ʻAmelika, ʻi ʻAmelika ni, ka mou feilaulau koeʻuhi ko ʻetau ngāue ʻi Tonga. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu ʻi he feilaulau. ʻOku ou laveʻi ko e ʻaho ʻo e Kolisi Tonga, ʻoku mau ʻunu mai ki he ʻaho 9 ko ia ʻo Tīsema, ke kamata ʻaki ʻetau konifelenisi. ʻE hili ʻaho 9, ko e ʻaho ia ʻe tanupou ai ʻa e project ko eni ʻoku fakakaveinga mo taumuʻa ki ai ʻa e ngāue ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻi he Palesiteni Kolisi Tutuku ʻAmelika ni, pea mo hoʻo tuʻu hake mo loto toʻa koeʻuhi ko ʻetau kaveinga, mālō e manatu, mālō e manatuʻi ʻa e kolisi ʻoku hoko ko e fakakoloa ʻa hoʻomou manatu. Pea ko e anga ia ʻetau polokalama ko eni, ʻa ia ʻoku tau hanga atu ki ai ʻe kamata ai ʻa hoʻomou project ko eni, pea ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu ʻi hoʻomou angalelei pea mo e feilaulau lahi ʻoku ou vakai ki ai he ʻaho ni, ʻi he feilaulau ʻoku mou fai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ia, pea mo e lotu he ʻaho ni, ʻo faitāpuekina kimoutolu ʻi he ngaahi feilaulau kotoa pē ʻoku mou fai. ʻI he ngaahi taʻu ko ē naʻa mau lele mai pea mo e ifi, ʻi he taʻu 2007. Pea mau aʻu atu ai he taimi naʻe kei palesiteni ai ʻa ʻElikena Fieʻilo. Pea ʻikai ke u laveʻi he ngaahi taʻu mai ko eni, talu eni mei he taʻu 2007, mau aʻu atu ki Tekisisi. ʻI he ʻaho ni, ʻoku kei feilaulau pē ʻa ʻElikena, kae ʻumaʻā hono fāmili, pea mo e toʻu ko eni e longo, pea mo e loto. Fakamālō lahi hoʻomou kei pukepuke ʻa fufula, pea mo e manatuʻi ʻa e kiʻi maama naʻe maʻu pē mei he ʻapiako. ʻOatu e fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu, pea mo e fakatauange ʻe hanga he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻa hoʻomou fua fatongia ʻoku fai, pea pehē ki he kotoa ʻo e ngaahi toʻu ako, pea mo e feilaulau ʻoku mou fai he ʻaho ni. Fakaʻosi pē fakamālō ki he toʻu ola. Fakamālō atu ki he toʻu ola. ʻOku ʻikai ke ʻi heni e tangata naʻa ne hanga ʻo sponsor mai ke u haʻu ki heni, ʻoku ʻi Hauaiʻi. Fakaʻosi pē fakamālō ki he taha eni kau tangata pē mei he toʻu ola, pea mo hono fāmili, ʻa Hemlet Manako, ke fakaʻosi atu ha fakamālō ki ai, kae ʻumaʻā hono fāmili, nau feilaulau, ke totongi mai ke u lava mai ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Ka ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ki he palesiteni ʻa e toʻu ola, kae ʻumaʻā foki ʻa e toʻu ola, pea mo e fakahoko fatongia ʻoku mou fai, ʻoatu e fakamālō. Ko e toʻu ko eni ʻoku ʻikai ko ha toʻu taʻemaau eni. Ko e toʻu maau eni ʻa e toʻu ola. Ko e ʻuhinga naʻe fakahingoa ai ko e toʻu ola, he ʻoku nau ʻasi holo ʻi he ngaahi ʻū feituʻu ʻoku ola ʻenau fai fatongia ʻoku fai. ʻI he malaʻe ʻo e falemahaki ʻo e moʻui lelei, ʻoku ola ʻenau ngāue, ʻoku ʻi ai e kau tangata tuʻu moʻunga ai ʻi he toʻu ola. ʻI he puleʻanga, ʻoku ʻi ai e kau tangata mo e kau fefine ʻoku ola ʻenau fai fatongia ʻi he ngaahi ʻū feituʻu kehekehe, pea feʻunga pē ia mo e hingoa, mo e kaveinga ʻo e ʻapiako ni, ko e teuʻi ke ʻaonga maʻa e moʻui ni, pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ki he toʻu ola, ko ʻeku tui ia ʻoku mou ʻaonga lahi ʻi heʻetau ngāue heni, pea ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Fakamolemole pē toʻu ola. Ko e Viliami, ko e angi ia ko ē ʻo e timi ko eni. Sio mai kia Viliami, ʻoku toutou punou. Toutou punou pea moʻoni pē naʻe lea ki ai ʻa Viliami, ʻene mā. Hangē ʻoku ne meimei ongoʻi mā, ʻe he kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku tuofefine. ʻI heʻene fakafōtunga ko eni ʻoku fai. Viliami, fakamolemole. Naʻa mau pehē pē he anga ʻemau fakakaukau e fāmili ko eni, ko e toʻa pē. Ko e toʻa pē te ne tali e fefine ko eni. Ka ʻoku ou toʻa ia pē au ia koe Viliami. ʻI hoʻo anga vaivai ko e foʻi tolu ia ʻi Piula naʻa ku pehē. Ka ʻi ai ha taha ʻe hoko ko honau hoa, ko e tokotaha lahi ʻene kātaki. Tau sio ki ai, ko Pipiena pē pea mo e ongo māhanga. ʻA ia ko e māhanga ʻe taha ko Lute. Pea ʻoku feʻunga pē ia, ʻo Maikolo ko e faifekau. ʻOku lahi pē pea mo ʻene kātaki. Pea ʻoku ou tui ʻoku lahi pē pea mo hoʻo kātaki ʻe Viliami. Fakamolemole pē Touola. Ko e kiʻi louʻakau ʻoku tuku. Mei he tafaʻaki ʻeku tamai, ko hoku tuofefine eni. Ko e tuofefine eni, ʻeku faʻē, ʻeku tamai ʻa ʻene faʻē. ʻOku ʻi ai pē ʻeku fanga tuofāfine heni, ka ko ʻeku tafaʻaki ʻeku faʻē, tafaʻaki eni ʻeku tamai. Kiʻi laʻi louʻakau ko eni ʻoku tuku, ʻange maʻa hoku tuofefine fakamolemole. Ka toki ʻuluaki faingamālie, fou mai ki heni. Mālō ʻaupito e fakalāngilangi, ʻoku feʻunga pē kiʻi laʻi louʻakau ʻi Tonga. ʻE ʻinasi ai, kae siʻi tokoni atu ki he, fakamolemole pē, ʻe Touola he houa ko eni. ʻE fakahoko atu pē, ʻa e kiʻi fatongia ko ia. Fakakātoa, ʻa e ʻofa ko ia kuo fokotuʻu he ʻaho ni, ʻi he ʻofa ko ia ʻoku mou fai, pea mo e feilaulau ʻo e ʻaho ni. ʻOku feʻunga ʻa e sēniti kuo tānaki pea mo e paʻanga ʻe taha kilu mā ua ma. ʻOku feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 102,400. Ko e sēniti eni ʻoku lava ke tānaki he ʻaho ni, ʻa e kiʻi sēniti ko eni ke tokoni ki he Kolisi Piula, pea mo hono langa ko ia ʻa e fale mohe ʻo e tamaiki fefine ʻi he Kolisi Piula. Ka kimuʻa ia, hangē ko e fakaʻamu ke fai muʻa ha lotu fakatapui ʻa e feilaulau ko eni. Ka ʻoku ou fie ʻomi pē fakakaukau, lea ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula, heʻene tohi ʻa 1 Kolinitō, vahe 15 pea mo e veesi 58, ne tala mai ʻe kāinga, ke mou ʻE kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu ʻo taʻengaue, hoʻomou ngāue ki he ʻEiki, he ʻikai ke mole taʻeʻaonga. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻa hoʻomou feilaulau ʻi he ʻaho ni, pea hoko ko e tāpuaki ki he ngāue ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi homau loto he fakakoloa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻemau moʻui. Mau fakamālō he ngaahi lelei, pea mo e tāpuaki kotoa pē kuo mau ʻinasi ai, pea mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e Kolisi Tutuku Piula, ʻe Palesiteni kae ʻumaʻā ʻa e kau Kolisi Tutuku hono kātoa, ʻoku mau kau fakataha heni. ʻI heni pea mo e ngaahi, mo e kau faifekau kae ʻumaʻā ʻa e kau Kolisi Tutuku ʻo e Vaotā Koula, pea pehē ki he ngaahi Kolisi Tutuku kehe ʻoku nau heni he houa ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga kiate koe, kuo fai ʻa e ngaahi feilaulau he ʻaho ko eni. Pea ko e feilaulau ko e fakataumuʻa, ko e kaveinga, ke tokoni ki hono langa ʻa e fale mohe ko ia ʻo e tamaiki fefine he Kolisi Piula. ʻOku mau hanga atu ai kiate koe heʻemau ʻilo, ko e ʻAfiona ē ko e ʻOtua lahi. Ko e ʻAfiona ʻoku ʻaʻau ʻa e koula pea mo e siliva, pea mo e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ko eni. Mau hanga atu ʻo momoi ʻa e meʻaʻofa ko eni ki he ʻaofinima. ʻAfeitolalo ʻa e ʻAfiona kae tāpuekina mo fakatapui ange ʻa e feilaulau ʻo e ʻaho ko eni pea ke fakaʻaonga ke tokoniʻi ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻE mau lotu ʻe Tamai koeʻuhi ko e ngaahi kulupu kolisi tutuku kotoa pē ʻoku nau ʻi heni, ngaahi feilaulau ko eni ʻoku nau fai. Tuku pē muʻa ke hoko ko e tafenga monū mo e tāpuaki. Tāpuekina ʻaki honau ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi siasi kuo nau fai e ʻofa he houa ko eni. Pea ke hoko ia ko e tokoni pea mo e tāpuaki he ngāue ʻa e ʻAfiona. Mau lotu he ʻoku mau ʻilo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe puli pe unga ki hoʻo ʻAfio. ʻE mau tui mo e ʻilo pau te ke tāpuaki ʻa e feilaulau kotoa pē ʻi he loto hangamālie, ʻe ke liuliunga ia ʻo fakatatau ki ho finangalo, pea ke fakakakato ʻaki e ngāue, pea ke lāngilangi ai pē ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole, ʻa ke tāpuekina ʻa e ngaahi feleoko kotoa pē kuo toʻo mei ai e ʻofa he houa ko eni. ʻE ke hoko ia ko e monū ki he ngaahi fāmili hono kātoa, kae ʻumaʻā kimautolu ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ni. Momoi atu ʻemau moʻui ʻo fakatapui, ke kei meʻangāue ʻaki pē ʻe he ʻAfiona. He ʻemau lotu pea mo e hū ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni, ko e ʻuhinga ko e fakakakato mai e fakaola e kātoanga e pō ko eni. Kole atu ki he DJ ke pangingi mai ena ka tau tatau e fatongia. ʻAua. ʻOku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. ʻOku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, ʻoku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe, te u lele ʻaki hoku vaʻe, te u lele ʻaki hoku vaʻe, koeʻuhi ko koe. Mālō. Kātaki fakamolemole. Tuku mai pē muʻa ha kiʻi miniti ʻe taha. Tuku mai pē ha kiʻi miniti ʻe taha ke fakahoko atu ai ʻo fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni. Fakamolemole atu. Mou kiʻi malua hifo pē muʻa, kāinga, kae kātaki ke fakahoko atu e kiʻi ʻofa ʻosi ko eni, pea tau toki tutuku. Ko e ʻuhinga ko e meʻaʻofa ʻa e kolisi tutuku fakakātoa. Mou kātaki fakamolemole. ʻOku ou ʻilo pē kuo kiʻi māʻuloloa. Ka tuku muʻa ke fakahoko atu fakaʻosi e kiʻi fatongia fakaʻosi ko eni. Mou kātaki, ʻomai pē ha kiʻi miniti ʻe 5 ke fakakakato ai e kiʻi ʻū fatongia ko eni. Kole atu ki he Katilio. Kātaki fakamolemole Katilio. Ko ia, ko e Touola, kātaki fakamolemole. Ko hoʻomou ʻofa naʻe foaki mai pea mo e tangataʻeiki palesiteni fakakātoa ʻo e ako tutuku. Ka tuku pē muʻa ke u kiʻi fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni, kole atu ki he Touola, ki he toʻu Katilio, mou kātaki ʻo toʻo mai e ʻofa ʻa e Touola. Pea maʻa e palesiteni fakakātoa. Mālō. Kātaki ʻo tuku mai ki he tafaʻaki ʻo e tēpile muʻa he. ke fakahoko ʻaki hotau fatongia mo ʻetau ʻofa ki he tangataʻeiki palesiteni, pea mo e palepale ka fakafototehina ʻo e Kolisi ko Tupou, pea mo e Samaletani ʻo e kau taʻeʻiloa. Tangataʻeiki palesiteni, hangē pē ko ia ʻoku fai ki ai e lave, ʻoku hounga kiate kimautolu hoʻomou tauhi vahaʻa kuo fai. ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻunga ai ʻa e fiefia ʻi he efiafi ko eni, ko e fakakoloa kuo mou fai pea mau lave monūʻia ai. Tuku atu pē muʻa eni ke ʻoatu, fakafofongaʻi ʻaki ʻa ʻemau houngaʻia pea mo e toenga ʻa e ako tutuku Piula, pea mo ʻemau palesiteni mālōlō. ʻOatu pē ke fai ʻaki ha kiʻi talanoa hotau palepale. Kuo houngaʻia e ako tutuku Piula. Toʻotoʻo atu pē muʻa e ʻofa kuo foaki he efiafi ko eni. Fai ʻaki pē ha kiʻi talanoa ʻi he palepale ʻo Samaletani ʻo e kau taʻeʻiloa. ʻOfa atu lahi kiate kimoutolu tauhi paʻanga, sekelitali pea mo e angi, fakafofongaʻi kotoa atu kimautolu ke fai ʻaki pē ʻa e tauhi hotau vā. Ka mou fakamolemole ange. Ko e ʻuhinga ko ʻeku fakatokangaʻi ko e kiʻi tokolahi e kau longoaʻa holo he pō ni, ko homau kāinga pea mei he Lausiʻi. Pea ʻoku fie fakamālō atu ki he kāinga pea mei he Lausiʻi, hoʻomou ʻofa ʻia Sēmisi, pea kuo u mātaʻia meʻa lelei ai he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō loto hounga mo e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai pē foki e fatongia ʻo e ako tutuku, tangataʻeiki palesiteni, ko ha guest speaker pē ʻe lava mai, ʻoku kehe pē ʻofa ia ʻa kinautolu naʻe fai e fakaafe, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi fatongia ʻa e ako tutuku. Pea ʻoku ou kole atu ki he taha e kau ʻōfisa ʻa e ako tutuku, Samiuela, kātaki. Lava mai ʻo fakaaʻu atu e ʻofa ʻa e Kolisi Tutuku fakakātoa ki he tangataʻeiki palesiteni, ko e guest speaker ia ʻo e ʻaho ko eni, pea mei he ako tutuku ki he palesiteni, fakaaʻu atu ki ai ʻetau ʻofa kia Fanueli Mataele. Mālō ʻaupito ʻa e lava mai, pea mo e kau fakataha mo kitautolu. Pea ko e ʻofa ē kuo fai ʻa hono tala mo hono fakahoko. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi fakahoko atu ki he ngaahi toʻu ako kotoa pē. Hangē pē ko e ʻuhinga ko hoʻomou longoaʻa ʻoku teʻeki ke fai e lea hoʻomou palesiteni, ʻoku ʻoatu leva ai mo e tautea ʻo e ngaahi toʻu ako kotoa pē ʻi he pō ni. Ko e ʻuhinga naʻa tau fakaʻamu ko e paʻanga ʻe 140,000. Kuo tau aʻusia ʻe tautolu e 100 he ʻaho ni. Kau palesiteni, ʻoku ou tauteaʻi kātoa moutolu e ngaahi meʻa ko e ʻuhinga ko hoʻomou longoaʻa. Toʻu ako kotoa pē, ko Maʻasi, tānaki mai e foʻi 6,600. Kae fakakakato hotau fatongia, ko ʻene lava lelei e patiseti ko ē ʻo ʻetau mālōlō pē toʻu ola. Ka ko e hā e ifo hoʻomou mālōlō, ko e pale ʻo e ngāue lelei, ko e toe foʻi ngāue pē taha. Kae kehe, ʻoatu pē tautea, ko e meʻa ia ʻamoutolu, pe te mou tali pe ʻikai, ka ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke aʻusia ʻetau fakaʻamu, ʻetau tāketi ʻo e fale mohe, ko e 140,000, ko ʻene lava lelei ia, toe 100, mou ō fakakaukauʻi mai e 6,600 mei he toʻu ako, ko ʻene lava ia ko ē hotau fatongia ki he taʻu ni. Ko ia, ko e lava lelei, mou ʻalu, ʻoua naʻa mou ongoʻi kuo mou mafasia. Hangē ko e lea. Unto him that is able to do exceedingly accordingly to the riches that he have, he can do more than you think and what you can pray for. Ko ʻeku pōpoaki fakaʻosi ʻaki kimoutolu he ʻaho ni, mou ʻalu atu, there is someone that is able to do unto you exceedingly more abundantly than what you think and what you ask for, according to the power he has invested in all of you. Mou ʻalu mo e mālohi ko ia, ʻofa ke hanga ʻe he ʻEiki, fai tāpuekina kimoutolu kotoa pē, ka ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke nofo loto hoʻomou ʻofa mo hoʻomou kelesi ʻia kimautolu kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Tā mai e fasi ke nau lue ʻaki ki hē. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni.